Чекхвалийта. ТӀаккха дуьйцур ду аса, чекхвалийта. Цигахь кхозлагӀа да ду хӀинца, оцу йийцина йолу меттигашкахь Ӏаш болу нах буй, царах лаьцна дуьйцу вай, онца начало доьгӀна цигахь. И техкина йолу цӀераш юьйцуш, тайпанаш, тукхамаш дуьйцуш, ваӀ вогӀуш ву иза, царах лаьцна ваӀ дуьйцуш ву иза. ТӀаккха и шадерг дийцина ваьлча, хӀокху меттиг хӀара кийсак ю. Вот исчисление всех племён, на которые принято делить чеченцев. В строгом же смысле деление это не имеет основания. Самим чеченцам оно совершенно неизвестно. Шаьш декъий ца хаьа боху, гӀазкхаша язъеш бу, шорш буй, вуш буй бохуш, иштта язбарх, нохчашна цига боху Ӏаш болу наха вообще хууш дац боху шаьш иштта декъий, шайх иштта цӀераш йохий. Они сами себя называют нахче через а дон, то есть народ. И это относится до всего народа, говорящего на чеченском языке и его наречиях. Упомянутые же названия им были даны или от аулов, как Цори, Галгай, Шатой и другие, или от рек и гор, как мечиковцы, качкалыки. Весьма вероятно, что рано или поздно все или большая часть приведённых нами имён исчезнут, и чеченцы удержат за собой одно общее наименование — нахчи. Значит, язъю, 1859 год. Да. Ну, и хьалаьцциг эс тӀера юха-юха подчеркнуть дира, и нахчи. Эс момента вай доькъуш-м дацара те цо? Ца кхетара со, мичахь доькъуш. Нахчи, нахчи бо, нохчи хир ду ца бац, нахчи хир ду аьлла ши. Вайн оккха нахчи ду аьлла, хӀо санна чу хьалуций, вай дуьйцу. Вай язйина нахчи ду, а хьан дайш, хьан дас олур бара, кхечу дайш нохчи бохуш дӀадаьхкина ду вай. А нохчи, ларъе везачу Дала хьо бусулба нохчийчу ве бохуш эшарахь нахчийчу ве ма ца волу. Примерно бас, любой эшарш, любой стихотворениш. Декъий гуш дара вайна. Вай кхо-виъ таг ма вац барт болуш. Барт муха хуьлу, ахьа и книжка а еш, хьайн къоман нах байа беза бохуш, призывать беш хилча? Аса и книжка еш а ма яц. Аса-м каран бо. И ба аса кхин еш а яц аса. А, тӀаккха бусулба дин муха лелош ву, ара а ца дуьйш? Веге Ӏилма долуш стаг хила везаш ма вац бусулба дин лело. Ва шу Ӏилма таго ма бо эца интернет чу полностью чу довла дезаш ду шу, полностью бохуш. Полностью чу довла деза боху, полностью дагахь а дерг хууш хила везаш ву боху бу, да? Муха дац? Эй, Ӏилма стаг хила везаш вац, Ӏилма стаг хила везаш вац. Цхьа кӀезиг хилла лай хилча тоьаш ду цигахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу. АллахӀан лайшка, Ӏийса уггар коьртаниг ву, цаьрга салам ду. Нохчашка доьзална маршалла ду. Ӏийса, хьийза хӀунда ву аша? Ден маршалла хуьлда. Им хьийзош вац, просто цунна ша шайна еш йолу противоречие обсудить еш ю. Со-м ладогӀучу веана вара, хӀун дуьйцу те хӀокхара. Там бо шу ма дуй те хьалаца. Со чу ма веаш, сразу са кхочуш бохуш. Ду. Абакин Тумсос динарг хӀун дара? Цунна дин ца девзий хууш сразу атакин гира хьуна. Слабый вуй ма хилча Абак. Иза ду шу, цунна и ца девзий хууш са кхочуш долуш. А ву девзаш верг чу веача, шу дала ма дац, аша буьйгӀа цӀена. Ӏийса, Ӏийса. Ахьа тӀаккха хьайн девзаш ца хилча, призывать муха бо нах, эцу чу довла бо? Со цара призывать беш вац, эцу чохь беш Ӏадбита бохуш ю. Шу оха Ӏадбитина уьш, хьо ма ву, цхьа кӀезиг имне вала, юха чу вала бохуш. Со цхьа хӀума бохуш вац хьо. Религиозный тема тӀе вели кхо хӀинца, хьо чохь беш деш бохуш. Призывать беш бац бо. Аса дешнаш ма ду дуьйцуш. Ай, машен хӀума тайш, Ӏа дин аьлла, вай хӀумаш ца дуьйцуш. А хьо вой, эцу чу и темин тӀе дала дукъа ша. Маршалла ду массаьрга. Ӏайса, тӀаккха канал чу хӀунда вогӀуш ву? Чё ты хочешь здесь познать, понять, узнать, сказать? Или что-то тебе дал канал? Нет. Юха ала со, Ӏайса, юха ала, цензор со перебивать веш ча ца хеза со. Аша нохчий муха беза, нохчалла юьйцу аьлла чу веана вара со, гой, ахьа хьайна ник хӀоттийна, князь. А нохчий муха буьйцу, князь еш, нохчий хилла бац, значит, цхьа. Хила лууш ву хьо, вуй князь. ХӀунда хӀоттийна и дийца? Ӏайса, хӀинца хӀорда дийца. Мы всего лишь 600 лет назад отменили князей. Сословие вообще. Царей, князей, ханов, беков, егимш. Где-то 1398-м, девятом. Хьен микрофон ю, оригинальный нохчий микрофон дӀая. И где-то 1400-м, там, первом, втором, третьем году до захвата турками Византии за 50 лет. Ну, это иштта гӀуллакх, они в 1453 году Византию захватили турки, Стамбул, в общем, Эгей, меттигаш яц. А там за 50 лет до крушения Византийской империи была принята декларация. Делегация там, ну, там многие страны, многие народы у императора Византийской империи. Там была принята декларация, так как чеченская делегация не представляла никаких царей, никаких князей. И вопрос, когда это возник, вайчара аьлла, мы отменили, и у нас за постановление за пределами чеченской земли любой чеченец — это князь, равный, свободный человек. В принципе, все там согласились и принимать с тех времён любого чеченца как князя. А почему? Так и в дальнейшем арабские страны шкадала, турецкие даже. Князь боху ду да. Собар де, Ӏийса, хьо муьлхачу дуьйцу вац кхузахь, йох точка али тӀаккха, я пылинка олу. Цунах ца ба, вуьш дош ба, собар де, юха ца лелхаш, ма жу дешнаш кегош хаза хеташ. Князь боху дош мичара даьлла ду, хӀун ду и боху? Эр ду ас, эр ду ас, Ӏийса, сих ма ло. ТӀаккха с тех времён, в принципе, ас ма аллара, любой чеченец в любой стране, любой правитель должен был принимать как князя. Что и было. И на русских землях, на турецких землях, тот же, хӀинца, ну, просто я много-много могу примеров тебе привести. Цхьа момент. Ты, в 1915 году, после Брусиловского прорыва, Брусиловский прорыв, хеза хаьий хьуна? Ца хезахь, я разложу тебе. Первая мировая война, Россия проигрывала. Отступала, отступала. А вай дикая дивизия, что туземная яра, официально вай дикая олу, что в народе. Там подошли наши чеченцы к Брусилову, небольшая делегация. Мы не привыкшие отступать. Давай какой-нибудь это туда-сюда, прорыв йира вай. Так, на Днестре, в реке Днестр, 50 чеченских всадников. Ну, в общей сложности там где-то 62 хилла уьш, но там вспомогательные хилла, муха хилла, лодочникаш бала, прорвали, переплыли Днестр, захватили плацдарм, не помню, сколько там уничтожили австро-немцев, но 250 человек захватили в плен. И этим плацдарм захватив, обеспечили прорыв российских войск. И погнали, в общем, после этого. И Брусилов, ну, не то что Брусилов, Николай II, тогда генеральный штаб находился где-то в Киеве. Николай II тоже находился там. И он потребовал, чтобы их, кто участвовал в прорыве, для награждения представили к нему. Вот эти 50 человек все стояли перед царем. Раненые из хилла, но все живые. Ну, в смысле, в зале награждения, дӀахӀиттина Ӏаш хилла вай кӀентий. Ну, и там этот, вот по-современному говоря, да, министр обороны вала, мила вала, объявил там, заходит его императорское величество из божа, хьаьжча вайнаш куйнаш тихкан, шалтанаш хилла, на приём к царю оружие не разрешалось, головные уборы снимались. Так, дӀаяхка куйнаш туда-сюда, уж шорох там, короче, такой возник. Так, куйнаш дӀабаха аьлча, снять шапки, долой, изба, наши схватились за кинжалы. В это время зашёл Николай II. Министры, успокойся. Этот народ ни перед кем не снимает шапки. Это просто я тебе один пример привожу. И ещё до этого, ну, пример, лёгкий я экскурс небольшой тебе приведу. Высшее учебное заведение Российской империи 200 лет назад принимались только дворяне. Каким таким образом оказался, допустим, Александр Чеченский, генерал, Пётр Захаров, художник, академик, Валериан Чеченский, генерал, Розен Вениамин, Розен, тоже с высшим образованием, поэт, там, писатель. Когда даже не все дворяне могли получить высшее образование, почему чеченцы могли получить? И так и, ну, это тоже Османской империи, генералиссимус Махмуд Паша, знаю, хезар ду хьуна иза, да? Генералиссимус хилла нохчи. Как он так? Там тоже, в принципе, уже в изначальный период, ещё во времена там Сулеймана Великого ещё могли, ацкъана высшее образование ещё яцар, ну, какой-то там, наоборот, читать, писать умел, и всё, в принципе, это могли ещё выдвигать вплоть до визира каких-то там приближённых своих. Но уже последние, там, 200 лет назад, 300 лет назад, только с высшим образованием, даже 100 лет назад Турецкая империя могли дослужиться до таких рангов. А чеченец дослужился до генералиссимуса. То бишь, это так, небольшой экскурс. Но первое, Сан где-то с 13-14 лет, как все, шу санна, каникулашкахь все работали, помогали родителям, там, бухгалтерии, там, бригадиры записывали, там, сан де шича вара, села цхьа шо, цхьа ши шо воккха, сан ЦӀирхо фамилия, в общем, полностью. Оцу хенахь отчество язма ца яра бригадир, имя, фамилия. Он до сих пор так и живой до сих пор, маленько лентяй был. Я пахал. Он вперёд меня ходил в кассу, получал зарплату. Сан цӀий, фамилия яккхача, бухгалтер ведомость даёт, посмотрит. А я получал его копейки. А саму сан ахча ду хьало аьлла, дӀаваьлла, он хоть и там на год, на два ду старше меня, но всё равно сан де шича ма ву. И мне пришлось, даже не мне, а, наверное, даже этот, и бригадир. Игорь аьлла яздина суна. Дац. Так, Игорь, князь Игорь. ДагайоагӀа, ну, русский князь, помните. Так, Игорь хилча, князь Игорь, князь Игорь, дӀадахна. Оцу хенахь дуьйна, где-то с 13-14 лет, князь, князь йолу дӀаяхана. Сан даже одноклассниках массо а меттахь, князь, князь аьлла лаьтташ ю. Это во-первых. Во-вторых, я живу с 79-го года за пределами чеченской земли и, согласно Византийской декларации, имею право представляться князем. Вопросы есть, Аис? Давал, князь, и сильное лечение, и он, Айнерексон. Это уже всё. Ты вылечился полностью, можно сказать, Айса. Маршо ду шуьга массаьрга, де дика хуьлда. Ӏийса, ахь собар де, собар дина, ас хезна ахь деш долу къамел дӀадолуш хенахь тӀаккха сразу иштта хатта, князеш хилийла хӀун бохург ду аьлла. Кхузахь ницкъаш иштта я, вуьшта я бохуш, и хьайга ала ца ваьлла, дай цӀога ма дай, хьайн нормально къамел дийр кху чохь. Ӏийса, хьо хезаш вуй? Чохь вуй хьо? Ӏийса, кхин цхьа хаттар дара хьан, слово князь. Хьо хезаш валахь, и объяснить йир ду ас. Князь, хьан хала дац, ахь чохь болчарна объяснить дина дош. Дела реза хуьлда. Это древний, ещё шумерских, хурритских, там, эпожных периода. Суна хӀинца, я в школе не изучал чеченский язык, учительш бан бацара вай, 60-е годы, 70-е годы, да, со школе волуш хенахь. Это уже где-то 9-й, 10-й класс, а волуш хенахь первый учитель, там уже отучились в институтах, там, училищах начали появляться учителя чеченского языка. Цундела суна шун санна хаза шера ца хаьа, мотт язда, дийша практически. Но в силу того, что я занимаюсь историей, приходилось всё равно что поглубже изучать чеченский язык. Ка, ка, ка. Это потомок. Слово кӀант. Догадываешься он? Ой, кӀант, откуда тоже ка, кӀант. Это наследник, потомок. Зе — это смотреть. Над, за, кази, куэзи, там всё это, та же, да, это, допустим, на хурритском и на этрусском языках это князь, смотрящий, наследник, потомок, кӀант, далаинц. Ну, как ещё объяснить вам, чтобы поняли? В общем, это древнее чеченское слово. С нашего языка пошло слово князь. Ну, эти Къам, там, ну, раз, два, это КӀант, это Къам, это тоже это самое, наследие, потомки, жители, да, люди, да, оттуда всё это идёт. И, кстати говоря, можно туда же отнести слово «Кавказ». С той же категории «каз», «къаз», «къазе», это князе, ну, и гидаты. Ков — ворота князей, царей. Почему древние греки называли Кавказ обителем богов, вратами богов? От этого тоже слово идёт Кавказ. Врата богов, врата князей. Ну, трон, насколько я помню, ну, греки, трон богов, и что, олуш дара цунах, в общем. Но Айса у нас пропал, да, в общем? Да, он вылечился. Князь, он вылечился. Оццул хуйвар объяснить дичи, вылечиться, да, там уже времени вылечить тогда. Цунна бакъ, князь, цунна бакъ дийцича дац, цунна наб кхета сразу, наб кхета. Да, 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 Кенти. Не, просто он, если заходит, Люцифер, если он сюда заходит, хочет что-то узнать, ала ма эр цо ша, нохчийн хӀуманаш хаа лаьа шайна, хаза лаьа, хочет слышать, познать. Ну, я ему расклад дал. Если ему интересно, пусть задаёт вопросы, дальше дам. Князь, просто он немножко там в трясине запутался, что, короче, раз окошко не слушал, короче, короче, ну, лечится, лечится, нормально. ХӀинца юха вогӀур ву шуна. Ас хӀума наб кхеттера, хӀинца сен ваьлла со бохуш, ас вогӀур. Просто, ну, проскочило в голове, ну, уже про религию. Важа хӀинца ислам далли, юхадалли. В любом храме, в любой стране, христианской, исламской, разницы яц. Святилища всякие, молились, разницы йоцуш дац. В той же Каабе, в Мекке, 360 богов было. И все нормально, цхьа проблема йоцуш, чӀогӀа шайга дац, совершали и жертвоприношения, подаяния, и молитвы. А бах, ислам появился, всех их выкинул. Ну, к примеру, а так, до христианства, до ислама, да, вообще веротерпимость была нормальная. Что самое интересное, даже ещё там тысячи лет назад христианин мог зайти в мечеть помолиться, мусульманин мог зайти, это, в церковь помолиться. Цхьа проблема йоцуш. Ну, больше 1000 лет назад, где-то иштта хуьлу. Даже когда ещё изначальный период становления христианства и ислама, там, мусульманства, цхьа проблема йоцуш. А щас, если ты не мусульманин, не имеешь права заходить в мечеть. Ну, хорошо ещё там христианские храмы, можешь заходить там. Ну, там головной убор надо снимать. Но мы-то никогда не снимали головной убор. Суна дагадогӀу. Князь, марша волу, хаттар иштта, резко кхолладели сан хаттар дац иза. ХӀинца, Бусулба динехь массара цара бохуш а ду, церан Къуръан тӀехь, аяташ тӀехь массанхьа яздина ду-кх ИбрахӀим-пайхамар бусулба хилла вуй, тӀаккха Исхьакх хилла, тӀаккха ИсмаӀил хилла, тӀаккха Муса ву, уьш шаберш бусулба а хилла. Ну, да, уьш болуш хенахь и цхьа хила веза бохуш цара гӀуллакх дуьйцу. Ну, и Мухьаммад-пайхамар тӀекхаччалц дац, и богуш болуш хьан ма баьхкина и нах? Баьхкиний, цара порицать ма ца дина и хӀума. ТӀаккха и порицать дина хиллехьара, и богуш хир барий церан и 31 динарг, и Мухьаммад-пайхамар вогӀуш хенахь хилла болу и богуш хир ма бацара церан, бацарий? ТӀаккха эцу ИсмаӀилина а мегаш хилла иза, ИбрахӀимина а мегаш хилла иза, Мусана а мегаш хилла иза. Цхьа порицание яц-кх цигахь в этом отношении. Ну, и богуш, хӀокху Мухьаммад-пайхамар тӀекхаччалц лаьттина бу-кх уьш, хотя и хьаьжцӀа ИбрахӀим-пайхамар, тӀаккха ИсмаӀило цара дина ду бохуш а ду иза. Ну, всё равно они же сохранились, эти боги. Так? ТӀаккха муха нисделла церан? Как это получилось так? Вахархо, так, аналогию. Я дара-кх, Ленин приходил к власти, было много партий. До революции, во время революции, чуть позже, после революции. Многопартийная система была. В итоге большевистская партия осталась одна. Та же система по системе, выбивать ещё связь. По этой же системе и, в принципе, Ленин и все его последователи, его сторонники работали по той же системе, что и Мухаммед и все остальные, что Иисус, и Гидас по религии. Монархом был. Всё, иштта чекхдолуш. У каждого князя, графа, я не знаю, барина должен быть монарх. По-другому система не работает, освободите. По-другому такая система сословий не работает. Сословие системы, а монарх всегда присутствует. Пирамид доходит. Вверху сидит монарх, потом идут князья, графы, барыни, у князя нету монарха, значит, князь не князь. Не, суна цхьа хӀума эр ду ас, да, суна, но факт иза, къанвелла стага шен ник даже князь йиш лартӀехь дац, суна хьалха ду, это, има суна. По-русски ву, СМ, по-русски ву, Джурзукети, Мурзукети, церан бригадир, церан коллега ву. Сагатдан оьшуш стаг вац абсолютно. Дела отпечатка дика цо, Мурад. ХӀума дац, хьавор вара иза. Кхин цхьа хӀума ду, эсан лаахь била, илла била ша, шайн князеш хила боху цо. ТӀаккха кхин цхьа, есть другая версия. Да, вы, может быть, князья сословия, но вы пришедшие к чеченский народ, нохчо, юкъа веана хьо стаг аьлча а долу. Ты или монарха имеешь, или ты тӀе веана стаг ву. Цхьа нана ву, князь хила хила, цхьа юха нохчо юкъа веана. Всё, нохчо вац. Аса цун микрофон, просто цо ва, да чу ечча, цхьа жимма коньяк яхийтина вара ма цо. Просто юха, и да чу дечча, цхьа хӀума объяснить ца до, кхуза ла дийгӀин, дийгӀин, дийгӀин. Вообще вистхила вариант йоцуш, там часа полтора цуьнга ла а дийгӀина, Ӏийна ма вуй со юха, и коьртачохь, и крутить деш, Дела, дӀа ма гӀахьара, и кху чуьра цхьа жимма паргӀат ваьлла цунна, цхьа жимма объяснить даллалц. Юха потом он вышел, юха Мангуст ву, и мила ву, Магнус ву, и хьан чу ваьлла, короче. Мангуст. Цуьнца, цуьнан вац, Мангуст ву. Цуьнца къамел деш яра, ас ял цхьа тӀера тиллинаш гетина, хьан юкъе ихкина, юкъе кхийсалуш вара иза. Шен жим, короче, тхуна оьшуш бац. Иза ца эшна, пайхамарна а ца эшна, и саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан сахьабашна. Ца оьшу кхузахь, цунна ле а ца оьшу, я цхьа а хӀума чохь жима а вац иза, воккха а ву, и шен цхьа мнение хилла йиш ю цунна, делахь а цхьа Со вообще цо лелочу Къуръан суннат тӀехь боцуш болу барт муьлха тӀехь, кхин хӀун барт хир? ГӀаьспашна юкъахь Ӏаш волла, цхьа церца постоянно цхьа сравняться дан гӀертачий, цуьш титульный бу, цара полностью вай шишан тӀехь Ӏадеш ду, тӀаккха иза иштта ца лайло цуьнга, юха цхьа царна дӀагайта гӀерташ иштта. Я не такой чеченец, как все чеченцы, я князь бохуш, кхетий цхьа иштта. И психология ю иза. Типа, со шишан тӀехь Ӏашчарех вац, со шун тӀехь Ӏашчарех ву бохуш цхьа. Только это уже цхьа серьёзно хьайн коьртачу а выстроить йина цхьа картинка яц, цхьа серьёзно масана тӀе а Валлахи, ца дӀавахар, иза лар тӀехь хӀума Къуръан тӀехь, суннат тӀехь боцу болу хьай хьо волчуьнгахь цигахь дийца, Машкихан, Наташкихан. Это? Валлахи, ца Хьава, князик, къийса а ца ловш, цуьнца цхьа оьгӀаз а ца дуьллуш, хаттар деш, хьан монарх мила ву, король мила хила алий, иштта чекхдолуш. Валлахи, ца оьшу тхуна Къуръан тӀехь, суннат тӀехь боцуш болу барт буй, нохчаллал тӀехьий, вайнахал тӀехьий, Кавказал тӀехьий бохуш долу барт тхуна оьшуш бац, тхо цӀена ду оцу бартах. ТикТокерш, оппа, маршо. Ас хьалха и князь, и цараш дуьйцуш, ас аьллера цунга, и дика дӀа ца кхетта, или шега дӀааьллачунах цхьа масал ца эцна цо цунах. Нохчаша юкъахь и тайпа нах хилча, оцу нохчийн маттахь лелош тептарш хила деза церан, цхьа кхехьаш хила деза, расчёташ хила деза, экономически хилийла, муха хилийла, нохчийн маттахь дазийна цхьа дазош хила деза. ТӀаккха ас цунга элира, эхь буьйцуш болчу королаша хилий и дазо, и цара муьлха маттахь дазош хилла и. И цхьанхьа исторехь хила дезаш бац оцунна бух, и хьадоьшуш делахь, и нохчийн маттахь, нохчийн дешнашций леладош оцу короло. Цо и нохчийн король и хилча, цара хилча, нохчийн маттахь хила дезаш ма ду и. Дуй аьлча, дӀахьийзадеш, хьахьийзадеш, цхьа арабский чу тӀе, цхьа гӀуртӀа бинаш, цхьа дӀавахара и цхьанхьа. И дан а дац цхьанхьа, цкъа шуна гучудаьлла дац цхьанхьа. Булат, и князь ву ша бахьа, и князь хилийтуьйш вай, юха тӀаккха и князь, нохчийн князь ца хуьлу, хӀунда аьлча и князь валахь, юха тӀаккха цуьнан дайша а гӀазкхаша хӀиттина нах бу вайн юкъахь. ХӀинца тахана окху дуьне дехаш масал далийча, хӀинца хьалацуьйш и Кадыров. Он такой же ставленник русских, он такой же, ицхене вай иштта перефразировать, ицхене перенести бича буй машина времени. Кадыров тахана вай чохь князь либо барин хир вара шуна. Кхийрий шу, наместник. Опять же, гӀазкхаша хӀоттина. Нохчо ахьа князь а уьйнаш ца хилла, нохчи король цаьрца ца хилла. А тӀе баьхкина бу гӀазкхаша, шен сословие шо баьхкина бу гӀазкхаша, и территори шаьш хьаяьккхича, вай нохчо бохкуш болу нах хьаънуьйцу. Цара князьяш, баринаш беш, иштта дӀалела нах ма бай. ХӀара церан тӀаьхьа хир ю цо хьадийца тӀаккха. Суна ца, как я ещё объяснил, что среди чеченцев появился такой князь. Образованный, так, хьекъал долуш ву, элементарно. Князь Милославский, чу Мангусто. А, иза баду. Церан таг ву юха тӀаккха, князь ву ша боху, гӀазкхи князь ву юха тӀаккха. И хьан чу баьхкича церан шаьш язйина ма ду и гӀазкхаш, дац, тахана хӀора тайпана юкъера цхьа таг цхьа нах Ӏа а боху, цхьаъ дуьйцура шаьш, юха кхечара и признать ца дора боху. Дац, и шаьш хьаязйина ма ду и ша дерриге, цхьа нах Ӏа баара, цара договор дора боху. Дац, иштта. Вай цхьа мирный договор, цхьаъ хӀума таханлерчу де хьалха тоха церан и ца хилар, и хӀума тоьуш дац шуна, хӀай нах, хӀай, хетий шу? И князь бах шуна ас, дац, хетий шу? Тахана цара договор дина, мирный кхечу кепара, я Россия юкъадахана аьлла, цара хьалха тоха цхьа договор дуй церан вайн? Хаьий шуна? Ших-Мурза царна договор дина бохуш, да, это? ГӀаскхашца цхьа договор дац вай хилла цхьана. Вот, да. Ших-Мурза, и ша отдельный хир ву. Да, Ибрахим, и ша гӀаскхашца, и состав России дахана, хӀара Нохчийчоь полностью кӀел йохуш, на, цхьа хӀума дуй цхьана. Да, да, да. Единственное в истории документ, в истории единственный документ, который говорит о наших каких-то взаимоотношениях, это Договор о мире от 12 мая 97 года. Цул хьалха вообще абсолютно ничего нет. Всё. Кхин хӀума ма оьшу шуна. ХӀинца и Горская республика яц хьалаьцча вай, и цига хилларг дуй цига, и князь Термоев вуьйцу вай, и князь хӀунда олуш ду аьлла хеташ? Йо, тӀаккха То есть, и хӀинца сам алитан хӀоттина князь ву иза. ХӀинца Россия юхуш ю-кх примерно. Россия юхуш ю-кх, оцу чохь Ӏедал ду-кх. И Ӏедал ТермоевгӀара, и российский Ӏедал долуш чохь, императорский. Цара дӀахӀиттина нах бу, хӀинца пример яьлла хьуна. Тахана украинцы тӀом баьлла, хӀинца Россия юхуш ю, и Ӏедал ша ма-дарра дита а дитина, шу Горский республика ю аьлла, иштта движение ю-кх, да? И вообще йийца йиш яц и Горский республика. Ну, и юьйцу, но вай история хӀума ду, и вай йийца йиш, мы должны об этом знать. Боху, хӀун ду, и хьалха бойла нах. Дела, кадыровский власть признать йийр ю вай тахана Россия йоьхча? И признавать дар дац, и хьо дукха историю вай юьйцуш, факты, что происходили какие-то истории, случаи вай история хилла хӀумаш ду, признавать бан боху. Генерал российский армии, офицерш буй уьш. Не, цига хӀун ду хаьа, там Горская республика, это не совсем как вот это сейчас. ХӀунда аьлча ша русня шина декъа ма яри, как бы там, белый беш, красный беш, короче, ца иштта. ТӀаккха хӀинца муха бу хӀара Сулейманов, хӀара хороший русский шиташ, цхьаьна бетталуш, вот типа того иштта движение ю-кх иза. Не, уьш пророссийский ма бари, ИбрахӀим, ша бегге, бара, и Чархо, бара, тахана а бу вай цӀахь и князьяш, кадыровцаш буй, уьш а князьяш бу, а хӀинца тахана долу хьал перенести дича, а цуьнан анализ дича, сравнительный. И Чермоев вуй, гӀазкхи вай, и царна царское время, уьш чу а баьккхина, вай латта хьа а даьккхина, цигахь вай колонна дӀахӀоттийна, цара хӀун дина? ХӀинца тахана вайн Кадыров санна стаг муха карийна царна? Иштта вайн юкъахь и Чермоев карийна царна. Этот Чермоев, они в своё время поставили над чеченским народом, как и назвали его, обозвали его князем. И царская Россия йоьхха, и царская Россия йоьхуш, пусто место, свято место пусто не бывает боху. Сахьан ду, иза Чермоевс хӀун дина, Ӏедал ши кардича, цо ши цхьа Горская республика хӀоттийна цигахь, светское государство еш, хьалха ша ву князь ву бохуш. Ну, иза гӀазкхаша хӀоттийна князь ма вай, ю а тӀаккха. Иштта хьал тахана а ду, гӀазкхаша вай тахана а латта хьадаьккхина, цара хӀун дина, шайн хенахь Чермоев санна Кадыров хӀоттийна. ХӀинца Россия йоьхча Кадыров просто так дӀавер ву аьлла хета шуна, цхьа вада а вер. Вер вац, он постарается и там и власть укрепить, хьожур ву и цхьа государство хӀоттийна, кхинаг дина, он постарается. Но хӀун ду иза, йо, иза къомо поддержать ца вой, и цуьнан чекхдер дац. Вот и ду иза. Дийца дезаш дерг. Ой, как понять, что его никто князем не делал, да. Это был... Айболит, гӀазкхи цара вина и князь, цара вуй гӀазкхи, цо вина и князь, нохчо ца вина. Цхьа жимма различать дайша хӀумаш, вай? Не смешивайте. Да, князь был, да, даже Россия. И гиригӀа новац и подобие иштта пал буьйцуш лелаш. Закаевц лелаш. Я так думаю, что ты, я тогда таким же... Джамбулат на очереди. На очереди, князь Халаевич, вай цӀа. Князь Джамбулат хир ву. А как понять в этой версии, что признали цивилизованные страны? Цивилизованные страны признали, он, а так государство признавать я буду, ты с ним заключаешь. Признание — это не признание твоей государственности. Признание другим государством всего лишь, что они с тобой заключают дипломатические отношения. Всё. Иди, да, а по факту государство ты сам, ты свой... Горскую республику же признали. Да, и признали боху, шума и цуьнан маьӀна дало деза вай. ХӀинца вай тахана Ичкери юй, и там хӀинца признать ца йинера олу нах, это подмена понятий шу. Признать ца яр боху, это не значит, что тебя кто-то с тобой дипломатические отношения не устраивает, твоё государство не состоялось, и боху, да, ты, твоё государство состоит, свободы и черхо, Это странно, Эй, сравнивать яр боху, даима а цхьа хӀума дуьйцуш хилча, цхьа анализ ма еза. Всегда анализ мо йо а цхьа прошлом, цхьа пример, прецеденташ, иштта анализ йо а предпосылка, Ичкери, цхьаьна догӀуш хӀума жоп деза. Пачхьалкх ю. Хьажа, ну, то есть, а важа хӀу ю? Цайниг ца дуьйцу? А сравнивать йола дац суна хьахетарехь. ХӀета гай, хьо дукха хӀора история ший-ший цхьа условиш хилла, и цхьана хӀора къам хьалагӀеттий, ца гӀеттий, ца хаьа вайн. На бумагах есть факт, что была вот такая провозглашена Горская республика. Вай цхьа видео данныйш яц, и цхьана цхьа видео данныйш йолуш далахь, телефонаш йолуш далахь. Нах хьалагӀеттий, кхинаг далахь. Иза хир дара вай. И хӀумаш ца хаьа вайн, нохчаша хьалагӀоттий, ца гӀоттий. И нохчаша хӀоттийна Горская республика яц бохуш, юха тӀаккха къомо боху дуй. Царский Россия йоьхчийнахьа, от царских русских остался вот такое сословие, которое они назначили на этом территории. Чермоевы были сословия. Эти Чермоевы, шайн дарж карадича, они создали для себя на этой территории, создали Горскую республику. Шу дукха даха, шу ватта. Марш дохийла, массо, марш дохийла шу кӀентий, марш дохийла. Тойзан хьо, хаза хазахета бакъдерг аьлча, Дала дукха войла. Знание шу хазам хеташ шуьга ладугӀуш Ӏаш, гӀоцана. Просто маршалла дайта гӀаш вара со шуьга дуй, сан нохчий, сан нохчий вежарий. Алла реза хуьлда, азан де даре, иштта, юха волча, азан де, кху чуьра цхьа жим жинши дурат де, айс. Азан. Жижа да. Зезарис мо боху, се жижа да, кху чуьра боху. Ибрахим, цхьа хӀума хатта мегар дара аьлла. И чархо а хӀун боху хӀинца? И чархо Делан да. Бакъдерг аьлча, аса хӀун самукъадеш дац, цхьа вел, иштта хилча, докун духу дуьхьа дац, цхьа и авторш еш дац. Цуьнга хӀун боху, со хьайла жимал деш, хьайла Княжеский, княжеский мал кхайкхам бара сан, князь ву сан. О, ца, сон. Княжеский мал кхайкха. Ши, о, ши шадах боху чур. Эй, собари, ну, там дуьйцуш ду. Магнусас дӀавой ана. ДӀамавой, а ву, мол кхойкхуш, дӀамавой, а ву дуьйцу дийцар. Не, мол Ибрахим, кхойкхуш. Со алай чу гӀайон, вай нохчи хӀу ду аьшин, сохча гуш ду суна иза. Вай цхьа хӀума дийца долу дерча, и цунна бухана тӀаьхьа ца кхуьу, вай бала а бац, даже кӀаддала неинтересно. И ду шуна вай галдаьлларг, вай истори бухана тӀаьхьа ца кхиар вай. И хӀунда хилла? И хилар хӀун бахьана ду вай цӀахь, и цуман вай тӀаьхьа, и анализ ца йо. Кху чохь хилур дац вай. Ну, чётко, единственное, мы чётко можем сказать, что в нашей культуре никаких отпечатков по сей день нету вот этого дерьма. Потому что у нас в истории не было человека, как король олуш, хӀума а дац вай, царь бохуш, хӀума а дац вай. И, соответственно, не было. Аш дуьйцу кегадо, проходит день-два, юха кегадо, аш юха день, год пройдёт, юха и кегадо, шун кегадо. Ца аш кегадо даьккхи, бухана тӀаьхьа ца кхуьу шу, почему и как всё это происходило, и ду шу галдаьлларг. Вы не хотите об этом даже знать, доккха хӀума дац. Элмарзис хилийтиш? Невежды, одним словом, собрались. Весело. Ца алач вара. Во-первых, я хочу узнать, кто им позволил вот так жить на постоянном основе в европейских странах. Элмарз вара висалач. Да, маршалла ду шуьга. Хези со? Хези, хези. Маршалла. Аш дуьйцуш ладугӀуш ари, князь бо. В чём заключается первостойность нохчийн маттахь аьлдар ду, олуш дош нохчийн маттахь. Князь аьлдар олу. Ша жизнех дуьххьара хезаш хӀума ду, ну, дуьххьара хезаш делахь, иштта дукха хилла, историкаш дийцина хеза, да, гешто Бакаев Хьасан вара иза. Цо олуш а суна хеза дара, дукха-дукха хьалха дуьйна аьлдар, князь олуш хилла вай нохчаш. Юха цхьа хӀума дара, и цхьа чукхиссина видеош ю-кх аша хӀокху чохь запись йина, нехан цхьаццанна. ХӀокху шайна юкъа, нахская история аьлла, хьайна юм ца хаьа суна. ХӀокху шуна юкъахь хуьлуш болу зударий бу цу чохь, кхин боцурш болчух тера ду. И суьйлий кхахьпанаш аьлла, цхьа яздан дина, иштта цхьа шу ДНК яьккхинера, уьш суьйлий бу я вай цу догӀуш ду и зударшна яздина. И зударшка дина долу къамел хӀунда кхиссина цу чу? ДӀаяха мегаш дац уьш? Ма ца хуьу сан, хӀун боху, юха ма аьлла. Цхьа нахская история аьлла цхьа сайт ю-кх йина TikTok чохь, страница. Элмарз, Элмарз, сабадеш, Элмарз, цигахь. Эльмас, на хӀо хаьа, кликбейт олу цунах. Не обращай внимания, всего лишь кликбейт. Цунах хӀо ала цхьа зударша къамел деш шега цхьа. Иштта оха пассани бахьа, оха пассани бахьа. Иштта Европе и дӀабахана цхьаболу зудий, цхьа байли бу, хьакхоьссина чу, хьакхоьссина, хаьа хьуна? Суна ца хаьа шуна, шу чат ю-кх, аша йина йолу окхучуьра. Ва хӀинца хьан хабар цхьана бахьана да, короче, дой, иштта чу кхоссахь, тӀаккха хӀун хир ду цунах? Хьуна мила ву ца хаьа, тхуна мила ву ца хаьа, тхоьга хӀун хеттар цунах? Ва ненахам ба, ма баций, шу юкъе цхьа, ва ма ву. Бабурдаш, хӀун ю и чугӀестаг, хӀун ю ца кхета со? Хьо вац кху чохь, хьо вац кху чохь. Чу кхоьснаг я хӀун ю, кхета вайнаш чу кхоьснаг я хӀун ю? ТикТок чохь страница ю, нахская история аьлла, хӀокху чохь деш долу къамелаш ТикТок чуьра шу страница ю, шу сайташ. Цу чуьра къамелаш ду чу дохуш. Оцу зударша дина долу къамел ду цу юкъехь. Со цу юкъехь вац, цу юкъехь со вац. Дика дац, дика дац, кхузара къамел чу дохуш хилча ТикТок чу. Дальше. Нет, чу дохуш хилча суьйли кхахьпиш бохуш, нохчий зударша къамел деш, мичара суьйли буй, уьш ДНК яьккхина, уьш кхахьпиш дуй, муха хиъна чохь бистхиларш. Цхьа вайна юкъахь долуш. ХӀуд муьлш бар, буьйцуш берш муьлш бар? Буьйцуш берш муьлш хилча, шуьга цхьа хаттарш диний, къамелаш диний, дукха цигахь шайга ладугӀуш ма ца хилий со. Ну, кхахь олуш хуьлу иза, да, кхин цхьа иштта товша дац, но наггахь чутухуш хуьлу кхин дош цхьана меттехь. И буьйцуш берш муьлш бу, цхьа контекстиг хьаьжна ма ду иза, царна догӀуш ду я дац. Заза бохуш, кхин цхьа къамел деш. Цо дуьйцуш дерг и догӀуш ду я дац, цо и дуьйцуш. Ва кху чохь боцурш ма бу цу чохь. Ага. Элмарз, Элмарз, и князь хӀун олу хир хьуна, и нохчийн маттахь кхахьп бохуш определение хӀун ду хаьа хьуна, вообще, эр дарий аса? Кхахьп хьанах олу нохчо? Не, и догӀуш дуй, даций ца бац. Собурдин, хьанах олу эр дарий, кхахьп, кхахьп. Малхуш олу ас примерно, кхахьп олу ас. Аса олу малхуш. Малхуш олу ас. Хьан определение муха ю кхахьпан нохчийн маттахь? Ас и дац. И хӀунда олу хаьа хьуна? И малхуш биздинчу аьлла, дӀадоьрзу малхуш. И цундела олуш, и нохчийн маттахь, и князь хӀун олу хаьа хьуна, и кхахьп боху, хӀун ду хаьа хьуна? Атти давай чуть поет. Не, ас харцдерг ма ца дуьйцу, то есть. Зударий къамелаш хӀунда кхийсина боху цу чу, цунах хӀун ала? Не, хьуна ахь хӀинца бехк дина-кх и вообще, и нохчийн дош, а вообще проститутка боху дина-кх ахь цунах примерно. Нийса дуй со кхетий? Хьо лелачохь тӀаккха ахь иштта дуьйцуш дара вай, цуьнца тӀаккха бохуш долу дош. Хьо дукха зударий, нах, примерно зударий бистхила йиш йолуш бац, къамел дан йиш яц церан. Цхьадолу хӀума подчеркнуть дан йиш яц церан. Бистхила йиш йолуш хир бара, но лууш, ца лууш берш хила ма буй, шайн цхьа йистхилларг чохь. Оха аша запись йийр ю яц, хьо йистхилларг хир ю цу чохь, кхин хир ю цу чохь. ДӀа ма хезнехь. Кхийти и хӀума подчеркнуть до оха чохь, хӀара общественный площадка ю, кхузахь любой чо запись ю, с экрана тӀе а таӀийна, любой запись ян йиш йолуш ю кху чохь дуьйцуш дерг. ТӀаккха ахь кху чохь, хьо вистхуьлуш вуй общественный площадки тӀехь. ХӀара оха записать ца яхь, кху чохь ФСБ, ГРУ, ЦСК, КГБ, КГБ, хӀун ю церан? Ша йолу любой, короче, кху дуьнен чуьра структураш, европейский спецслужбаш, ша записать ца йичи оцу тӀера. Дела, ФСБ, ГРУ, дон до, чон ар болтовня, дӀа ца язйеш. ХӀун деш ву? Ну, болтовня еш ву хьо? Болтовня тӀаккха. Хьо ца хаьа суна кху чу-чу а веара. Дела, зудариш деш ду, къамелаш ю. Со, короче, кхуза цхьа конфликтовать, агрессивничать дан луш вац, со просто объяснять деш ву со. Кху чохь общественной площадки тӀехь деш долу къамел, за него иштта как бы отвечать ца дало, хӀинца оха дӀаязуш дац хьуна кху чохь, дӀаязуш хьуна, и цӀе кнопка летта хуьлу кхузахь. А так здесь есть история, какой-то человек, который записывает это и кладёт в YouTube, Аллах реза хуьлда цунна, ну, Дела реза хуьлда цунна. И также здесь есть там спецслужбы какие-то, да, которые тоже фиксируют всё. Угрозы там, пятое, десятое. Также тут гаднюки есть, которые день и ночь сидят, но сурсадер, хоть чуть-чуть бахкин, ЧГТРК чур, кхечанар, короче, тоже и болх бойтуш. Цундела, кху чохь къамел общественный площадке тӀехь къамел деш волу сага, иштта шен как бы кхета веза иза, дехар ду, массаьрга а цхьа шен проблема хир йолу хӀума, ша цхьана террористический русский угроза кӀелахь вала, и ца дийцар. Иза подчеркивать деш ду вай кху чохь кест-кест. Элмаз, цхьа ши дош эр дара ас хьоьга, иштта, чохь хабар дуьйцу боху аш цхьа. Делахь, цхьа хаттар ду, иштта, хьо вуй, ши чой бала барий, иштта вешан зуда дола яккхарий, къобалдеш вуй хьо? Вац хьуна со. Суна и хӀума хезча аьтто дог догӀу. ТӀаккха, хаза хазле. ТӀаккха хьо ву-кх хабар дуьйцуш верг, вуй хабар дуьйцуш верг? Хаза хазле, дуьйна дӀа, шух муьлш ду хаьа йоху, чохь дуьйна дӀа, и хӀума цхьаммо аьлчи, ас и цӀа тӀедитина дац, суна цӀа коьрта тӀе. ТӀаккха и кхин хӀун дуьйцу оха, кхин хӀун дуьйцу оха, ала? Не, аса ИбрехӀим са спецслужба аьлла, довна доцуш, бонза. ТӀаккха делахь, шу собар де, паччахьна хьалха хьала а гӀаьттина. До Чингиз, Стрингиз вац иштта, иштта тохчуьра нахана хӀун дан деза бохуш, вопрос луш иштта, гена даьлла ма ду хӀара гӀуллакх дац ахь. Хьуна хууш дац, хӀун дац и? Ас ам уьш ца буьйцу, ас шуна юкъа. ХӀа, аш буьйцур бац, уьш буьйцур бац. Уьш буьйцу. ХӀа, уьш буьйцур бац. Кхин муьлш буьйцу ахь? Кхин спецслужбаш ю вай? Ас хаттар дира, хьажа, собар де, шархо, ас хаттар дира. И зударша дина къамел хӀунда коьрта аьлла? Хьоьга и чархос дуьйцург хӀун ду хаьий, Элмарз? Просто ахь цхьа жима ошибка даьккхи бахьанца къамел деш, спецслужбашца хӀун бала бу аьлла. Бу дера, бала бу. ЧӀогӀа бу просто бала. И бохуш ву иза, хьоьга бала бу. Именно русня юй, русня гӀазкхи полностью. Цу гӀазкхаша полностью задействовать йина пехоти церан. Как бы пехоти шен бала бац, царна тӀехьа мийра беш, гӀазкхи бу-кх лаьтташ, давай, иди туда, это говори, идите, короче. Ас и ца дуьйцура, ас шуна юкъера вуй хаттар дира, и станицина гӀолахь, и зударшниг дӀаяккха аьлла. ХӀинца цунах даха ца деш, къамел деш, де беркате догӀу. Алмаз, иза, Алла реза хуьлда. Ас хӀун боху хьуна, Эльмаз, и князь дош санна дац, иштта нохчийн маттара даккха, и кхахь бохуш долу дош бехк ма биллий суна. Маршалла ду массаьрга, дика дойла шу. А тема, давай пойдём на обсуждение темы. Цхьа видео тӀекхаьчна, вай ДНК-х лаьцна дуьйцуш. ИбрахӀимс хӀоттаьхьа. Интересно, ю шуна ДНК-х лаьцна, цхьаммо и видео яьккхина искусственный интеллект. Ссылка юьйцун кху чохь, Рамштер. Вариант яла. Вариант яла. Со просто занятый ву. Бармитал, хӀинца ахь ас йоьдучул видеоролик яла хьо чохь, яккхий спорш, Леон Чангла доьхкуш. Вай къам шира хенашка тӀедеана къам ду бохуш, йони ДНК, ма кегаде хӀинца истори, дӀавала Ӏатти. Не, хьовса ца, хӀун боху, хьовса. ЧӀо, хьажа, ДНК, вай просто история вообще точно наука ма яц, это балабольство там 50% даже. Вай, мы можем научно как бы как подковывать это дело и доказывать. То есть и ДНК чӀогӀа самый кайф, и нохчий, хӀинца вайх санна долу къам дуй, который цхьа истори шайга хӀаллакйина цхьана, раздербанить дина, цхьа дахкош долу къаьмнаш дуй, цхьа массара шена вай истори там луучо переписывать еш. Вай санна болчарна чӀогӀа кайф ю-кх и, наоборот, и ДНК юй полностью, и исследовать и динчул тӀаьхьа цигахь гучудер ду, хӀара болуш шена цхьа хӀуманаш тӀеязйина, вахарш болу. В любом случае, цхьана создаться бан дина, ас ДНК, ну, цу ДНК цхьана создаться дар, всё равно оцу меттехь на этой местности. Хила, и князь, и цариш ла гӀуллин хир ю история. И, Ибрахим, и Рамштайн, хьо чу вала, и ссылка чу кхоьссина форум чу. Со просто цхьа жима занятый ву, там, за руль, там, туда-сюда. И Рамштайн, если вариант яла хьалатича. Дика ма дара. ТӀаккха Тесла чу веача собар дича, собар дан тӀаккха хьовса мега дан, цо вон Ӏаш, стекло яц цо обсудить дича. ИбрахӀим, ас хатта хеташ дерг, ДНК лаьцна дерг дара вай. Вистхила. Цхьа накъост ду-кх, цхьа адам ду дон. Всю жизнь ша нохчи ву бохуш, вари да нохчи хилла. А восьмой, девятый да, или раз аьлла ДНК яьккхича грузинчу хьал болу хилаш, или армянчу хьал болу хилаш, или гӀазкхичу хьал болу хилаш. ТӀаккха цо хӀун де деза тӀаккха? Ма пабу цунна буй, тӀаккха армянаш боцуш. Ну, да, ца де, уже ща примерно къоман юкъа полностью культурно. ХӀинца хьажа ас даттина кхин ДНК, я её сдал. ХӀинца суна цигахь цхьа лево хӀума гучудаьлча, со вег ма ву, то есть я тот, кто я есть, я абсолютно не поменялся, не перевернулся, ничего со мной не произошло. Со вег ву. Если бы я в другой гаплогруппе стоял бы на 40-50 тысяч лет, разнящейся от той, что у меня есть, со хийцалуш ма вац, то есть суна хуьлуш цигахь цхьа а хӀума дац. И честно, Люка, хӀун ду хаьий? Хьалха а ваьлла лелаш хилча, иштта муха хуьлу, ИбрахӀим, тӀаккха дац иштта, нохчий бай а буй, тӀаккха хуьлу цунна. ИбрахӀим, иша тӀаккха гӀурт хуьлу цунна. И хӀун ду хаьий, Люка? Иза ДНК бо генетический наследственность, йон, шу дукха болу нах вай цунна ца кхета. Вай территори тӀехь генетический наследственность йоцу, разный ши наследственность йоцу нах бу. Хьан национальность ю нохчий, твоё генетическое происхождение не объясняет твою национальность. Хьо нохчи ву. Хьо нохчи ву. Хуьлуш ву. Хьо нохчи ву. Национальность боху ду. Хьан культура, хьан традициш, хьан культура, хьан мораль, хьан обычаиш, и цу веш ву хьо нохчи. Но при этом, ИбрахӀимас ма бахара, твоя ДНК может быть там, не знаю, оттуда, оттуда, ши цхьа генетический опции, маркерш йолуш, нах вовшахкхетар хӀума ду иза, кхин хӀума дац цунна иза. Хьо кхечу, хьан вари, я не знаю, деда цхьана кхечу хьаваьлла вала. Это не значит, что хьо уже нохчи вац. Ву хьо нохчи. В том случае, если ты придерживаешься своих национальной культуры, определяет твою национальность. Люка, кхетий? Не твоё генетическое происхождение, а твоё национальная принадлежность. Хьалха баккхийнах муха олура хаьий шуна? ВорхӀ да эццахь Ӏаш волуш хийцалой цуьнан, цӀий олур дац иштта, цӀий бохург ду иштта, ворхӀ да хьаволий. И автоматически цара олуш дерг ду шуна ас алларг. И нохчо хуьлу бохура цунах дуй, и хийцаделлачул тӀаьхьа, и дерриге и традици, и менталитет, массо а хӀума дац, цуьнан иштта дӀахӀуттуш бара цара, и нохчо хуьлу и накъост. Иштта хезна ду-кх суна баккхийчаьргара хьалха. И боху, хӀун маьӀна ду иза, баккхийчеран маьӀна и ма де, и тага масийтта поколенеш Ӏаш хилча, и нохчийн гӀиллакхаш тӀелоцуш, нохчийн гӀиллакхаш тӀелаьцна лела а деш, къобал а деш, лелаш болу нах, и цара нохчи хуьлу бохург ду иза. Хьан цӀий дуьсуш ма де хьан, юха тӀаккха. И цӀий хийцалуш дац и. Как эта кровь красна, так она красной остаётся. Как она получается, общий маркер генетический по наследству, так он и получает их от отца к матери, иштта хьадогӀуш ма де. Но хьан юха тӀаккха, хьан национальность твоё, это чеченец, потому что ты живёшь в обществе чеченцев, где есть свои традиции, своя культура, свои обычаи, свой язык, своё национальное самосознание. И цунна деш ду вай нохчий. Дац, хьан цӀийнан веш вац хьо нохчий. Вискетуш цунах. Иштта олуш хӀума ду просто цӀий дерг. Конечно, понятно, гӀиллакх. И бер бераца ловза юха, цуьнан бер вукху берашца ду. Иштта царна юкъахь Ӏаш ву, церан мотт буьйцуш ву, церан гӀиллакх гуш ду, иштта дӀадаккха дичам, иштта дӀадоьдуш ма дай. Аса-м ворхӀ да хийцавелча, олуш дара цара боху ас. Иштта хезнарг боху ас, тӀелоцу. Цо хийцавелча, дац, итт да цо хийцавелча, определение ма хуьлу. Цуьнан чохь долу разный ДНК-шна сан иштта цхьаъ, шиъ, кхечу агӀор сан тӀедеана хуьлийла, итт поколение хьалха хуьлийла, что он в себе видит, как он себя сам определяет. Так сам, это ас дица алла, что он хьалха Жириновский. Мой отец юрист, мать русская, то есть у него, короче говоря, гены и еврейские, и русские. Но он говорит, весь Ближний Восток будет гореть, Израиль будет гореть, мы всех покорим. То есть в нём возобладала русскость. То же самое среди нас. Цунна чохь мел ДНК шуна, цунна чеченское возобновляет дешна ца, и нас лишь богу, цунна тӀедайта дог догӀур ду. То есть, мало какой менталитет в нём возобладает, тот он и есть. Кто, кем он себя определяет, тот он и есть. Кровь тут, в принципе, это только биология вариации, хат бойс. А на самом деле менталитет кхетам бу сол бохуш. И нохчи велахь, цунна мел ДНК шуна нохчи кхетам бу, цунна нохчи культурс. Иштта боху суна. ХӀинца Барминтас хӀокху чохь кхайкхина видеоролик, шу цуьнга хьовсахь, иза видеоролик чохь вай нохчий дайша кхечу меттигера хьабаьхкина бу боху. И хӀунда боху цо, иза ДНК хьажа боху цо, потому что у чеченцев там якобы преобладает где-то 60% G1. А G1 — это хромосома с ближневосточных территорий. ТӀаккха цара хьадийцахь хӀинца, и цу хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьуш стагана коьртачу хӀун догӀур ду? А, нохчий тӀебаьхкина бу. Это вообще хренотень. J2, ты хочешь сказать, что... Да, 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 J2, бехк ма билла. Цхьа фильм я смотрел, извините, я шуьйцуг цхьа чувак, который говорит там Междуречье, хӀун ду, Месопотамия. Ну, иза мег общий. Да, да, примерно и дон, и время, и дон. А, типа, Игорь, там хьабаьхкина бу, это ещё не факт. То есть это ещё не полностью там расследовано. Там, ну, а тӀаккха историю, ахьа ма боху, история очень такая тонкая штука. Смотри, там ещё раскопки должны проводиться, там ещё точно неизвестно, откуда, куда переселения происходили. Цундела, как бы это только, скажем так, потом в дальнейшем там меняется вот эта география, там, происхождения и так далее. А, цигахь дӀа мо эдар иза, са сукхийта бохучун, как я этот видеоролик прослушал, там вот такая, там ши ловушка чохь. Цара хӀун боху, вай нохчий наследственность цхьа до, эцу ближневосточный хила цхьа, эцу хенашкахь хила цхьа выдающая цивилизация ю, которые вот этот мир создали. Цергара, цигара хьадеана орам ду и къам, ну, цара муха боху, цигара хьабохуш в основном боьрша нах хилла, попадали на Кавказ, и там с кавказскими женщинами женились, там создавали семьи, и вот так возник чеченский народ, бо, и цхьа кийга а деш ду, и цхьа вот, иштта цхьа ловушка ю иза юкъахь, иза видео чохь Бармитал, иштта кхийтара суна бакъдерг дезий. Не, ну, не, там это вообще делается, хотя это не историк, не историк, не генетик, цхьа хрен просто какой-то сел там, ваха, иншица, из йохшу. Таких там тысячи разных роликов всяких этих. Цига конкретно и исследования ю, вот, согласно исследованиям, как есть. А так и нен агӀо ю, материнский, митохондриальный, хӀунда иза вай массо европейчиц полностью там цхьаъ ю вай. И это понятно. И да, иза, Ибрахим, вот они вот этот глобус хотят, вот этот сову на этот глобус натягивают, он же материнский митохром, вай европейский ю, но они, но иза, опять же, G2 преобладать еш ма ю вай ДНК. Но и G2 тахана признано пришло от восточной, ближневосточных территорий, миссал цигара хьаеана боху цара иза. Цундела вот этот G2 сейчас натягивают на этот, на нашу материнскую наследственность. Кхийтио? И ду цара, и сову натягивают на этот глобус, и G2 цигара. Ну, видишь, он рассказывает, как пришли хӀунда, типа, оттуда, там, типа, на Кавказе кто-то был, а кто там был? Вот кто там был, вот наши матери там были, цара хьадийцина. Да, да, сами матери были, одни амазонки, короче, женщины без мужчин там сидели, потом цхьа хрень, там. А вот пришли, хӀунда, самцы и оплодотворили нашу матерей. Да, да. Ну, иштта тупняк ю натянутый. Там, ну, цу буха муьлш хилла тӀаккха, какая гаплогруппа там была уже, находилась. Иза ма дац цигахь хьадуьйцуш. То есть это натяжка ю иза еш. Это надо полностью проверять цигахь дийцина. Сийсара дацара ву чохь цхьа эмпирический анализ, эмпирический бохуш. Цхьа накъост тата вара иза чу веана, ю хан яллалц империя хьехош. ХӀинца и эмпирический анализ йича, иза насчёт, по поводу этой J2 и J1 гаплогруппы. эмпирический анализ хӀун ю ца хаьачунна, иштта логическим путём доказать ца долуш долу хӀума, цхьана кепара дуьйцу, цхьа теори ялош санна хӀума ду-кх иза, иза. ХӀинца хьовсалаш, и J1, J2, короче, дац Ближний Востокехь, дац иза меттехь, иштта кучками дӀасакхоьссина ю-кх и массо а меттехь. ТӀаккха, ну, яккхий пространствашкахь дӀасакхоьссина ю иза, аса хьалха хьахийра. Ну, как так получилось именно и J1, J2 оццул цхьа пятачок чохь сосредоточиться дар, шина группа, ну, вот, и цун ответить не Я тоже согласен. Так, такое там. ДӀасагӀан йолуш санна хӀуллакх иза, чу ю хьайогӀийла ма дац иза. Да, такая картинка выстраивается, что наоборот, оттуда это распространяется всё. ХӀунда аьлча, иштта, Ибрахим, хӀунда аьлча, и вайн хууш йолу история яц, человечество, и вай цивилизаци дӀахӀиттара, и гучубовла, шумерш, хӀинаш. Просто проблема в том, что известная цивилизация оттуда ю. Цундела ду, и цхьа наоборот далахь уже хӀокхара дӀаяхана уже хир яра шуна иза. Вот вся проблема в том, что вот эти возникшие большие цивилизации вот там возникали, и вот так. И проблема. Суна баккхийчара дуьйцу хӀун хезна, цхьаболчу тайпанаш олуш ду-кх оцу нохчашкахь, Шемара хьадаьхкира, цигахь пачхьалкх хилча Шемара хьадаьхкира, туда-сюда. А баккхийчара олуш, да, хила мега, Шема, Кавказе Шема, кхидӀа йолуш европейский агӀор, Сибири, туда дӀаихна хила мега. Пачхьалкхаш цигахь кхоьллина хила мега, Карабахская Нагорье, но не, не. Там, знаешь, там слишком большой разрыв, там слишком большой разрыв, чтобы до нас легенды доходили. То есть 4-5 тысяч лет долу хӀума, это уже сложно просто. Нет, они имеют в виду Шемер, это в Дагестане хьабаьхкина болу, Шемер хьабаьхкина болу империя яцара арабская. Цара хьабаьхкинарш бу-кх кхара бийцаш. Ну, знаете, как не только арабшим это, арабш аьлча, это не значит, что арабы там 5000, 6000 лет назад были, там совсем другие народы жили в это время. Национальности, тем более, народы возникли в наше время, современную историю. История, Сирия хьабаьхкина буй, кхечи хьабаьхкина буй, нах поселяли их в Дагестане. А Дагестан раньше наша территория была. Иша язина, гайтал тхом бухин. Не, историю лично знание утверждать-то йиш яц. Нельзя утверждать, когда ты про историю говоришь. История — это всегда гипотеза или теория. И редко на фактологиях обоснованы хуьлу истории. Редко бывают факты в истории. Эти земли поселяли, Ӏарбоша язйина история ю-кх. При халифате. Вот церан версия, согласно арабской, иштта ала деза, согласно арабской версии, также присутствует еврейская версия, также есть версия европейская, и опять же, ближневосточная версия есть. Но факт хӀун ю, и G1, G2 цигахь ю, вот, в основном преобладает. Факт ма ю тахана медицина, хьагойтуш, за счёт технологий вай. Преобладание вот этих G1, G2 ДНК на этой территории и у нас на Кавказе среди чеченцев. И факт наш. А как, откуда, почему, мы не знаем до цельча. Многие места я видел это подгруппа. И в Европе видел, и Азии видел. Вообще ца хеза. Хезаш вац, гена. ХӀинца хезий шуна? Вот, по ДРС хуьлу. ХӀинца хезий? Бехк ма билаш. Аса-м со агӀатта, куду, арабский халифат туда-сюда, короче говоря, им история там максимум 1000, 1200 лет. Но цу тӀехь чекхйолуш ма яц история. Есть до 3000 лет, вай бахьанчу тӀехь до 4000 лет хан ю-кх насчитывать еш, вот изображения и так далее. То есть до арабского халифата там какие-то племена туда-сюда и другие государства, какие-то семитские, при арабском халифате полностью еврейский, иудейский государство исчезнуть ма дини. И вот до этого еврейского государства там могли быть какие-нибудь там плодородные земли, населять какие-то определённые люди. Допустим, Кавказ йоккха меттиг яц, цу тӀехь и меттигаш, латташ кӀезиг хилча, вай Кавказера нах дӀаихна хила мегаш бу, и в ту сторону Месопотамии, где там зелёные плодородные земли, короче говоря. ТӀаккха шайна и лайш тӀебетта тӀекхета ма буьйлабеллехь, ассирийцаш, там, персаш, туда-сюда, юха шайн царна кӀеда ца баха, даймахка дӀадоьгӀу вай, хьабогӀуш хила мегаш ду, иштта кегабелла хила мегаш ду. Изначально до нас на этой территории хьагойтуш история яц. Всё, что мы находим, археологические памятники и так далее, только всё связано именно с нашим народом. До пришествия нашего народа никаких там цхьа бухахь цхьа Ӏина подтверждение уж суна гина-м дац, шайн гинчу ал, даже там неандерталец хила аьлла, копиш, и, вот, наконечник настолько древний наш, кхечанхьа санна, или черепа какие-то, карийна-м яц, нохчийн вайца связанный йоцуш история, цхьа а хӀума карийна-м яц цигахь суна хаьттича. Ас барме добавить дан, хӀинца недавно йийшар аса, вай цӀахь йина раскопкаш ю бохуш, то есть там откопали артефакты бронзового века, наконечники, мечи, там, не знаю, утварь, бронзовый век, он ма хаьа боху ду. Это бронзовый век, не очень долгая история, 5-6 тысяч лет, блин, да? Ой, всё равно это же не 1000 лет, 5-6 тысяч. Конечно, не 1000 лет, правильно. 5-6 тысяч лет — это очень огромное время. Бронзовый век. Да, да. Это век, когда, да, цивилизация, вот народы, историк возникает, хенаш ма ю уьш. Так тогда ещё народов не было, кстати. Племенами жили, группами где-то жили в бронзовом веке. Ну, если когда мы находим такие факты, связанные с бронзовым веком, цу юкъахь цепочка, говорю, мы уже, даже я слышал, где-то читал, какие-то литейные производства этих, кузнечные производства, именно вай къомаца связаны. Но цигахь цхьа кхин къаьмнаш, и церан бронзовый век йолуш, суна хезна-м дац. Все находящиеся археологические вот эти вот находки, они именно связаны с нашим народом. Ну, иштта и далахь, но опять же, хӀинца YouTube ролик хьалаьцча вай дуй, там акцент делается на то, что вот этот G2 пришло нам вот с этого, с восточных территорий. Вот и ю цара еш акцент. То, что мне там не понравилось, что они на этом акцент делают, что вот этот G2 пришло с Восточной Европы, ой, с восточных этих Месопотамий и попало на Кавказ. Вот какая подмена, как они нас по-хитрому всё это туда забрасывают, на этот восток, да, А на сегодняшний день существующая вот эта наука, она говорит, что человечество зародилось в Африке. Цхьа хӀун гаплогруппа 0А ю иза или А0 ю иза, цхьа хӀун, цхьа юкъе, короче. Потом от неё потихоньку разветвления идут. То есть все вот эти гаплогруппы, которые там существуют сегодня в Европе, я не знаю, где угодно, они оттуда как раз расходятся, короче, из Африки, потом Хринсопотамия, Мрисопотамия, короче, Междуречье, цхьа хӀун аьлла, оцу кхуьнашка шайга хьайолуш уьш. То есть это вообще ни о чём, просто болтовня ю иза. Гипотеза, гипотеза. Тем более, да, он рассказывает, что туда пришли, и там якобы цу бухахь какие-то амазонки, получается. Цу бухахь мила ву тӀаккха, мила вара хьадийцал цу бухахь? А может, цу бухахь G2 еш хила, Ӏаш хила хир бу цу бухахь. И дуьйцуш дац, если зударий бар боху цара. A, B, C, D, E, F, G. Ю дуй, G2 ду-кх иза, G2 хуьлу-кх иза, гӀазкхийн маттахь. И там гуьржи, там гуьржи, ну, тоже J2 ю церан, G2 ю церан. Там милаш бу уьш, черкеш, кхиберш, кхиберш. Церниг до Иранехь ма ю тӀаккха. Оцу Теслас дуьйцуш дерг дуй цхьа, туда-сюда, это не совсем совпадает Теслас дуьйцучунца, потому что Тесла поздний этап говорит, а там ещё тысячелетия это уходит. Делахь цига Иранехь ю хӀокхерниг. Грузия, имя Грузия, национальность возникла тоже современная, недавно. G1 тоже тогда оттуда же идёт. Ше как бы срок ма ю цу гаплогруппе ше. Например, есть гаплогруппы около 3000 лет, есть имеется в виду, не пересекаются массово с другими, там, например, вай J2 юй, у итальянцев тоже, например, J2 там какой-то процент большой, особенно на юге аж, Сицилии, там туда-сюда. Но у нас разница там несколько, сколько там, по-моему, тысяч 7 лет как минимум. Расходиться. Ибрахим, уггар цхьа галде бахьана хӀун ду ан, вайн юкъахь иштта J2 йийцара, то, что ДНК. Юха тӀаккха вай ДНК анализ йинарг, вайн юкъахь мел адам хир ду процентном составляет. Ну, 30% вайн нохчий ДНК анализ йина хир ю аьлла кхета. Ца йина, ца йина, 30% мича йина. 2000. Санчо, вот, суал гӀайчу фан, J2 юкъахь вайна где-то 60% среди чеченского народа J2 ю олий. ТӀедуьллуш цара вай и хӀума. Муду хан, сих малол, сих малол. И муду аьлчи, разный тайпанашкара йина ю иза. То есть, и проект я лечвал, и Пахруди, он тоже массу тайпанигара яхкач. Но у нас тут получается, что в тайпах тоже не вот этого... Не кровнородственные, да, не все кровнородственные. Да, такой однородности нет, нету, короче, полной однородности нигде. То есть, да, есть, короче, там больше массово, есть разброс, короче, по-разному, но факт то, что полно однородного не получается у нас. И всё равно, тем не менее, уже как бы из существующего примерно, даже хийцалуш хила, дукха хийцалур яц и процент. Это иштта картинка. Ну, да, опять же, вай, Ибрахим, со хьан акцент еш ву хаьий хьуна, со кхетар вара вайн юкъахь хотя бы где-то 40% вай населения анализ йина, из этих данных ты мог бы как бы гипотетически там утверждать, что вот столько процентов присутствует в чеченском народе G2. Ну, там и анализ йина дукха нах ма бац вайн юкъахь. Особо хан, цхьа чӀогӀа цхьа заговор санна хета суна и хӀума. Уже 20 лет и G2 коча йолан и нах вайн. G2, G2 бу. И коча йолан, и цхьа чӀогӀа подозрительно хета суна, бадаг деза. Ну, подозрительно, да, ты просто, да, вон, анализ йохка, хӀинца. Анализ яьккхича юха, иза ю ас кху чу кхийсина и таблица. И анализ ДНК мел яьккхинарш, церан тайпанаш цигахь хьахуьйту лаьтташ ду. И ты смотришь, короче, вот такое количество J2, вот такое количество J1, вот такое количество L3, вот такое количество R1, церан милар на четвёртом месте, хӀу яр вай? G2 ю. И сбоку, да, он тоже не весь тейп анализ делал, юха тӀаккха. И анализ мичара йолу, и таблица мичара яьлла боху. На каких основаниях основывается эта таблица? Хьажа йиш йолуш ву цуьнга, ты тоже можешь зайти туда и сам проанализировать. Кхета, но и тайп юкъа цхьа таг хьаоьцуш, цхьа таг, ши таг хьаоьцуш, цунна анализ еш, натягивать еш хӀума ду аьлла хета суна иза. 10 тагана юкъа цхьана тагана анализ йо, из этого делают таблицу, и по этой таблице руководствуются. Нисса хета суна. Хватит, там достаточно уже большое количество. Там как бы по-твоему, примерно сколько? 2000 человек. Вот 2000, вот, свободен, вот миллион, со къам ду, 2000 человек боху, это же даже процент ма яц иза. Причём къам, а тайпанаш юкъара. 2000 человек раздели на тайпы наши. Ну, хӀинца хьажа, тойзан. Хьуна примерно шайн гайра дойзу? Хьайн иштта цӀийна чуьйхьара нах бойзу? Бойзу, все по-разному выглядит, Ибрахим. Есть блондины, есть, не знаю, голубоглазые, есть чёрные, тёмные. Другая тема. Это другая тема. Я имею в виду, вот шайн цӀийнах беш хьуна бойзах, да, например. ХӀинца ахьа цхьаммо дӀалой шуна юкъера, всё, как бы ты за всех вас сдал. Они вообще царна смысл яц и дӀаяла. Так, примерно вот так вот каждого. Не, Ибрахим, и система кхетар со. Но и система та, ну, это, Система цхьа полный ца хета суна. И, опять же, и цхьамма стага елча, ты потом уже исход из того, что у тебя такие же родственники будут. Кхетий? Короче, там, конечно, будет чуть-чуть туда-сюда меняться, но общая картинка уже как бы она не поменяется. То есть там 1-2% куда-то будут туда-сюда прыгать. Да, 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 да. Ну и общая картина размазанная ма ю, я так согласись, она же всё равно размазанная получается. Общая цхьа. ХӀинца дика са ца гуш стагана муха цхьа размытие, иштта хӀума ду иза, я так. Не, не, да, цунна уже дика нарисоваться дина цо. Уже там она Короче, нормально джидла кочер йолуш яц вайн доцу. Ну, гӀалгӀаши, короче, в основном, это тоже его как бы массовость, не это тоже играет там роль. Например, наш народ, он из нескольких гаплогрупп, да, там по отцовской линии, J2, J1, L3, юха G2, G2 ю, Q1 ю, Q1 ю. Вот Q ю, да, Q ю на четвёртом месте. Потом, по-моему, G ю. Так, G2, G2. Потом R1A, R1B, короче, и уже незначительные по чуть-чуть. Но дело в том, что вот даже R1A ты берёшь, например, гӀаьскхи ю-кх R1A, 40% русских. Плюс милш бохуш, узбекаш, таджикаш, короче, церан вообще дукха ю иза. ХӀинца и хьаэцча, и вайниг ю, она 1500 лет с другими, например, не пересекается. То есть это в нашей среде, это R1A существует 1500 лет. Например, да, там, например, J1 наша, она в нашей среде не пересекается с другим, незначительно ю цхьа вайна юкъера дӀабахана ши цхьа иштта. Но массово она не пересекается, там, 3000 где-то, по-моему, уже более лет, короче. Точно так же и другие все. То есть иза уже къам формировать дина обществаш ма ю иза. Вот этот къам из этих обществ формировался. И когда там 3-4 тысячи лет туда это всё уходит, да, до 1000 даже, да, уже как бы къам формировать дина обществаш ма ю. Цундела иштта, так куда-то это перетянуть, затянуть тоже не получается. Как бы там массовость куда-то не преобладала, всё равно. Ну вот самое интересное, да, и J1, J2, вот то, что они около ламанхочо ма-аллара, такое впечатление, да, или ощущение, что цигахь, короче, юх-юха, цигахь именно ю церан начало. Мича ю ала гӀерта? Начало мича ю? J хьан маца къаьстина уьш? Я имею в виду, что вай долча цхьана зародиться деш, да? Вай долчу куяна. Цигахь муха гуш ван со? J1, J2 дӀасакъоьссина йоккхий группанаш ю уьш по этой Азии, не Азии, а чего из Ближнего Востока и так далее. ДӀасакхийсина ю уьш. Яккхий, короче, анклаваш ю-кх цигахь. Ну, почему-то и ши и гаплогруппа, и ши группа. Ну, просто J2 йоккха ю, J2 жима ю. Ши и Нохчийчохь ю. Это как получается? Ну, там в каком-то несколько тысяч лет назад, там, скажем, 5000 лет назад, там ши, короче, вовшийн ДНК проверить, там ши накъост ван, Нохчийчу поселиться дина аьлча, тешар дара шу, та дальше шай, короче, тӀаьхьенаш яьржина. Я и чуьра, короче, и шина вешех, Дац, хӀинца цхьа церан главный, церан, да, короче, J хуьлуьйту вай, юха тӀаккха церан подгруппанаш хуьлуьйту вай, J1, J2. Цаьршиннах дӀасадаьлла, короче, и адам, короче, дӀасадаьржина аьлча тешаш дара шу, ну, правдоподобный. Суна почему-то и второй хета, и Вот именно, да. Да, и цхьа цига чуьра как бы дӀасадахар нисло-кх и по-любому. ХӀинца цхьа вай гина шуна, вай культура муха ю? Цхьа штрафникиш буй, масала, цхьа чӀир хьарчийна или кхин, или цхьа галваьлларг, кхин верг, цхьа из общества дӀалолуш или гена волуш, цхьана переселиться ца деш. И как бы, ну, не всегда тоже, да, там, например, чуьра цхьа доьзал жима верг там, чохь вуьйш, важа жима ара волуш, дехьа волуш. Делахь а, чем вот дальше, это уже цхьа намёк на штрафниковость, да, на изгнание. И хӀинца цу чуьра муха хир ду иштта, цхьа где-то какой-то цхьа из ю, бух бу, короче, юха цу бухан тӀера иштта всё это выходит оттуда, и чем иштта дальше дӀасадоьдуш, дӀасадоьдуш, ну, окху бухахь всё равно цуьнан бух буьсуш бу. Цхьа иштта картинка воккху. Шун, да, иштта ю, пхьармац шун даг ца догӀу, наша дукха диг, цхьа ши шо долуш, цхьа ши шо хьалха, цхьа проводил стрим по этому поводу. Цуьнга хьан чу кхайкхина, хьан мет хьадийца аьлча, с Кавказа дӀабахана бу в сторону Индии, в сторону Китая, в сторону Индии уходили, от нас уходили, го баьккхина. 2500 лет назад Европе дӀабахана, ша го бохкуш юха до Иран, Ирак, цигаш, и междуречье яц, там пхи, но, пхи тайпо, я дукха вай цига, вай хьалха, вай предыдущий, вай цига дӀабахана хилларш бац. И кхузара Кавказера дӀабахана ши, построили там пять городов, пять городов, вот как автономия, санна яц, шайн цхьа хӀума долуш, шайн общий долуш, вовшах а кхеташ, тӀом беш, кхидерг деш, шайн тӀекхеташ, шайн дац сопротивление оказывать деш. Земледелие там зародилось, цигахь и земледелие зародить динарш, и каналаш динарш цигахь, Урарту, милш Урарту тӀекхачале, милш бариш бадам, цхьа народ дам ю цигахь. Цигахь и дӀаяздинарг цигахь 40% от шумеров, там, от шумеров хьадохуш дерг дац. Цигахь они там эти переводятся с чеченского языка, цига до. Ну, это тоже, это вот тоже таган существовать деш йолу история. Она, её ещё надо подтвердить конкретно вот этими, да? Подтверждать деш, ну, вай кхузахь ду, большинство этих гаплогрупп кхечу къоманашна юкъахь иштта одинаковые яц, во-первых. Здесь у нас оно как бы большинство, около 70% ю, мел ю, G1, там, 60% ю, цига даг ца догӀу суна. G2, G1, там, иштта хьайогӀуш ма ю цига, там они, там эти зарождены были, эти города построены, потом и югӀинчу хенахь цига Урарту пачхьалкх разошлись, получается, часть ушло, но и Турция йолчу агӀор цига дӀабахана, Анатолия, там, туда ушли, часть ушли, там, с Европы цигаш дӀабахана ши, там, он показывает след, муха ян, муха хили, хули, там. А гойту цо. Пхьарматик аьлча цо хьадуьйтур, дийца ма дийцара цо лекцию, я просто дика полностью даг ца йогӀу суна. Как раз по этим сдать йина йолу по ДНК-анализу определяться деш ма ду иза. А вай кхузахь с Кавказа дӀабахана буш, а он догӀу метте чукхоьссина интернет чохь, как будто мы с Междуречья пришли на Кавказ, здесь вай хьан а даьхкина, кхин къаьмнашна тӀедаьхкина санна дуьйцуш ду цо вай. Я вчера слушал этого кренделя там. И чукхоьссина гоц, ца накъост. Он вот представляет, как будто мы пришли сюда, кхин къаьмнашна цигара дӀа а даьхна, мы там уселись, туда пришли 5000 лет назад, бохуш, санна цхьа хӀума дуьйцу. А там получается наоборот. Цига Кавказера дӀасабахана бу. А потом го баьккхина юха бохуш хилла, приходили обратно на Кавказ. Лоьхург марша вогӀийла, дагавогӀий хьуна со хӀун деш ву? Со ма кху чохь хиш цецваьллий, делахь, гуш ма вацара кху чохь. Лоьху Крикс ву хьуна, подделка. Да, Крикс варира. Лоьхург ву тӀе печать туьйхира. Ну, как обычно, да. Лоьхург ву печать туьйхира тӀе, со ву Крикс ву аьлла. Селхана туьйхинарг я хьан шича ву, я хьан ваша ву. Хьоьца чохь хилларг вац, со-м ладугӀуш ву кхузахь, просто у меня не бывает, вырубается, я не могу включать, включаю, но выключить, ну, выключаю там, а не могу, говорить не могу. Шича вац, ваша вац, просто по голосу, двойники штук тхо. Короче, ДНК анализ вам надо сдать. А, и голос цхьаъ хилар, окей, возможно. Ой, цхьатера хилар нах, двойники тоже бывает. Но манера говорить, даже интонацию, даже как ты предложение строишь, и даже и дуй, цхьатера, а как такое возможно? Аса али шуьга сайн мнение. Аса али шуьга сайн мнение. Вообще, Крикси, хӀара Магнуси абсолютно как небо и земля для меня. Суна тера ца хета уьш, вообще тера вац уьш, хета суна. Да, тем более, диалект разный, короче. По Криксо чисто, короче, там, амро мотт чу бет. ХӀокхо иштта, нет, хӀус иштта дешнаш, но вообще не так. Короче, къамел давай, вот, нахуй. Лёхарги хват вай. Сейчас посмотри, сейчас правду скажет. Лён, дуй, и дуй, юкъе хуш, я век запутать веш кучу. Лёха, хӀуьг хват вай, давай. Сейчас посмотрите, сейчас правду скажет. Лёха, со Крикс вуй? Хьо Крикс вац, Крикс. Шелан хилларг Крикс тера вацар, я там на него не сильно похож он был. Но вы со вчерашним, вы тут, ну и Крикс сами, вы сходитесь как-то. Хьо Крикс вац, сегӀан хьой Крикс, ши и чу а вар Крикс, сегӀан ле хилларг Крикс вар, шатойский акцент йолуш. Хьо цхьана аргунский или гудермесский оцу агӀор ю хьан говор, соьга хеташ. Ши-ши разно ву. Просто голосаш тера ду ши-шинна, та цхьа цума тера ду ши-шинна. Гудермесский ма вацара. ХӀара Крикс вар, а Крикс подделка вар кху чохь сегӀан. Да, да, да. Царна юкъахь цхьаъ клон ма ву, мила ву ца хаьа суна, кто-то из них клон, клонировать. Гудермесский вац, я аргунера вац, со ламчур Итум-Хейлар ву-кх со, дуй, сан адрес, я адрес, вот оттуда, да. ЮьхьТера гайтира со, юьхьТера гайтира со, блядь. Ца оьшу, ца оьшу, дика ду хьо вовш, да, дукха войла. Ой, хьо хьийзош дуьйцура оха тхай. Ма гайта дӀавала, хьо хьийзош тхо. Ну, Итум-Хейлар мотт ца буьйцу ахь бакъдерг дийцича. Так, иза-м, например, аса ца буьйцу, например, как бы со хьалавелла меттигера ду кхой цигара мотт. Дела, но хӀокхо Крикс вац, цо уже чисто цигара мотт буьйцу. ХӀунда, со иза-м цигара мотт, хӀун даш бу шу, могуш ай, хӀун даш бу шу? Ну, хӀинца иштта, косить, всё равно у тебя не совсем получается. Тахана хьо княжеский родер ву ма аьлла, хьо дӀавайнарг со вара. Говорить я не мог, но был очень возмущён. Дела да, Лёха, хада, кхин мила хир вара со дӀавайнарг? Со кху чуьра ара, кху со дӀа а вай дац. Со хаам хар точно, 100% хьо хир вуй кхузахь санна. Ну да, дӀавайна, со вон постоянно. Но тахана дӀавайнарг точно со вара. ХӀе, и до личными эмоциями руководствоваться деш, и дӀабой, ниса хӀинца ма леладе хӀумаш. Атти дӀавай. Это злоупотребление властью олун цунах. Я хьан княжеского рода нийса бала, Ибрахим, освобождение, если ты у вас княжеский род, мича, цу границу латташ мича ду. Хьан гайта дезаш ву, во-первых, хьо князь волахь, хьан лайш хила безаш бу. Иштта дан ма дац. Цара хила веш, цара хила веш ву. Цара хила веш ву тӀаккха. Со кхета ца кхийтара. Или вы где-то пришлые, получается. Хьо пришлый хила везаш ву тӀаккха. Ваш род пришлый ду-кх цхьана. Кабарда хьадаьхкина там откуда, не знаю, там не буду говорить, тогда получается. У них там были князья, там у нас не было. У этих шамхалы были, у этих в Дагестане там шамхалы, так и мух беш уса. Там название шамерсе. Нохчий да ца хилла, князь бохуш дерг я, меттахь хьалха хилли. Если у нас был парламент, парламент выбирал на время войны, хьалха воккхуш цхьаъ хилла цигахь. Потом последующие, может, какой-то были там по описанию, если у нас были подготовка молодых, хӀинца армия муха буьгу, цига дӀа а буьгуш, готовить беш. Этим занимались муьлш бара вайца тайпана. У них там это было, это, особое дело, дагадайталахь. Это военной подготовкой заниматься динарш. Майсто буьйцу, майсто. Милша? Терский казаки. Майсто ма дегдийча, в основном, Не, не, бацар, старцы. Молодёжью подготовкой заниматься деш хилла, что делать. Она в основном дага ца йогӀу суна цу тайпа. Они занимались подготовка, значит, военной подготовки, еш цхьа училище санна хилла-кх цигахь и как сражаться, тактика, ЕГЭ там обучать еш там. И молодёжь совершеннолетие хиллачул тӀаьхьа цига бохуьйтуш, там вот готовили, то ли там один сезон подготовки еш. Я дагадийча, эр ду ас, дага ца догӀу суна, муьлш бара уьш. Лёха, тхо пришлый дац, тхо нохчий ду, тхо цӀена нохчий ду, тхо цхьаннара хьадаьхкина дац, тхо нохчашкахь даима а хилла ду. Хьайн тӀекхуьуш пух юкъа тӀаккха, получается, пух на себя накидываешь, княжеский род ю бохуш дерг, да? Может, когда-то был военачальником из вас выбрать, из вас выбрать хьалаваьккхина хилла там, из вашего рода. Но не было, да? Князей не было. Военачальник хилла Лёхарг, князь ца хилла. Ас тӀаккха, ас хаьттинера хьоьга, князь хӀунда хилла? Князь хилла, князь аьлча, сорди, князь аьлча, так получается, и холопы были, получается. Они с собой выбранные, назначить твой, мягкое, харжа, харжа, на время войны назначали, выбирали, ну, хила везаш ма вуй, тӀом боьдучу хенахь, главный хила везаш ма вуй цигахь, хьалхаваьлларг, кому все подчиняются. Он руководит и боями, и сражениями руководит. Иштта, может, был из вашего рода, но князь аьлча ты, а князь вара тхан аьлча, а деггат картину всю эту портишь, получается. Вай ца хилла, и князей у нас не было. На время войны, а после войны все были обычными людьми. ТӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа. Хаьа суна, Лёра, хаьа суна, ахь дуьйцург кхета суна. Ас иштта хаьттинера кху чохь вопрос дара сан, и чархо вара и дӀадулдинарг ша дерг. ХӀокху цунах сан голос хешнехь сразу обязательно цо схьа оттар еза, ма дика дуй кху чохь воцуш. ХӀокху цунах цо и кхин схьа а зеро аьлла, зеро аьлла. Иштта вац иза, хьуна схьа оттар еш, ты сам себя напросился на оттаре хьайна. Я тебя выключил, и чархо тебе объяснять пытался. А и аьлча кхечу къаьмнашна шу а хилла князеш бохуш, мера деттар ду вайна, у вас тоже были холопы бохуш. Вай хилла бац, у нас свободный народ был. Все были равны. Если у нас нету слова «вы», «вы» бохуш дош дац вай кхечу къаьмнашна, да ма дуй уьш? Лёха, и чӀогӀа дика элира хьо цунах военачальник, я просто вицвеллера со, дац, и коьртачу дӀадаьллера дош, ала гӀерташ вара со, дийцаделлера суна. Так, и чархо вац, къамел дан ца вуьйцуш. ХӀокху цунах. Военачальник хилла, князь ца хилла, князеш ши, цариш ши, мариш ши, королиш ши, вай нохчий хилла бац, вай свободно къам хилла ду даима. Иштта аьлча, нийса хир ду, князеш хилла бу алахь, кхечарна на слух оскорбительно ду, и хӀун къамел ду, тхуна юкъахь ца хилла цхьа а князь-мязь олий хета тӀаккха, кхетий хьо? Лёк, марша вогӀийла, массо а марша догӀийла. Лёк, хьозай бохуш, тайпа хезий хьуна? Ой, Хьозой. Защитник, защитник аьлла, подготовка дагадеана, Булат, бехк ма билла. И зандхой хилла хьуна, и подготовка, как олу цунах, и подготовка еш берш бац. Зандхой бац. Церан цигахь была подготовительная, да, так, типа училище санна юй, молодых бойцов, совершеннолетие ма хиллехь, там 15 лет совершеннолетие ма хиллехь, туда отправляли, там готовили. Зандхой бац. Хила мега, хӀунда аьлча ас и за бохуш долу, и дош, и аз даладина боху ас, и за, хьо за бохург, защитник, Ӏамадеш долу защитник бохург ду. Хьо бохург защита, щит бохург ду, хьо. И к слову хьаша, цунна догӀуш ду и дош, подзащитный бохург ду хьаша. Вай тӀевеа волу хьоша хьаша волу. Хьа бохург, хьа бохург это щит, защита. Иштта дешца далийча, иштта дешца далийча, иштта Ӏамош, специально иштта нах Ӏамош тайпа хилча, хьо за аьлла догӀу те, и за бохуш долу обучение за. ТӀаккха воинаш балош, и божество, ангел ду догӀуш, оцу дешах далийна дуй те, совпадение елахь а, суна. Зазал бохуш цхьа ангел ду, изгнанный дуьйцуш. Олу царах, изгнанный ангелаш олу царах. Сатана цхьа бартахь хилла далахь, муха далахь. Цо адамашна, тӀемалошна, зударшна краситься дан и говзалла делла аьлла, бого изгнать дина аьлла иштта цхьа далийна. Ну, цунца, может, совпадение хир ю, может, яц. Но вай дешнашкахь, вай маттахь за бохуш долу аз и как обучение бохург санна. Иштта да, доху и муьлхха дешнашкахь. Бехк ма билла, юкъавала дистхилча. Бехк билла дац, баркалла, Дела реза хуьлда, Булат. Закаев юха вега вац цхьа, Конституционным судом руководитель вацара кхадон, Ашхал дӀаваханарг. Иза ву тоже ша князь ву бохуш, княжеский род яр ву ша бохуш. Мила валий, вот фамилия ву яр цуьнан. Гириханов. Гирихан, да, да, Гирихан. Ихван Гириханов. Ву яр цуьнан, Турло. Князь Турловский, да? Субин, шуьга витина, Субин, шуьга те. Гириханов боху. И вай дош де фамилия Гириханов боху цхьацца. Пришлачерах дуй цунна. Хан боху дац Гириханов. Да, приятно цхьана. Князь Турлов ву ша бохуш. Первый тӀом болуш, хьо мичахь вара аьлча. Со тӀом беш ма вац, цхьаммо вопрос задать дича. Суна биография язъеш ву аса, автоматически идинчара йолгара доккха гӀуллакх дина ша бара. Княжеский род раскрывать еш. Он цхьана где-то писал, типа, будённовский, туда-сюда, как будто бы хӀара цхьа Шамиль Басаев волуш санна, хӀара с русской стороны ма ву цигахь вообще тӀе а оьхуш. ГӀаскхиша оьху, да? Цига ваха а вацара иза, он не посмел бы туда поехать даже с той стороны. Да, да. Цу хенахь. Она цигахь мотаться дина цо. Как бы его туда притащили, видимо, русские. Кашпировский цу чу чу ваьллина. Сеанс гӀерташ дац, Басаев иштта. Психологический, короче, атаки гӀерташ дац. Кашпировский моьттура цигахь, наоборот, шен под гипноз вахана, бӀаьргаш дӀасавуьйцуш бара цунна цу чохь. Человек хьамма гулвеллийра уьш цигахь, ша-ша бохуш цхьаъ. Мел Турлов цигахь хилла, суна бакъ ца хета, ну, цо ФСК ю хуьлу цигахь иза. ФСК стаккхина ца валийнехь цига. ФСБ яра цу хенахь, и хӀун яра, не, ФСК, наверное, скорее всего. Князь вацара чу вогӀуш волу. Иза, цо князь шена елла ю бара цо и кличка балла тӀехь. Ша цигахь доьшуш волуш хенахь, цига болх беш хенахь еллера шена. Видишь ли, Лёхук, это не проблема, если бы шена цхьа князь кличка хьаэцна, и кличка лелош хилча. Но кху чохь нохчашна юкъахь хӀун динарг хилла, князаш хилла боху, это уже не соответствует его сказке про кличку, понимаешь? Это уже там внутренняя психология человека. То есть, до машка шийца юкъахь Ӏаш хилча, цара постоянно ваха ма те вай, вай хӀун дина, чурки-мурки, и шадерг признать дан ма деза цуьнан, къурд бен цу кӀелахь Ӏаш. ТӀаккха раз, ял тӀе тильняшка шета волало саг. Короче, ага, я не такой, как все, которых вы типа завоевали, под себя подмяли, а я там из князей, как бы, мы вот с вами где-то договор имели, мы такие, короче, я тоже как русский. Да, иштта психология, это. Сам вац цуьнан гума бохуш абсолютно кху чохь. Даже хӀара дийца интерес йолуш вац. Ну, цхьа уже явно, короче, цхьа хӀумаш ю, ю, ю. Цхьана в нём это сидит, и он просто каждый раз пытается это здесь как бы навязать эту тему, цхьа у меня там князь ищи, князь ищи. Ни хрена никогда в жизни. Хьуна карахӀуьттур ю любой князь хила гӀерташ верг, князь ву бохуш верг. И князь цунна приписать ца волуш. Ну, Хасан Бакаев насчёт, ну, вот, вай соседаш бац, тхан князьяшна платить деш, ери вожи цхьа стрим йолуш цунна. Ляпнуть динча, цо ответ, дигал ответ дац, он там всех там поубивал. Кхин цул тӀаьхьа шайн платить дина, шайн князьяш бу баьлла дац цара. Чё, представь, значит, у нас были князья, бохуш, ма буй уж. Да, да, да. Там исторически этих князей истребили. То есть вы холопы, ма хуьлу шу? Да. Вообще, князей истребили, а вы холопы, говорит. Лёхак, Ибрахим, хезий шуна? Суна муха хеза, хӀинца, допустим, Семсер яри государство, иза Урарту государство, или нохчий ца хилла тӀаккха? Ну, Урарту это он Междуречье яц. Цигахь это было государство, пять автономных, как бы, пять автономий было. Цигахь 40-50%, даже до 60 доходит. Переводчик яц цигахь на стелах яздинарг дуй, и водяной канал, что орошаемое земледелие оттуда пошло. Цигара дуьйна хьаеана ма ю уьш, там они, и Урарту, последнее Урарту там было, цул тӀаьхьа йогӀийна и пачхьалкх. ХӀинца до азербайджанчий, армянчий къуьйсуш йолу гецар хӀу яри, Карабах яри. Цигахь вай нохчий, нохчий Ӏийна меттиг ма ю иза. Армянаш вообще пришлый къам ма ду. Армянаш пришлый къам ду, уьш вообще ду, индуш ю уьш. Церан государство хила ца хуьлу. Врагеш бан ца гӀерташ, царех вай врагеш бан ца гӀерташ. Да, по ДНК это не соответствует. Индуш, та индуш. По ДНК там так не говорится. То есть там Царна вай нохчий ца беза, царна вай нохчий ца беза, а нохчий ца безаш болу къаьмнаш яц. Суна ца беза иштта, суна хӀун аьлла беза безаш болу, сан нохчий къам дезаш ца хилча. Суна зум бӀаьрга хьаяккха ца еза иштта. Нохчий къам ца дезаш. Хьо деза вай, бусулманаш хилла, хьо турецкий царна хьо ассоциироваться деш хилча, тӀаккха ца деза, вуьшта Кавказ нохчий ца беза аьлла меттиг бац армянашна. Цара вайн хӀун ца деза, армянашка кортош дӀадаха деза бохуш, вайн юкъахь бедуинаш болу дела. Бехк ма биллаш юкъа яккха. Ас иш бедуинаш, Иштта юьйцу ас хьоьга доза, суьйли, буьйли, иш яц, ас вайн юкъахь иш яц, ас хьоьга нохчи буьйцу. Та нохчи къам ду, цара дуьйцург. Ха, со хьан боху ду, со кхета. Вай нохчи къам дуй, со кхета хьан боху. Знание, со волон. Знание, со вайна, со волон. Бух буя. Дечу бух буя. Армияш собес ба. Армияшан вай ца деза, цара хьан хо ца деза, цара уьш просто Сочи вахча, ци кхечанхьа вахча, бух ху бух. Жуткий нах яций, армияш нах яций, из эта история ду а дуьйцург, Макнус. Вайн юкъахь лелаш провокаторш бу, и баснеш юьйцуш. А российский армияш ассимилироваться бин бу. А? Российский армияш хӀун бечу бу? Российский армяш, не российский армяш, а цхьаъ бац иш. ХӀоцунах. ХӀинца вай бусалба дин тӀеэцна аьлла, гуьржишан гом ду вай, хӀоцунах. Ну, хотя гуьржиш вайца дика-м хуьлу бакъдерг, суна цаьрга ала хӀума дац, хӀоцунах. Иштта армяшан гом ду вай. Ну, суна интересно хетарг хӀун ду, армянаший, гуьржиший шайн мотт аьлча нисхир дац, шайн письменность йисна а вайнаг ца йисна. И ду интересно. Ца йисна вайнаг, вай мо хьажа, вай уьш до хьан баьхкинчарна бух баьхьа буьйсуш хилла. Они ложились под шайна тӀевеанарг, ну, сражаться бина цара. Но они шайн жима, шайн выиграть доцучу хенахь, под персов легли они там, потом под арабов легли они там. Хила ма хили царна, гуьржиш бац, например, хьалаца. Дия вай Дагестан янаш, вот, 800 лет назад между на сега. Вот, и основной на Каспии там, получается, куэри доци цметя. Работорговля была, основной хаб там был. Цаьрца тӀом ма бини, ва чу баьхкина, арба персы оттуда пёрлись, мы эту разгромили их, ушли, да, нет, вай долуш сеца болтан. Цул тӀаьхьа этих арабов цметте сеца болуш, лаьттан вайш, вай дин тӀе ца воьдуш церан. Цига хьалуьйш Ӏийна бац уьш. Они захватывали, пхьармац ши книга яц, он Балазури, боже, мила вара кхин са ай цара яздина, цай поход чуьра шайн. Цигахь как данью обкладывали их. Уьш керла бахана цигахь. Особенно этих лезгин там, они там дукха байина цара цигахь уьш ассимилировать беш, и палки гина царна тӀехь. Вай близкий, самый близкий лезгинаш было дагестанский народ шу наш. По ДНК там. Албания там было, у них государство Албания, из-за Кавказа, да, Азербайджан, йолчу меттера дуьйна да, доль Каспия церан пачхьалкх хилла. Вега цаьрга уьш дукха ду, нормально хилла уьш пачхьалкх, сопротивляться деш. Цара кхано кербанчан данью обложить массо къаьмнаш. Иштта шайн кербелш, вай керца, вай дуьхьал тасалуш хилчун тера ду-кх вай къаьмнаш, вай къам дац. Поэтому яц кхой, вай арадоху шайн, вай дег тептарш дагадина, 3 месяца жгли там, получается. Шайн юкъера серебром обделать, и кожей обделать, и наши золотом обделать, и наш, и шай-шайн растащить цигара вай тептарш. Вай ара ма даьхни, да полчаса дали на сборы зимой 23 февраля в горах, представь, де, цу хенахь. Какие температуры были, хьайн карийна тӀейогӀий, хьайн яам, хьайн шайн яам, хьайн эца аьлча яам выхватывали его, тептарш хьайоьцуш ма ца, кхин ма ца кхиъний. Даже оружие не успевали брать своё, не давали, во-первых. А лачкъадина дӀадаьхьнарг редкий случай ю. А тептарш дӀа а даьхна, свезли в Грозный, и там долго лежали, там разбирать деш, шайн оьшург выбирать деш, юкъара по музеям отправлять деш, и там и шайн-шайн офицеры разбирали, там, оружие офицеры в основном разбирали. А шу баьхкина йиснарг суьйлеш разграбить, и на цигара егга вай яц история. Яц вай, муха хуьлу вай, постоянно тӀамехь дохуш уьш. То монголы пришли там, то ещё кто-то, то называют их половцами, там, эти степняки, которые там скотоводством занимались, шаьш мац ма беллина хьан бохуш ма хуьлу уьш. И цхьа кхечу къаьмнаш юкъера цхьа дац хӀинца, со жимош дуьйна дагадогӀу суна, мел чӀогӀа описывать бора, жуьгтий мел боьха хӀумаш ю, эрмо мел боьха хӀумаш ю. А тахана хьо дахьа, вай нохчийн къоман йоцуш, пачхьалкхаш йолуш, шайн президент США, Франци тӀе а бохуш, схьа а бохуш, хаза шайн дуьхьал ву еш, армянаш, турецкий, хӀоцуно, цу осман Российской империн дуьхьал вуйна, конечно, церан весахь тӀелетти, схьалетти, теш баьхки и вайн ца хаьа, в любом случае дуьхьал вуйна цара Османской империн, тахана шайн пачхьалкхаш йолуш бу уьш. Церан санна пачхьалкхаш йолуш вай охьа ма хойшан, тӀаккха судить дийр ду вай. Но цара вай уважать хӀунда до, цара вай уважать до, вай, по крайней мере, кхинаш санна Ӏад а ца Ӏаш, дуьхьал а еш, ваьш пачхьалкхан добиваться даре терра, вай уважать до оцу къаьмнаша а дуй, армянаш балахь, жуьгтий балахь, мегар дац царна догӀун ле. Церан санна пачхьалкх йолуш вай охьахойшан, тӀаккха дийр ду вай судачить. Марша догӀу. Цхьа хаттар дара сан, хазийта. Да, я в прошлый раз тоже вот с этим комментарием обращался, но из-за проблем со связью ответ насчёт Дели Бакаева, книги автора «Следы сатаны на тайных тропах истории». Молодой вор, вещь хрена. Огромнейший материал, очень талантливо собранный, поставленный. Но там есть как некие заблуждения, все не помню, но один ярко выраженный заблуждение. Ладно, ну для меня это заблуждение. Я не самый умный человек на свете, но мне это странно. И вот у него тогда я впервые увидел: чеченцы прямые потомки Ноя. И вот хӀума, и хӀума, короче, и дальше, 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 и после этого это, многие это говорят, даже не понимают, откуда взялось. А я уверен, что это взялось именно от Дели Бакаева. Что я, несмотря на то, что он талантливый и очень даже много полезного сделал, но он привёл тоже также к заблуждению непонятному многих людей. Мне вот так кажется. Поэтому я как-то, когда даже его смотрел, мне казалось, он раз-раз толково что-то говорит, а потом мифы начинает. Не, не, не. Ажал цо боху хӀудар шумераш бац. И шумеры пачхьалкх яц, шумеры цигахь хилла первая цивилизация бохуш, кхара юьйцу. Цигахь участвовать дан ма дини вай, цигахь хилла ма дуй вай. И яздеш йолу догӀу, и интер догӀу, кхара потоп хӀума описывать еш йолу. Там были потопы, были там, получается. Это был не международный такой потоп, он не всемирный потоп, а международный, не всемирный потоп. А локальный какие-то потоп какой-то был там, получается. Цигахь яздина, цара яздина хилла долу, то ли бакъ цхьа туьйранаш санна яздеш, цхьа клинопись яц. Там описывали, цигахь египтяне оттуда взяли шайн религии еш шайн. Оттуда всё это идёт. Цаьргара жуьгташ хьаэцна, цаьргара потом метте уьйза, кершара хьаэцна, и цаьргара яздина еш хӀумаш дац. Это и сказки, это дерриг динеш дац, единобожие было. Сказка там зародилась. А сам Бакаев ша историк хилар тера там писал тут, шен предположение, шен йиш ма ю там, шен материал. Олуш шен моьттарг дац. Ма цигара цо Я согласен. Ладно. Цигахь цо яздинера бохуш, знаете, Ной, от Ноя там, просто обозначить, что там был потоп, цигара зародилась жизнь, там вот оттуда пошло земледелие, вай цигахь присутствовали, мы были там. Даже метте, и дош дац, амин боху дац, цхьана ца, христианаш ца, жуьгташна хӀун ду ца, олуш ду цара амин. А это он там описывает, что там и Ӏеман боху дац, ученики в школе там, ша материал пройти, хьалаватта Ӏеман олуш, тера ду, Ӏе бохуш ду цигахь. Ӏеман, оттуда с клинописи это всё взято, Ӏеман дош дац, а цара амин, хӀун ду ца олуш, амин бохуш, переделали его. Возможно. Просто цхьа иштта боху цунах. Мне вот что... Короче говоря, многие заблуждения пришли из этой фразы. А насчёт предположений, да, конечно, он не то, что полное имеет право, он, наоборот, должен, основываясь на каких-то фактах, выдвинуть своё мнение. Но в чём проблема сейчас? Предположение, ю аьлла надо обозначить. Из этого исходя есть предположение, аьлла. А у нас уверенность утверждают. То есть мы впадаем постоянно в какой-то мифологический бред, что, конечно, жалко. Со баш, что это больше у нас. Я осуждать вообще, но всё равно это вот. А, и ещё, значит, я послушал. Бред, вай цӀера цу метте мила ву, цу молланаш йина цунах бред яц. Мухьаммад пайхамар ахь воьссина, хаза ма хезна, 200 человек подготовить вина, говраш тӀе ховшийна бахийтинера бохуш, мила вуй до, Межиев сказкаш дуьйцуш верг вац? Цунах вообще сказка дина буй уьш, хӀо меттехь первый лаьмнашкахь цхьа, хӀо меттехь цхьа на фундаменте каком-то цхьа башня хилча меттехь, цхьа маьждиг, хӀо меттехь первый маьждиг хилли, цигара хьабаьхкинчун хьаладоьттина. ХӀокху кола йогӀу малх чу хьаьжча хенахь, Ӏуьйра ламаз дан хан яра, Ӏуьйра ламаз дора, хӀокху меттехь делкъа ламаз чу ма хьаьжнехь малх, делкъа ламаз дора, дӀо дехьа корехь, малхбуза ламаз, и дӀо те, хӀокху кола йогӀу малх чу ма хьаьжнехь, маьркӀажа ламаз дора бохуш. Ӏуьйра ламаз маца деш хилла тӀаккха, я не понял тогда. Ӏуьйра ламаз муха деш, даже и дуьйцуш волу воккха саг не знает, что Ӏуьйра ламаз малх хьалабалале деш ду. ХӀо метте малх ма кхеттинехь хӀокху кури чу Ӏуьйра ламаз ду, аьшпаш буьтуш вац, он даже не знает, что ша ламаз деш волчунна тера дац ша. Ӏуьйра ламаз, хӀокху кури йолчу малх ма хьаьжнехь Ӏуьйра ламаз дур бу. Царийн ю цунах и бред яц, они там составляют, ой, шу оцу меттера дуьйна дан, оцу ноя хьадохуш ду бохуш, и сказкаш чу детташ. Дела да, бакъ деза. Насчёт, я уже сайн цӀера дӀавахана ву со, я очень сильно стараюсь не слушать, что там заявляют, что там говорят. Вот, хӀокху канал чу вогӀу со ладогӀа, потому что мне, ну, люди по складу ума и по пониманию мне ближе, я воспитанный, что ли. ГӀазкхи мотт буьйцу ас в основном. Нохчийн мотт цхьа шера бийца а ца хаьа суна. Шу долуш а дика ду, шуьга ладугӀуш Ӏаш ву со. Хьажа, и Бакаев, цхьа деш юкъа дала, и Бакаев, он какие-то исторические факты до достоверности докопался и приводит эти факты достоверно. А вот, будучи сам подвержен этой религиозности, как и 80% нашего народа, он начинает искать пути соприкосновения с этим становлением исламского вот будулачества и нашим народом. И начинает какие-то факты притягивать, короче, за уши, да, такие как, допустим, Ной, не Ной, Миной, короче, дукха бред от Бакаева ю, Усатинаг вац вай, таханлера историк, цуьнан ю исторический факташ хьа цо докопаться дина. Бакаева ю исторический факташ цӀена цо докопаться дина. Но будучи подвержены этой религиозности, они начинают там тянуть быка за рога, короче, да, иштта го-кх суна. Вот это его произведение, сейчас мода такая. Да, да. Вот это его произведение, вот это вот, как его, «След сатаны на тропах истории», полный антисемитизма, религиозного бреда, ю-кх оцу Бакаеве, да. А есть другие какие-то его работы, как чисто с фактами, доказательствами, которые соответствуют действительности. Иштта го-кх суна. Доктор Барменталь ник ю. И вот сан коьртачохь мел дерг дуй, всё, что я пытался мягко, дипломатично всё придерживать, сан дерг, вот, все мои холодно. Твои слова 100% поддерживаю, разделяю, но я просто не хотел в такой форме говорить. Да, холодно, не мог сформулировать. Ахьа ма-аллара ду-кх ша дерг. Просто геббельщина там какая-то мифологическая. Но да, факты он нашёл. Я даже не помню сейчас какие, но нашёл. Факты очень интересные. Иштта ду-кх ахьа ма-аллара. Цунах книги у него, Бакаева, есть художественные книги, цунна до, чё, а инца чу хвесу не мёцну, что у него, как там проводил неделю один раз, там стрим шорцо, там на час или 45 минут хилар цунна. И довольно интересные исторические факты он там приводил. Мне интересно было, вот, я бохшила книга, цига это было, он ещё когда в 90-х годах, или когда он там это писал, своим писателем, не слышишь. А так художественные книги у него есть. Хамой Тимур Чумов, и они, Мацвейни, кто его сопровождал, докуда он дошёл, потом его вошен, вайн тикет. Вот, кумыкский хьалхаваьлча, он это тоже описывает, муха ли, хули ли, почему там выиграли первый бой, почему проиграли второй бой, там, как попали там 80% населения, да, к ней царь. Вот это описывает он, как бы в художественной форме, но описывает, деррига хилларг ду цо описывает, если всегда. Так, сан нормально хет. Может, в то время как раз подвержены были этому исламе, ери вожи, вайн цхьа настоящий дин дахьаш хилла хан яц, 90-х годах хьавай там милори до вокх саг, и Иорданирнаг вацар, Фатхи вац. Цо ят вулийна йолу диларш яц. Может, это подвержено. Я хотел упомянуть вот то, что я помню, ярко запомнил, вот сейчас обсуждаемую тему с Джим Вошка, Юрта. Это был 91-й или 90-й год это был. В общем, тхан юьртахь ловзар дара хӀоттийна. Ша хила ма дезара нохчий хӀолацна. Наша традиция глубочайшая, иштта ловзар хир ду, аьлла, юьртахь ваха а вахана, дӀахьаьжна со, цигахь цхьаъ вара. У него на голове была маска огромная. ХӀинца я могу путать, то ли в форме быка просто, то ли в форме какого-то чучела с глазами. Карахь Ӏаса яра цунна, ну, скорее, там палка здоровая была. В общем, цо цхьа халкъ ца вора, ЖӀархой олар царех, олар цхьа цӀерах, цхьа двое там обычно. ЖӀаргаш. ЖӀаргаш. Да, жӀаргаш. Да, да, да. И, в общем, По-русски. На русском просят, да? Да, рассказать? Скоморох по-русски переводится. Скоморох, шмый? Да. Ну, его скоморохом не назовешь, потому что это человек за нарушение порядка, да, там установленного, бил этой палкой. Скоморох — это более развлекательный артист, а этот человек за порядком следил и бил палкой нарушающих, и поэтому в маске был, и мила ву ала ишат, лица ишат, и, короче, ну, он за порядком следящий, короче. Цунна чу гӀерташ саг а вацара, цо палка тоьхча. Как дурак, ну, меттиг буй, тоьхна буй я бац меттиг, я не знаю, но вот примерно это преподносилось так. Так. И, значит, и ловзар дина цигахь, да, шедешка яц, лела лелаш, там, мохь туш, там, волш вара. Ну, и ма-дарра дича, у меня особо тяги ловзар, иштта тяги яц, тем не менее, это мне ближе всего, и я это поддерживаю, ну, цхьа гуттар ловзар вагӀи само долуш иштта. Я увидел в детстве. А на другой день оцу юьртахь хеза со молодёжь, дуьйцуш даже баккхачара. О, и хӀун ду, и цхьа старый хӀума, и хӀунда лелаш вара, иштта оьзда дац, и шен лугӀа хьалавалийта веза, оцу харц хӀума хоьрчу тӀаккха ца вашар дуй, аьлла, и тӀаккха йоккха до того паники елира цу юьртахь. Я не ожидал, все думали, будет, о, наша древняя традиция, ура. ХӀа, иштта цхьа гуттар молодёжь дуьхьал яьлла, и баккхачара луьйш, и хӀун ду хӀара, важи. И полностью и цӀа гина суна, и хӀума дӀадаккха деза аьлла хезна суна, и всё, короче. Я больше никогда, где это было, не было, не слышал, и хӀума полностью скандал шаьш, и дийца, дийца, дӀадаьккхира хӀума. То есть мы сами взяли какой-то период нашего, в то время люди, которые были молодые или чуть постарше, они сами упразднили, точнее, убрали вот эти какие-то наши древние моменты, посчитав, что там надо под современность куда-то подстраиваться. Но когда у нас не стало своей культуры, дружно начали нырять во все остальные культуры. Потому что своего-то нету, не развили. В то же самое, этот момент, это литературный наш язык. Со нохчийн маттахь книжки еш волавелча, просто ам, амма, ам, амма, ам, бохуш цигахь, и артикль чу яц, массо а метте цара, я цара язуш, что ли, там вообще непонятно там бывает. Нохчийн книжки еш, нохчийн мотт лартӀахь Ӏамор бу-кх ас бохуш, ну, вообще, я там не знаю, что это такое. Под современный сленг это не устроен этот язык. А там вообще есть литература, увы, система написания. Иза дара, короче. В общем, ещё что-то было, но я уже забыл. Шайн там мнение ялахь, цу хӀуманашца вкратце аьлча, дера хуьлу эр дара ас. Всё, я выключаю микрофон. Книги, йицъелла «След сатаны на тайных тропах истории». Иза удуговский заказ ю, хьалуш долу сурт. ХӀунда аьлча 2001 годехь дара иза, цуьнан сайт чохь яра и книга. Кавказ Центр. Иза я важа, хӀун яра, «Великий обман» бохуш, кхин цхьа книга яра цуьнан, как раз иза цхьа французо язйина, французский журналист, он нацун про эти две башни. Вот, и ши книга, вот, кхин цхьа книга яра цуьнан сайт чохь, конец 2001 года, начало 2002 года, хан дагадогӀу суна. Вот, кхин хӀун дара, Хасан Макаевс ша и книга язйина, цхьана меттехь, и тӀе ца лецира, масийтта ас лично язйина цуьнга комментарийшкахь YouTube чохь, цо канал лелош долчу хенахь. И книга язйинарг хьо ван мукъане вуй, и цхьа жимма дийца йиш ю вай цу книги чохь дерг аьлла. Цо со постоянно игнорировать вина. И книга суна вайна дага а йогӀу, чохь долу хьал дальше. Шо цу хенахь еш ю иза. Чохь хаза несан дӀайоьдуш антисемитчина ю. Жуьгташна луьйш дуй, цо там боьха жижи чохь луьйчуш хилий, уьш цара чӀогӀа шайн вовшийн хьожа езаш хилий, хӀара хилий, важа хилий бохуш, имаш ду цигахь дуьйцуш. ТӀаккха кхин хӀун дара, Гитлер, Наполеон против сатаны бунт айбан хилла, поэтому вот сатана победила бохуш, и аналогия шера цу чохь ялош. Кхин, короче, дуьйцу, дин дац, дин разоблачать деш, массо а дин разоблачать деш хӀума ду, и цунна тӀехь чӀогӀа гӀо дира суна иза книгу, и чо цу хенахь самаван. Разоблачать до цо массо а дин нийса ца хилар, да, цуьнан ша дерг и Яхве вуьйцуш, и Тора, короче, я карийна хилар, я карийна аьлла цхьанхьа подсунуть дина бохуш, и дуьйцуш, короче, иштта кура бара цу чохь буьйцуш. Но уггар гӀоле бусулба дин ду бахара цо, дац. Короче, тӀаккха, это как получается, диснарш ша дерриш, короче, оха дича дуьзна динош ду, а бусулба дин уггар гӀоле ву бохуш, да. Цхьа самавала лууш волу тагана, таг самавелла хӀума дара цу чохь дуьйцуш дерг. Иштта хӀума ду, цундела и книга цо шен ю аьллехьара, ша яздина бохуш, тӀетеӀош тӀамаре, тӀаккха цхьа хӀума дуьйцур дара вай вуьшта, цо ша и шен ю бохуш ца хилча, вай хӀун ду, и Хьасанас яздина боху. Ну, я, да, я разделяю мнение, что это искусственный интеллект чу кхоьхьуш дац и произведения других там писателей наших, там выявит по стилю написания хьан яздина иза. Хьан яздина? Говорю, если вы искусственный интеллект, да, или дац, взять вот писатель ма буй, ихние произведения, его произведения закинуть, цо хьагойтар ду-кх яздинарг мила ву. Дело тише, Вацлав. Я до искусственного интеллекта ещё не, ну, не дорвался. Я некоторые записи закидывал, искусственный интеллект смотрел. На удивление, очень хорошо информацию некоторую выдавал. Там это связано с эндокринологией, которую отрицает эндокринология какую-то часть. Он мне всю показал, а потом ещё какие-то моменты. Ну, полоцена. То есть, ну, в процессе улучшения, наверное, всё. Но я не пользуюсь. И в Гугле я могу что-то написать. Вот мне вот так выскакивает. Вот только так я узнал. И по отдельным и ковыряться я сам. Мегар дац, Ӏелам нахе хатта деза, Ӏелам нахе хатта деза, вообще хьой ковыряться гӀуллакх дац цхьанна. Насчёт Ӏелам нах, вот, дела, ререс хула, ала, прям, вот. Судьба к этому привела. Сан юртахь, сан юкъа ю цхьа тайпа нах, и муьлш бу, Дала мукъалахь. Хьажа муьрдур бу. И они вот мне рассказывали, что вот как произошла ссора между имамом Шамилем и Хьажин, дов муха даьлла. Они говорят, что имам Шамиль какой-то поход сделал в сторону Грузии, вылазки на царь боевой, короче, с каким-то отрядом. Нет, и там Шамиль аьлла юкъа ма то, он никакие вылазки сам не делал, никуда не ходил. Ни в одном бою не участвовал. И молла, къибло вац, и молла. Ну, я, Шамиль бунчу хиъна Ӏийна, цо цхьа вылазкаш ца йина, бунчу хиъна Ӏийна ву Шамиль, имам Шамуэль. И цхьана метта тӀом бина хӀума яц и бича. По указанию Шамиля, скажем так, отряд пошёл. Детали мне неизвестны, был ли он с ними или нет. Вот это может быть. Да, хорошо. Ну, я надеюсь, поправился правильно. В общем, по наколке Шамиля. Да, да, по наколке, короче. И, в общем, они всегда, и они, значит, там нападение. Иччархо направить йира хьуна. Иччархо вуй цо исправить йира хьуна, цунна чӀогӀа дика хаьа хьуна, цо со чӀогӀа исправить йира, цунга хаттахь сан волу. Всё, всё правильно. Мангус, хьо грубить деш ву, иччархо ваьлла цхьа 15 шо, может, 20 шо воккха хила там бу, сан хьайн ларам, барам ларбеш хӀума делахь. Ца баха, Грубить деш вац, Магнус, дукха луьй хьо, дукха луьй хьо. Юха гӀерта хьо, цхьа вистхуьлчу шайна юкъа лелхар хаза дац хьуна, цхьа жима юха ваза хьан арахьаш. А всё вкратце, хороший, я сейчас, я понимаю, время занимаю, но я вообще по-быстренькому. В общем, имам Шамиль, по его указанию какой-то отряд двинулся, какое-то боевое столкновение с кем-то там было на территории Грузии. Я не стал перепроверять по тем источникам, которые были, даже в интернете стал искать. И цигахь цара сражение яьлла, и тот отряд, который пошёл туда, я не знаю, по этнической принадлежности, кого там было, дукха мила вара цигахь, нохчий вара, муьлш тайпана бара, хӀун дара, муха дара, и нохчий хилла-кх цигахь, да, оцу отряд юкъахь мел бала. И там было ближайший населённый пункт какой-то. Цига дӀа а бахана, и они там устроили по всем бедуинским статьям, короче, развлечения. То есть зудчунах куьг Ӏоттана боху цара, зударша. И цигахь дов даьлла боху цара. Хьажи, оцу Хьажис аьлла, Шамилиг, хьан отряд сацалуш яц, короче, вы не на правильном пути, аша диниг, короче. Вайца догӀуш дац аьлла, иштта дов даьлла юкъахь, иштта меттиг йоьхна боху цо, оцу имам Шамили, оцу Хьажина иштта дийцар цара ши. Вот тоже интересно. Факт, не факт, не знаю, но вот интересный момент. Муха хила ма дуьйцур дара, да, цхьа чувство верующих задевать дийр ду-кх вай, да? Ца оьшу, ца оьшу, ца оьшу, ца оьшу, Ӏадуьйцу. Из книги чохь жертвоприношение шен чӀогӀа дукха юьйцуш нагахь санна хьуна, патентика хьуна, дагаяла. И инзаре догӀу нах, хьалаьцна меттигашкара догӀу, шайн багашна жертву приносить бора цара, къематде цхьана лаьмнашкахь цӀела хьалайоьттина черепаш декъий дар дуьйцуш, кегий бераш дар дуьйцуш, дойуш. ТӀаккха и жертвоприношениеш оцу уьш боьхалла объяснять деш, и хилча ша дерг юха, потом ты начинаешь задумываться, хӀара гӀурба дуьйш, вай Ӏенош долу море цӀий дац цхьана дийнахь. И, короче, это что это такое? И из, короче, шайтӀан базар ца хуьлуш вале, хьуна лаа ца лаа, и ойла корча хьолур, сан, хьуна муха лар ца сан. Ламан гӀой, ца хьажу юкъе цӀий хьоькхуш цхьа пал ба? Да, ла, бежана урс хьаькхча, ван еш долу цӀий, кӀел кушка лоций, я, и вообще тупняк. Тем более, там суть не в том, чтобы кого-то накормить, кому-то там шайкъин хӀума ялари, кому-то там голодному чё-то. А именно сам этот процесс обряда кровопускания для Бога. Жертвоприношение юкъе прямое, да, ты бераш хьан юкъе хьоькху цӀий даг ца догӀу шуна? Насчёт жертвоприношений, там, да, это как-то зародилось всё. Но у меня моё скромное мнение сформировалось, да, на каких-то ресурсах личного опыта жизни. Вот эта форма самого жертвоприношения, она самая шокирующая форма для всех людей. То есть в этот момент там участвовать могут, видеть это и женщины, и дети, и всё такое. Кровь наливают, ребёнку на лоб кровь мажут, там кто-то пьёт из кружки у разных народов. Вот этот сам процесс человека шокирует. И вот они что делают для Бога такого, чтобы все у-у-у были шокированы, ма эхь де дина вай, короче, ма чӀогӀа тема яхь там вай. И именно то, что это эмоционально шокирует всего, вот человек додумался до этой ситуации. Потом ещё один момент. Жертвоприношение. Саблезубый тигр яла уля, аж стадо волков огромных яла издревле. Люди, которые жили там где-то в саваннах, возле пещеры где-то. И нападало это животное, и кого-то уносило. Здорового воина уносило, здоровую женщину уносило, ребёнка уносило. Это было проблемой. И это почти как Бог был. Вот так, короче, 1,5 метра, холка улицу на, короче, да, там целый бык с зубами приходит к тебе, огромного телосложения. И самого слабого из какого-то вот этого поселения или ненужного, или захваченного из соседней деревни какого-то чувака привязать его, и эта штуковина пришла, пожрала его, успокоила, ушла, и их не беспокоит, но знает, что иногда она будет приходить, они же не каждый день едят, там, в неделю раз, в месяц раз. Че хьаеш постоянно кишками еду, кто цыга, и приручить им. ХӀума ду-кх. Вот что-то вроде этого. Наверное, это бессвязно, но вот. Суна хеза дац и хӀумаш. Ну, сам просто посмотри, мы прикармливаем животных, чтобы они приходили к нам. Не обязательно вепрь. Посмотрите греческие вот эти, когда они описывают, что они ставили женщин, раз в месяц давали подводным монстрам, кормили их по какой-то причине. Они же на рыболовле занимались. Монстр, кино, это российский, Ну, я не знаю, по фильмам, хотя я смотрю какие-то, но не всё подряд у меня не получается. Много времени берёт. Просто антропологические какие-то вот книги есть. Есть книги древние, что-то описывают. Я не знаю, что вам порекомендовать. Я сам последние 10 лет, не 10, а лет 7, наверное, аудиокниги слушаю. И мне не всегда удаётся их слушать. Но вот откуда взялось вот это жертвоприношение, его начальная, изначальная форма, что оно даёт, почему оно пришло? Одно, чтобы кормить животных, хищников, чтобы на них не нападали. А второе уже, когда и хищников перестали бояться, это просто шокировать толпу, вот что они такое сделали, эмоции в голове, вы там, вы, хозяин, что мы сделали? Вон кровь у человека течёт, его в жертву принесли, короче, он лежит там, в шоке женщины, дети, все, у, бог. Ну, такое шоу, значит, было. Другое шоу какое ты придумаешь ради Бога, вот мы ради Бога пришли, что-то делаем, и чтобы все другие были в шоке от этого, в страхе были, там, эмоции просто кувыркались. Что вы придумаете? Что жрецы сделают для этого? Цхьа идея ю царна? Единственное, это зарезать какого-то. Суна хезна дац и хӀумаш. Но ацтеки там цара лелийнера бохуш там. Ну, везде там это было, иштта хӀумаш суна хезна дац. Вай долча. Да, вай долча, бая, к сожалению, я голос у нас. Общепринято как-то по всем тейпам, наверное, у нас было так, что как-то к людскому шли, стремились к этому, но были отдельные, кто-то чем угодно занимались. Ну, общепринято, я надеюсь, что общепринято у нас вот таких заморочек не было. Но отдельные какие-то личности, отдельные какие-то там, говорю, реакционисты, короче, или фантазеры. Я не слышал такой отдельной личности таким заниматься, динально. Они нохчашна лелийна ца боху. Я не говорю, что чеченцы занимаются. Я говорю, откуда вот это взялось? Я говорю, я об этом говорю. Вайчар улелин, я абсолютно без понятия. Могу только предполагать. У нас, к сожалению, нету исторической базы, фактов, всего остального, раскопок археологических. Никакого материала не собрано. Вот Дени Бакаев написал, что мы прямые потомки Ноя. Там ещё кто-то что-то написал, придумал, и всё. Цхьа хӀумаш тхо иштта хила, иштта хила веза, гӀиллакх хила веза, гӀуллакх хила веза бохуш, ма хьехий хьуна дайна. Со хезий? Слышу. А свет как-то дыри, а у меня проблемы со связью. Да деза, муха хила веза, кхетам ло. Ши кхоьчу ду. Ду, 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 хьоьга кхоьчу ду-кх именно. ХӀун дан деза, бах? Иштта, хӀун дан деза, муха хила веза, нахаца муха хила веза, нехан зудчунна тӀе кхойчу хӀун хуьлу, нехан стагана сий тӀе кхойчу хӀун хуьлу, нехан стаг вийча хьо вийна ву, иштта хӀумаш, иштта хьехий хьуна. Хьан гӀо дера соьга, Даьла дера, меня. ТӀаккха хьан дена иштта хьехха, цуьнан дена иштта хьехха, цуьнан дена иштта хьехха, иштта хьан даьхкина кхо, дац, и ду-кх, хьуна тоьаш дац. А, цундела боху ас, я надеюсь, что мы, как бы, у меня не голос, он у вас и у меня. Вот, и хьуна хьайн дина долу дика а хаа деза, хьайн дина гӀо хаа деза, хьайн мосто мила веза. Лай амарш хила ца еза, хьо хьошалгӀа воцчу иштта хила деза. И хьуна и цхьана хӀума чу диллина ма дай, и хӀума дац ша деге. Цундела хьуна хьан дена иштта ду, иштта ду, иштта хьан даьхкина ду-кх вай. И цхьа гӀо хӀумаш хила, и гӀо хӀумаш чу даьхкина хир ма дарий хьуна, дарий? Дара де. Вот. Вот оцо кхачош ду-кх ша деге. Ас оцу тӀе хьокху и хӀума. Ладно, дела, иштта дам дуьйна, с какой лёгкостью мы перешли на... Лёгкость яц хьуна, хьуна хетар, лёгкость яц хьуна, да? И чӀогӀа лёгкость яц хьуна, хӀума. Ну, я недавно слушал, я не знаю, за какое число это. Это, кажется, 6 дней назад, видео делал, шик, короче, фантазёр, вот цигахь. Что не фантазёр, а суал хаьий хьуна, хӀинца вайн хилларг 30 лет, хӀун аьлла, мин аьллинарг ду, пайхамаро хӀун аьллинарг аьлла, шичина маркхеттарг, боьхтарг ву, веккхарг нормально ву бохуш. И юкъа фантазия. Кхетий? И боху, и вот если... Вот и юкъа фантазия, да? И обсуждать еш дац вай, кхетий, хьо дикачу нахаца дика муха хила веза, хьайн тӀевеана хьешашца хьо муха хила веза, хьо дӀаваханчу хьошалгӀа бухахь, хьо цхьа нахана тӀе волуш хьо муха, и фантазия ю вайна, кхетий, а важа цхьа ваккхарий, цхьа накъош дӀадеттарий, цхьа деттарий, цхьа доьху мел ду, и нормально ду, кхетий. И дукха фантастика тахана вайна хилла дац, кхетий? Хьуна ца бахьанца вообще. Вай каждый чера цӀа, цхьа комната яра, для гостей комната яц. Ага. Мотт бар отдельно. Да, цӀен мотт, гӀайбнаши, ег отдельно гостевой волар. Даже хӀинца, казахаш болчу баханчу, как чеченцы живут, построили маленький дом, большой дом построили, В маленьком доме живут, большой дом охраняют, бохуш дац. Иштта хӀума дуьйцур бохуш дац, и дийцарш дара цигахь. И хаза хӀума ду, и хаза дац лоьхург, хьан йол, и хаза дац, и догӀа ца тӀе а вахана, ца дӀа а вижина, хачийча, хач баьххина, хьуна хӀун хилла бохуш, хӀусамнана, дац, и чӀогӀа хаза хӀума ду, дац. Не, ас боху, Дел да ма чӀогӀа хаза хӀума, ма хаза хилла кхаьчна хӀума ду, ду я? Хила Ӏаш вала, для гостей теркойся, я помню, да. Ненхой болчу хьалван, Магнус, хьо реза вуй оцу къамелна, хьан йол, воккха нийса со олу бахарх ас, дац, хьан йол? Магнус, хьуна муха хета и къамел, дац? Даже для гостей, цхьа чуьйан, хьаша муха, лело муха. Юха, дӀаваханчу хен чуьра хьадуьйцуш, муха латта веза, дӀавоьдучу хен муха. Дис бан лоь. И Черхо. А, Магнус. И Черхо, хӀинца, допустим, хьажал, и шичина мара ма кхетий, и хӀума олий, хӀинца одноклассница ю. Да, тхо иштта, йиши, воши санна жима долуш хьалакхиъна ду тхо. Царна кечуьра юуш, молуш иштта хьалакхиъна ду. ХӀинца даккхий ма хилий тхо. ХӀинца одноклассница гича, хӀо цунах. Иза мара кхета йогӀуш хӀорш дуй, дӀаяла, дӀаяла, мара ма кхеталахь, аьлча нисхир дуй иза. Накха хьало ала деза, хьалха накха лола ала деза. Муха, и накха муха бу, и хӀун ду, и вообще хаза. Пхиоза хьайн мара кхета ю хьайн нормально хилийта. Дац, пхиоза раз, раз, раз ала, подсоснуть дина, и движение, ай, тӀаккха мара кхета дагар ду кхо. Не, можно, воккха саг ма ву, бижим бер ма дац, мо нах бу, лаьттар Руслан. О, как раз посонни дуьйцу, посонни нийса хуьлу кхин тӀаккха, бедуинаш хьадийцар я Магнус. Йо, камера дӀаяйа. Иштта ду хӀокху, и хьайн жиммош дуьйна, и массо а иштта хьадеана кхо, и хӀума дуй. Тахана, гӀо ма хьайн, Ӏадаш цхьа ма боху, и Черхо, вай нохчийн Ӏадаш цхьа ма боху. И цхьа случай ю, цхьа юкъа сан дагахь нах суна, со жимош. Йо, камера. Цхьа случай иза гӀерта со бехк ца билла, жиммочу хенахь, ну, жиммочу хенахь боху ду, цхьа 15 шо, 16 шо хенахь, лоьху камера леттона. ТӀаккха юха тхан нус юха, тхан шича зуда ю, гӀалгӀа, ну, гӀалара гӀалгӀа бу уьш, тӀаккха церан гергара нах баьхкина вайга, лоьху го камера леттона. ТӀаккха юха церан гергара нах царний цхьа, иштта, короче говоря, иштта, ну, масийтта бу-кх уьш, короче, церан да, вайн несса да, нана ду, кхин шича вай бу. ТӀаккха уьш новкъа бохуш царна тӀаьхьа долу дац, тӀаьхьа долуш массарна мара кхетта со. ТӀаккха царний зудабераш ду дац, цхьаъ шиъ йоӀ ю, зудаберашна мара кхетта со, как, ну, как должно быть. Юха хьан юьстах ма ваьллинехь, суна накъостий тӀевеача баха, уьш муьлш бара, иштта тхан несса гергара нах бара. Церан зудаберашна мара хӀунда кхийтара? Вай муха кхийтара, цхьа гергарло хилча мара кхийтара, ваха сох тӀаккха приходчу яц, короче говоря. Мара, йоӀана мара муха кхето. Ца, суна ба, сан гергарча санна мара кхетта-кх со, сайн шича ваша кхета, кхечарна кхета. Суна цхьа нормально дара, цаьрга бӀаьрг баьчча, уьш езаш еза, бала, сайн несса гергара зудабераш ас дало ду, дала ду, де ду, аьлла дага ца деанера суна, короче говоря. Дац, иштта автоматом мара кхийтара, соьга дас, нанас, сайн цхьа муха хӀунда кхийтара ца элира, цхьа нормально дара-кх. Но цхьаьна болу накъостий сох приходчу ечу бара, хьо мара хӀунда кхийтара царна бохуш, дац. Иштта хӀума дац иза, вай нохчийн Ӏадаташкахь дуй, мара кхета, хьо царна бӀаьрг бетташ ма вац, хьо да гӀо ойла йолуш ма вац, хьо дуй, олуш хаза дац, цхьа бехк ма биллаш, цхьа извращённый ойланаш йолуш хуьлу. Этта йоӀ дага ца дара, иштта хӀума этта йоӀ. Вот и ду-кх, Барментан, ас дуьйцург, хӀоцунах. Цхьа ерш гӀуллакх даже хӀоцунах, шайн кхин а ца лой дуй, цхьа ваха дуьйцу-кх цара, да, шайн извращённый, шайн хӀу из фантазеш. Цхьа иштта, да, со а кхетта мара, цундела боху, ичархочунга, цундела хаьттинера ас дуй. Шуьга хаьттина, то же самое шуьга дара и вопрос, не то, что цунга. Шуьга дара, хӀоцунах, одноклассницан мара кхеташ, или мара кхета тӀейогӀуш хилча, дӀаяла, дӀаяла, мара кхеталахь со, мара дӀаяла аьлча, цхьа тамашийна гӀуллакх со стороны. Суна делахь, сан накъостий йижарий бу, сан накъостий бу, Дала мукъ лахь. Царна со мара а кхета, уьш суна а мара кхета. Сан йиша, сан шича, сан накъостий, бойза болуш вовшах мара а кхета. Никогда ойхьаза хӀума аьлла а дац, никогда хӀума дина дац. Ас уже аьлла кхузахь, наверное, я уже надоел, я всё время, ну, я уверен в одном. Всё проблема это стала, что среди нас есть люди, которые шайн шичан иштта пошлый ойланаш еш бу, жима беран ойланаш еш бу. И они вот лидерами мнения стали, потому что эта религия им позволяет реализовать их склонности. Сдержанность яц внутри хила еза. Чего? Да, сдержанность, а может, тогда на Кавказе всегда издревле отмечали поведение кавказских мужчин: скромность и смелость. И считают, что это, ну и там тонкая талия. А эти люди, они могут, вам, им сдержанность не нужна, они там ла, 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 зуди, там, короче, шичан и что ли ещё, а жима беран и движение, и у них это вот, это как, знаешь, как, ну, в государстве, да, светском, с такими понятиями, если бандиты пришли к власти, у них есть оправдание всему, что они делают. Ну, типа, ну, нормально, Бог позволил. И цхьа склонность уьш нахана буй, вот ма-дарра дича это и реализация их потаённых вот этих всех фантазий. Дела вазлула ду-кх и вайн нохчалла, и нохчийн гӀиллакх оцу бусалба динел дуккха цӀена хазийна ду и оцу бусалба динел. И бусалба дин хаза нехан санна боьгӀар ю-кх вайн нохчийн Ӏадаташка, Ӏедалшка, гӀиллакхашка хьаьжча. Хаза нехан санна боьгӀар. Они начинают всё переворачивать. Каждое наше действие, поведение сравнивают со своей этой бедуинской идеологией, начинают всё это очернять. У нас в мыслях не возникает мара эккхачу хенахь, кроме гергарлон, цӀий санна, шен родной санна гергарло ма кхета санна бен, даже лулахо ялахь, я генара гергара ялахь, коьртачу ца дохку вайн и санна долу хӀума цара дуьйцуш дерг. Момента церкаш система ю хьан. Куьг дала ца мега, вож кхидӀа дерг дуй, мегаш ду, да мегаш ду. Просто главное, а куьг ца делчан. Или мара ца кхетчан дуй. Мара ма кхета, куьг ма ло, но только вож дуй, мегаш ду. Вай гӀиллакхашца, гӀуллакхашца дохуш ду бохуш, нах санна юкъа хьаьччи, хьаьччи, шаьш юкъа хьаьччан дойтуш, тӀаккха уже вайнаг бех дан буьйлуш, шайн боьхалла тӀеэзош, иштта тактика ю-кх оцу идеологини. Вай гӀиллакхашца, гӀуллакхашца мичахь хӀу дохуш ду цигахь. Допустим, хьаэцча иза, хӀу олу цунах, хӀара Ӏарбой, Ӏадатчий, ша долу хьаэцча дац. Вай ни в какие рамки не входят. Как небо и земля разница ю-кх цу юкъахь, церан цхьа гӀиллакх, цхьа хӀума яма яц церан. Оцу идеологини гибкость ю иза, да, вот это вот ду иза, цхьа Терминатор кино чохь, Шварценеггерна дуьхьал хилла волу Терминатор вац, цхьа из какой-то жидкой стали созданный, да, вот так иштта ю церан, короче говоря, и поведение, тактика, стратегия. Цкъа в лица а дой, хаза а дуьйций, хьанна а дахкхеча, да, цу тера ду дера, кхо Дела цхьаъ ву, вай гӀиллакхаш цхьаъ ду, адамалла ю, хӀунда аьлча чӀич-поча тра-ла-ла олу, хьан юкъе хьаьжча тӀаккха, аша шу леладо, иштта вай дино Дала иштта ма ца боху бохуш, начинает всё это шайн агӀор, шайн страстеш агӀор, шайн дезачу агӀор тӀеозо гӀерташ, да, цуьнан шайн дезарг даржадан гӀерташ. Иштта го-кх. По-моему, добавить, Даля Арсен, насчёт вот этого момента, который может возникнуть среди людей, природа есть природа. И маркхетар навязанный дац, обязательный дац. Хьо маркхетти, это означает не то, что хьан йиш санна ты к этому женского пола человеку или мужского пола относишься на уровне, ну, полной доверенности и отсутствия всяких Родственности, родственности как бы, да, ближе. Обезьяньих качеств. Именно вот эти обезьяньи качества ты отвергаешь. Это акт того, что этот человек тебе настолько близок, что хьа, цунах, как, ну, как ты обезьянье всё удаляешь с этим человеком. А нагахь санна, цхьа ца хуьлу по какой-то непонятной причине. Просто у меня был случай, вот я помню, мехкаш, короче, там, кӀентий, там, гена. Я не буду говорить, как есть. Да, хазер, она ему нравилась. Он просто туда не ходил, шен гергара нах болуш. Всегда он ша шеш маркхета веза, цунна иштта хӀума дала, просто шен гергара нах болчу лелош вацара, типа. Холчахь лелаш вара, да. И хила, хила, цхьаьна ца хоьттуш. Ну, я друг, я знаю об этом. Оццул сдержанный волуш, иштта хӀун царна иштта, я не знаю, прошли царна хиъна, ца хиъна, короче. Но вот он, чтоб мара ца кхета, цунна хӀума ца дан ала ца, вот он не ходил к ним вот домой, короче. Иштта хӀума хилла яра цунна. Такое бывает. Сдержанность яц, нежелание сдерживаться. ХӀуъа дан, короче, желание, юха дуьйш. В общем, вот так. Само боху, иштта, со, допустим, да, вот одноклассница мара кхеттира, точнее сказать, и кхеттира со мара, со гина, хазахетта, дукха хан яьлла дуй. Йиши-воши санна цхьаьна хьалакхиъна ду тхо. ХӀоцунах, иштта, ца йиши цхьаьна классехь дара тхо, хӀо иза хьалакхиъна тхо цхьаьна дуй, кегий долуш хьан дуьйна, кегий бераш долуш хьан дуьйна, коляскаш чохь долуш дуьйна, ала мегар ду. ТӀаккха хӀоцунах, ну, цхьамма боху соьга, иштта, мара ма кхета, иштта хаза ма дац иза. Ас боху, дина боху, мара ма кхета, мегар ма дац иза. Цуьнан голосан олуш со. А хӀунда ца кхеташ вохалла цигахь боху, хьуна яло мегаш ма ю и. Ас и сан йиша ю аьлла, допустим, сан йиша ю аьлла, аса одноклассник, аьлла, сан йиша ю аьлла хилча, хӀо иза, аса сан йиша санна лоруш хилча, тӀаккха суна яло муха мегар ду и. Ас уже сайн багара даьлла хилча, сан йиша ю аьлла. Соьга ма ялур яц и уже, им уже вообще дегазло ма ю. Ну, царна, может, дуьйцу нормально хир ду-кх и. Суьйре дика хуьлда шу, маршалла ду шуьга. И, хуьлда суьйре дика, марша воккху хьо. Магнус, инста кегийчарна дац, иштта, тахана, иштта вогу, эца вогу, хӀунда аьлча, ица дукха хан яц шу хьалакхуьуш хенахь. Юкъадеана ду вайна, бусулба дин ду бохуш дерг. Ваххабизм, кхиэг, тӀаккха цундела шай-шай агӀо го шуна. Иштта баккхийчарна кхечу агӀо гина шуна иза, цхьа муха эр ду иза, шен накъост вац, керта воьдуш шен накъост валахь дац, я одноклассник валахь, я одноклассникаш балахь. Вовшийн иштта цхьа маре боьлхуш бацара шуна одноклассникаш. Вовшийн тӀехӀиттар дара, йиши-воши хетара шуна царна. Просто одноклассникаш бац царна. ТӀаккха и накъоста, цуьнан хьо керта воьдуш валахь, хьуна агӀо дац, и цунна хьажа а йиш яцара, дийца а йиш яцара хьан, и баха а йиш яцара хьан иза, зудберийн иштта хир дара аьлла дац, хьуна хьайн йиш ял дукха хӀума хетара иза, цхьа дукха хӀумаш хетташ, иштта цхьа Ӏаьрбой, кхечерий, любой культурега хьаьжча, деза а долуш, культура а йолуш нах дара вай. И культура действительно тахана мелла а иштта цхьа перекосить йина вай. Ну, факт, вай хилла хӀумаш ду уьш, и тӀаккха и хӀумаш девзаш нах а бу вайна юкъахь. ТӀаккха и дийца а деза иза, ала а деза иза, тахана хьалакхуьуш йолу молодёжна хаийта дезаш ду иза, дац, тӀаккха шичи, маьхчи, и хӀун ду, да, и хӀун жизни бакъ дац, и дац, вайна юкъахь иштта хила дезар бохург дац. Муха и гергарлонаш гена дахар ду иза, борш доцу хӀума ду хьуна дагадогӀуш дерг дац, мара кхета мегар дац, яло мегар ду бохуш дерг. ХӀун ду, и ниже пояса ду-кх, кхин хӀума ма дац цигахь. ТӀаккха и хӀумаш тахана хӀокху кегийчарна пихать деш ду иза, дика дац иза. ЮьхькӀам ца хуьлу вайн иза хӀуманна тӀехь. Хир бац вайн и дац. Ну, факт, Аллахь хьалха, Далла хьалха юьхькӀам болуш лакха вай. Ӏедал долуш а дац, нохчий, гӀиллакх а долуш дац, чекхдевлла нах ду-кх вай. ТӀаккха тахана даккхий дан деза, тӀаккха и кегийчарна хаийта а деза, и кегийчара шайн хӀума лаха а деза, Ӏаьрбойн хӀума дӀадаккха деза, и Ӏаьрбойн хӀумаш лехьар ца деза, и аич, маич, эс тӀехь хӀара мегий, важа мегий, цундела нохчиш мегар дуй, мегар дац, нохчийн хӀума деза ду, юьхькӀам болуш ду оха дуьненна хьалха, сайна хетарг иштта ала деза аьлла кхийтира суна, иштта олуш вара со. Нис боху вахархо, Дела реза хуьлда, хаза дешнаш дара. ЛоьгӀа микрофон хьаллатийна ю. Алам олура вай, ала хӀокху чохь дика ду, ладогӀа хӀокху чохь дика ду. Делахь дуккха а цунна тидам бо ас, вай цхьаъ вистхуьлуш Ӏаш хӀокху чохь. И вистхуьлуш ву, вац, и цунна цхьа лара ца лоруш санна, кагдойтуш, цхьа юкъа а эккхий, И цхьа хӀума, и дийцар шуна цхьа ца хетий, цхьа тамашийна, цхьа суна чӀогӀа цхьа новкъа хета, иштта мел хӀуъа а лууш далахь. Самане суна иштта цхьа дуккха цхьаъ дуьйцуш хилча, иштта хьажахь хӀинца хӀокхахьара аьлча, ма чӀогӀа нийса догӀуш иштта цхьа нисдийр дара, сайгара цхьа тӀетухур дара алий, дагадогӀу суна далахь. ХӀара олуш волчун цхьа шен дагахь долу хӀума хӀокхунна цхьа хадор ву-кх ас, хӀара до конца хӀара валлалц ладугӀур ду ас алий, аса и иштта сан санна цхьа лууш цхьаъ хила хир ву, хуьлу хир ву-кх, чохь дуккха бу-кх хила хир ву аьлча, и цхьаъ аьлла а валий, и ша дуьйцуш волу хӀуманна гӀап алий, цхьа юкъа а аьккхий, марша догӀийла шу хилийла, хӀуъа хилийла, и ши цхьа, и воха а веш, аш цунна ойла ца йо аш. Цхьа доьхнарг дуьйцуш, цхьа гӀуртӀ буьйцуш хилча-м цхьа ша дара хӀокху чохь, и дӀавай сацва хьойуш нах бу. Суна чӀогӀа новкъа хета, иштта хӀума аша леладичи, хӀуманна цхьа жима ойла еза, сацам хила беза, цхьа жима ала деза, милла валахь дуьйцуш волчунна ладугӀу ша, чохь дуккха ма ду, шиъ-кхоъ ма вац, чохь дуккха а хуьлу. ТӀаккха цунна ладугӀуш Ӏаш берш, ша берш, оцу ойланаш тӀера хада а бой, хӀинца оцу юкъавеанчуьнга юха цунга ладогӀа дезаш хуьлу. Цхьа ойланаш хийцало, хедайо. Дагахь доцуш до хир ду и хӀума, бехк хилла аьлла ца боху ас делахь. Ойла еза оцу хӀуманна. Лоьхург хьо ховш вац те, хьан микрофон хьан латийна гуш ву-кх со. Эда нийса боху, Мужид-Тус аьлла, ву чохь ю цхьа. Къаьсттина баккхийчара лелош хилча, замечанеш еш, ю хаза ца хета. Цунна ца а кхин хӀун вер ду цунах? Уьш там бац, цхьа словесное недержание йолуш нах хилар билгало ю иза. ДӀайоьдучу тема йолуш, юкъа а ваккхий, и тема вообще дӀаюьгу цхьана агӀор. ДӀаерзина яла ца хуьлу иза, тӀаккха юха, ва, сан тема дӀа ма йигийша, олий цхьамма. Юха, короче, юха яло гӀерта, и цунах уже цхьа юм эцна дӀайоьдучу тема хьан дитича, юха цунах тема ма ца хуьлу, и юха яздичи. Иштта кӀур бу-кх дӀабоьдуш. Дукха хьолехь, и цхьа шиъ вовшашка хаттаре жоп иштта луш, вистхуьлуш хилча, дӀаго суна дукха хьолехь, цхьамма цхьаьнниг дӀа жоп дӀа а лой, хаттар а лой, цо жоп дала и дӀаволаваьлча, и шийна деза и жоп цо луш дацахь шена, дӀабилгалдаьлча, юха-юха и хадуьйш, юха-юха и хадуьйш, лартӀахь цо харц хилийла, бакъ хилийла, шен дагахь долу хӀума охьадилла а ца вуьту цо и жоп луш. ТӀаккха хаттар хӀун до, даьлла цуьнан хӀун до? Ша луш долу хаттарна ша жоп Дала а дай, охьа а дилли, дӀасаьччхьана чекхдаьлла хӀума ду. Суна ца ладогӀа ца хаар хир ду-кх и. Ле хӀун ду и? Суна ца хаьа. ХӀума ца кхета. Цунах дар ма ло, дар до цо и тӀаккха, и жоп дала тӀелаьцна волчунна чӀогӀа новкъа хуьлу и, хьан ша, шайн дагахь долу, ша жоп луш долу дагахь долу хӀума шен хадавеш ву-кх, юкъах волу и, лартӀахь ала ца ло шен луш долу жоп. ЛадугӀуш болчарна-м хьан совгӀатне цхьа ле хаттар, даьлларг хаттар духа шен маьӀна, хьан луш долу жоп а, оцу хаттарна жоп а ца карадо. ТӀаккха и лалле, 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 цхьа да доцу агӀор дӀадоьду и. Эрна хан яра хӀокху чохь. Сацам хила беза, хӀуманна цхьа лар хила ма еза. Воккха, жима, Аьлла дац, жимаго йистхуьлуш велахь, воккхачо ладогӀа деза, хӀун олу те, хӀун ду кхунна аьлла. Жима къонахчуьнгахь хӀума дуккха хьекъале хӀума хуьлу хьан ладогӀа, дуккха хӀума го дела. Оха шустрый бу уьш, массо а метта кхачий болу, хӀуманна тӀаьхьакхуьуш болу. Баккхийчаьргахь хуьлу, ала хӀума хуьлу, гина хӀума хуьлу, хьехам бан хӀума хуьлу. Но иза уже цхьа а бахьаш боцуш, юкъахь хадабеш хилча, юкъахь дуьйцу хӀуманна ларам беш ца хилча, хала хуьлу-кх, ладугӀучарна хала хуьлу-кх. Каш хуьлу-кх. Кхечу къаьмнашкахь, Булат, вай дуьйцуш, вай нохчий буьйцуш, описывать муха беш хилла, шайн дешца бӀаьрмециг бу и нохчий, скупые, словесно скупой народ, объяснять деш, вай дийцар ду, вай хьан дийцар. Вай вешан нохчашна юкъахь ду иштта олуш, цхьана дешца ала йиш, шина дешца ма ала бохуш. Со вала, болту ю аьлла, буьйцуш ца олу вай дуй, мелла цхьа рассоли цхьа кӀезга а дуьйцуш, доходчиво а дуьйцуш, иштта хьадогӀуш долу къам ду вай даима. Иза правилан тӀехь вай чекхдовлча, чӀогӀа хазахетар дара суна хӀинца вай дуй, хӀу чохь даим долу цхьа пусом доккху радио санна даим цхьа луьйш хилла аьлла ма дац, и нагахь таппаьлла хилар гӀоле ду. А ойла еш хир ву цхьа ши ваха делахь, цхьа пайде хӀун эр дара те, цхьа вай цхьа лузаме тема муха хьалаойбар яра те бохуш. ТӀаккха иштта даим хӀу чохь вовха хила еза аьлла дац, цундела цхьа доццо а дуьйцуш, цхьа по теме хаза шех, иштта дийцуш, чӀогӀа цхьа оьзда хаза гур дара-кх вай. Лама? А, вистхуьлуш ву, Булат. Вистхуьлуш. Иштта да ду-кх и дош, дешей маха, дешей меха ду-кх и дош. Аьрна ла-ла-ла бохуш. И дайар, и хьайн деш ойланаш, и хьайн ойла яйар, хьайн дош дайар. Даьсса ма ду. И хьалха цӀа, цӀа. Цхьа дош лоруш, дош долуш лорур вац иштта стаг. Цхьа даьсса ша хӀун юьйцу ца хууш, болтать деш долу адам, муха адам лорур ду? Цхьа забарчаш, цхьа шут тайпа. И оцу хьолехь цхьа могушалла галъяьллаш, цхьа могуш боцурш ийш хуьлу. Цара хӀуъа дичи, царна тӀера долуш ду, делахь цаьрца забарш еш, цара мел лелийначух мага а деш, забар еш, царна бехк билла хӀума а доцуш. Хуьлу делахь ша могуш а ву, ша эсахь а ву бохуш долчу адамо и эрна и бат екийча. ТӀаккха осал хета, атта хета. Вистхила, Магнус, ала волура. ХӀинца кху чохь, вай хӀинца Булат, тӀаккха ма аллара, ламаз Ӏамар, кху чохь цхьа иштта, цхьа низам латтор ду бохуш, дуьйцуш дацара вай хьалха, цул хьалха, цхьаъ вистхуьлуш хенахь вукхара ладугӀу, юха вистхуьлу ма ваьлла вукхо ладугӀу, хӀинца цхьа тема юьйцуш ву, тӀаккха оцунах юха вукхо чу а волий, шай цхьа иштта цхьа къамел до, юха цо по теме цу деш долу къамел царна дӀавоьду, и тема а юьйций. Юха вуш кхинарг чу вуху, цо оцунах шай тема юьйцу, цу тема и йита а йитий, вукху тема тӀе волу. Цхьа иштта. И хӀума заметить дира-кх аса кху чохь тӀаьхьарчу хенахь. Хьалха дацара, хӀинца заметить дира-кх аса и хӀума. Хьалха-м дацара иза. Хьалха цхьа низам латтош, хӀокху чохь цхьаъ вистхуьлуш хенахь вукхо ла а дугӀуш. ТӀаккха оцу теман царна ца кхеттарг вуй, оцу кхета а веш дуй, хӀокху чохь дуккха а ма буй, тӀаккха по-любому цхьаммо вопрос ло. ТӀаккха хӀинца муха аьллера хӀокху чохь вай князьяш, иштта Дештинский князь бисера, делла вопрос дара, а цхьа вайга низ ца кхеттира сох. Иштта, хӀуманаш дукха бала, тӀаккха нисло, вай дика аьлча, иштта хила дезаш ду иза, цхьаммо къамел деш хьан вукхо ла а дугӀуш дуй, перебивать веш. Иза дӀавахара, оцу хӀуманна тӀе гӀо оьгӀазвахара, и вистхила ца витара кху чохь. Цхьа дуккха къамелаш дан лууш хиларш, хӀинца разный теманаш суьйцуш хиларш, хӀокху чохь къамел деш хиларш, мича бохура иштта, цхьа а вистхуьлуш вац, Цхьа хӀума дуьйцуш бац, цхьа новкъа хӀума дага ца догӀуш тера ду. ТӀаккха со ала гӀерташ верг, со дийца гӀерташ верг, со пага вицвелла, коьртачуьра дӀаделира сан иза, хӀоцунах. И коронавирус дӀаяьллачул тӀаьхьа память иштта башха дика а яц. Цо бакъдерг аьлча, суна конкретно ущерб йира цо суна, шозза коронавирус хилар сан. ТӀаккха цо конкретно кӀелдитар, и дӀаяьллачул тӀаьхьа цхьа слабость, хӀоцунах, и хӀума а хилар суна дуй, хӀинца-м бакъдерг аьлча, цхьа Делан къинхетамца меттавогӀуш а ву со. Цу хӀоцунах меттавогӀуш ву со аьлча, меттавеана-кх со. ХӀоцунах энерги а ю, ахь цхьа совнах хӀумаш леладечу хенахь, адамийн цхьа энерги, цхьа хӀума хила ма ца ву, цо подавлять йо хьан энерги, хӀоца вахьа йогӀуьйту, конкретно дӀайолийта цо хьан энерги дуй. Аса постоянно до цундела атта хуьлу, дика хуьлу. Собар де, дешна со ваьлла дац, дешна собар де вац, со волун со хӀинца. ТӀаккха ахь цхьа хӀоцунах, ахь цхьа постоянно двигаться дечу хенахь дуй, цундела моя жизнь — это движение олий дац, короче, цундела движение еза, то есть двигаться дан деза постоянно тӀаккха. Ницкъ а хуьлу, гӀора а хуьлу. Цхьаверг хуьлу-кх. Со воккха, со къанвелла, ма шо до, 65 ду. Иза 65 долуш хьо дика энергичный хила везаш ву, дац, короче, тӀах аьлла хила везаш ву. Вай нохчий даима хила ма бу иштта. Дера бу-кх. Со сайн деда даго воккха саг вара иза. Оцунна ара а эккхий, бег юра-кх цо. Воккха саг волуш нах дуй, цундела аса вайна под 80 лет. Ваьлла хир ву хӀинца, маршалла ду массаьрга. Моментехь хӀун дора хаьий хьуна, со балхахь волуш шо, сайн дуккха темаш обсудить лууш хенахь. Даже вот я заметил, просто одним собеседником постоянно вот терялась нить общения, как бы. И поэтому, чтобы вот сайн дагахь долу хӀума ала лууш хенахь, чтобы это не забыть, я вот брал листочек и записывал туда все темы, которые я вот хочу обсудить. А кхузахь дуккха а ма буй люди, которые вот желают что-то высказать. И поэтому хьоьга просто физически поспевать дийр дац суна хьайн мел интересный йолу темаш обсудить, если ты это просто в голове будешь держать. Так что я тебе настоятельно рекомендую. Ладно, заметки, заметки. Магнус, баьхка ма била, иштта дех ассоциация соцуш, эх сохьтехь, сохьтехь, къамел дан хууш, и цхьаъ бен вац вайн юкъахь, особенно корматаллаш йолуш, и таланташ йолуш, акхаборс. Иштта массарна а хьуна ма моьтту ассоциация соцуш дийца хууш дукха бац вайн юкъахь. Акхаборс целый сезон яц, за одно приседание, хьан чу туху? Второй, третий сезон дӀакхоьхьуьйтура цо. Акхаборзам хаьа суна, барментал хаьа суна мила ву. ХӀоцунах, бакъдерг аьлча, цо дуккха къамел до. Ну, суна хазахийта, бакъдерг аьлча, ас ца боху хӀоцунах эрна къамел ду боху дац иза. Цо ладугӀуш хазахийта суна. Акхаборза, вахархо а дуй, хӀоцунах цара разный иштта цхьа историш юьйцуш, цара хьалха хилла долу хӀума дуьйцуш, суна чӀогӀа хазахийта, жима волчу хенахь дуьйна, иштта сан дедеца, суна иштта накъостий а цу волуш бохуш хилла болу. Царна юкъахь хьалакхиъна ву со дуй, цара иштта хӀума дуьйцуш, цаьрга ладугӀуш а дац, суна чӀогӀа хазахийта, иштта разный хӀума дуьйцуш, вай нохчий хьалха хилла долу хӀума дуьйцуш, вай нохчий хьалха муха хилла дуьйцуш а дуй. Но тахана хьоле хьаьжча дуй, хьалха хилла болу нохчий, тахана хилла болу нохчий, небо и земля разница ю-кх. Не все, конечно, но многие. А цхьаберш нохчий хӀуманна тӀе а тевжина дӀабоьлхуш бу, Дала мукъалахь. Иштта хир долуш а ду. Нохчалла юй, оцу хӀуманна тӀе а тевжина. Магнус. Магнус. Магнус, и ши ала хьуна, иштта хӀокху чохь хьуна хӀуьттаренна хӀумаш дуьйцуш цхьа а вац хьуна. Хьуна иза тахана и цхьа графство бохуш долу хӀуманна тӀехь, хьо дукха хӀуманна тӀехь кхиийтира хьуна, иштта хьан хьекъал хилчахьана и хӀума хьалаца дац, хӀокху чохь дукха наха ала а элира хьуна дац, хьо жима ву хьуна, воккха вац хьуна. Хьан йиш ю хьуна тахана иштта бакъдерг тӀелаца, цхьа отмазкаш а ца етташ дац. Хьекъале хир ду хьуна, кхана Ӏуьйранна хьуна оьшур ду хьуна иза дац. Иштта юьхькӀам хилира хьуна иза хӀуманна тӀехь. Сан иштта тахана нисделлера сан, князий царна масийтта задать дира ас цунна вопрос, ответ ца хилира суна цунах, дӀакегира цо, хьакегира цо. Ну, ца хилира суна ответ дац. И всё равно сан любопытство дӀа ца йолу сан, и цу хӀуманна тӀехь дац. ТӀаккха оха чохь суал вуй хаьа суна, цуьнга хоттур дара ас иза. ТӀаккха шайна хуучо, аша эриг хир ду иза, цхьа успокоиться ца до-кх ас, и сайна ответ ца нисделча, и цу хӀуманна тӀехь. ХӀинца и ИбрахӀим пайхамар, массара а вийца а вуьйцуш, массанхьа а дац иштта, волуш ву иза. Факт иза. Ну, факт ю аьлла, массара мел йолу агӀо, мел долу динехь вуьйцуш ву-кх иза, дац, вай а тахана рузба ду, цуьнгара хьадогӀуш ду аьлла, дац. И цуьнан кӀанте ИсмаӀил, Исхьакъ. ТӀаккха ГӀурба, царна ГӀурба. А, ГӀурба дарий, ГӀурба. И ГӀурба цуьнгара хьадогӀуш ду, тӀаккха бусалба дин цуьнгара хьадогӀуш ду, христианство там ИбрахӀим аьлла, иштта къастийна ду цара иза, тӀаккха вукхара кхечу агӀо къастийна хир ду иза. Ну, факт, эцу религиш тӀера изначально хӀара ву вай, тӀаккха хӀинца хӀокху бусалба динехь хьаьжцӀа цӀа ду вай дӀахӀоттийна. ИсмаӀилий, Исхьакъий, ИбрахӀимсий, тӀаккха цуьнгара хьадогӀуш и ГӀурба а долуш, иштта дӀахӀоттийна ду иза. И хӀума, и хьаьжцӀа иштта цара хьадиллина ду, иштта Делан цӀа ду аьлла, дац, первый кибичка цара йиллина ю, цара дина ду иза, дац. Уьш Муса пайхамарел, Ӏийса пайхамарел, Мухьаммад пайхамарел хьалха хилла а бу уьш. ТӀаккха эцу Къуръан тӀехь, эцу Библи тӀехь, Товрат тӀехь уьш яздина а бу, уьш единобожникаш хилла аьлла. ТӀаккха хӀинца уццул чӀогӀа и единобожникаш болуш, уьш хьабохуш а болуш, хӀокху тахана хӀара бусалба дин ду Мухьаммад пайхамаре. Мухьаммад пайхамар тӀе а кхачале дац, 360 хӀун дина, уьш и муха хилла теша эцу хьаьжцӀахь, и муха нисбелла и нах, и муха нисделла церан иза дац, ИбрахӀим пайхамарера хьадогӀуш хилчи дац, царна юккъехь йоккха разница а ю. ТӀаккха и муха нисделла церан и, хӀунда хилла церан и уццул идолаш, хӀунда хилла церан и, эцу нехан дац, и Мухьаммад пайхамар тӀе кхаччалц цхьа идолаш болуш, уьш муха хилла, Къуръан тӀехь уьш базбина, единобожникаш бу уьш дац, хӀун галбевлла хилла уьш? ХӀун хилла церан цигахь? Цхьа тӀаьхьа ца кхуьу со, и суал тӀаьхьа кхуьуьй теша, суалца жоп лур дарий те, ца тоьхна сан иза цу хӀуманна тӀехь. Ша могуш дийх хилла шу муха ду? Шу дӀатийна Ӏаш ма ду? Дели ма ду ваха. Нус марш вогӀу. Пока жим-жим, минута молчания хуьлу, ойланаш еш дац, хӀуманна дуй, короче. Минут 10, минут 10 назад зашла и слышала, как ты жаловался, как старичок, ссылаясь на то, что там какой-то вирус из тебя память убрал. И жаловаться ма де, свои слабые места не выдавайте. А, Заза, жаловаться деш вацара со, просто хӀокху цунах ас да дийцина долу хӀума дац, юха виц ло со, и дара ас дуьйцург, иштта цхьа дуьйцуш хуьлий со, хӀинца цхьа виц ло-кх со. ХӀинца сан бакъдерг аьлча, меттавеана со, до конца ца веана хӀокху цунах. Со травмир, конкретно травмир бакъволу, шозза а хилар суна и коронавирус, шозза. Zweimal. Такой момент память надо развивать, надо читать, заучивать маленькие абзацы. Всё поправимо, когда ты молодой, здоровый. Нис боху, Заза. Вот и деш ву-кх со, хӀокху цунах, Дала мукъалахь. И хӀума лелош ву-кх со дуй, хӀокху цунах йоьшуш, интересоваться деш, ладугӀуш, кху хӀун боху те, цунах ойла еш дуй. Суна чӀогӀа хазахета, суна шуьга ладугӀуш чӀогӀа хазахета суна дуй. Особенно вахархо, акхаборза, цара деш долу къамел, цара дуьйцург дуй, цара хьалха хилла долу хӀумаш дуьйцуш чӀогӀа хазахета суна. Иша гуш ду, хьекъал долуш нах буй, дика иза дуьненна Ӏилма Ӏамийна дац. Кху чохь Алди дешни вара, вуй ца хаьа суна, и цхьа дуьйцуш вара, цхьа тема юьйцуш вара, кху соьга мича вахара те? Аравелар моьцун кху чуьра. Заза, и хӀун дуьйцуш дара хаьий тхо, чу веача Булат, кху чохь хӀун дуьйцуш дара? ХӀинца цхьа низам латтор ду ма аьллера вай. Цхьаъ вистхуьлуш хенахь, цхьаммо цхьаъ дуьйцуш хенахь, вукхара ладогӀар долуш, юха цхьа тема яц цу тӀе дӀагӀур долуш, цхьа тема юьллина цу тӀе дӀагӀур долуш. Ткъа кху чохь тӀаьхьарчу хенахь суна цхьа форумо шайн цхьа чу веанчо новкъа хӀума дуьйцу, юха цо аьллачун цунна тӀехь оцу ма тӀе тоже, оцу ма тӀехь дӀадоьлху дуй, короче. Цхьа и муха ду, дӀайоьдучу машенах, машенах метте йоьдуш волуш, хийца а луш волуш санна. Эту тему уже много раз обсуждали. Иштта хӀума хуьлу, что человек хочет своё высказать. Дело в том, что мы только учимся, учимся этикету общения в интернете. Вай цхьаьна хевшина далахьара цхьанхьа, ты можешь видеть, что человек вот-вот остановится, и начинаешь говорить. А дуьйцуш лаьттачохь возникает у кого-то другая тема. Такое тоже дика-м дац. Ну, мы в процессе обучения. Вай Ӏемаш ма ду, это всё новое. Поэтому не в упрёк, но было бы лучше поддерживать тему, конечно. Но всё равно я дам кредит всем, кто это делает, потому что мы учимся. ХӀумма дац. Дика-м хир ду, если иштта внимательно слушать собеседника, ты будешь слышать именно эту тему, а не думать о своём, чтобы и ждать, пока предыдущий собеседник замолчит и тут же хьайниг дийца. Это как бы выглядит как неуважение. Я про Ивана, а там кто-то про болвана, например, да. Но Иван, болван — это одно и то же в данном случае. Но я имею в виду, иштта продолжать тему дика-м хир дара, иштта хилча. Но тӀаккха бехк ца буьллу ас, потому что мы в процессе обучения. Дала мукъалахь, Ӏама а Ӏема, всё будет хорошо. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Заза, дӀа ца аьлча ца волу со. Ибрахьимас никар вай, суна наеш еш варон тахана. Ибрахим никогда просто так ничего не говорит. Он, наверное, долго терпел и поэтому сказал. Цунна санна собар цхьанна хир дац. Я хотела, пыталась в момент вспомнить кого-нибудь, кто обладает такой терпимостью и выдержкой, но чё-то не приходит мне никто в голову. На первом месте Ибрагим ву-кх. Барменталь, марша вогӀал, Санчо, маршалла ду хьоьга, Лоьхуг, маршалла ду хьоьга, Лоьхуг. Солта, марша вогӀал. Булат, отдельный персональный маршалла ду хьоьга. Хотя у нас нету реверансов, но всё равно. Ламанхо, марша вогӀийла. Де маршалла хуьлда, хьо йогӀу маршалла, Заза. Маршалла, Заза, маршалла. Вот знаете, я хотела, вот пока Дела маршалла хуьлда массаьрга. СелгӀан, и я тоже момент. Дела маршалла хуьлда, Булат. Ахьа со угли хӀунда хӀоттийна? ХӀунда, маца? Отдельно аьлла, со угли хӀунда хӀоттийна ахьа? Ты наш светоч, ты тот, на кого мы пытаемся равняться, но нам нужно ещё два-три века. Ша гергара ма ду, дера ду. Ша дерг хезча суна чӀогӀа хазахета, сан гергара нах волуш, иштта дог ойла хуьлу сан хӀокху шуьга ладугӀуш Ӏаш. Дала эша ма дойла вай вовшийн. Вахархо, хьо а марша вогӀийла. Ну, мы поздоровались. Со цхьа хӀума хатта ялара шуьга, чтобы вы разобрали, может, я неправильно поняла. СелгӀан эцу TikTok чохь ладугӀуш хенахь, я услышала, как, не помню, кто с кем спорил, ну, в общем, нохчий с будулаком спорил, наш кто-то. И Насчёт того, что ламаз Къуръан чохь дуй, даций. Ха, по-моему, халиф это был, с кем-то он ему говорил, иштта дац. И вот тот его оппонент вроде бы очень умело выкручивал вот эту вот ловкость ума, можно было бы по-нашему. Я всё-таки думала, может, они всё-таки не умеют, поэтому вайн юьхь гуттар детта, мичахь ду нохчалла дӀаязйина олу-кх цара. А тут я услышала, что, оказывается, они умеют дӀаязйина ца хилчи, как бы продолжать дело из уст в уста переданный. И вот касалось того, что ламаз дӀаязйина дац, но иштта вовшашка дийца а дуьйцуш, таханлера де тӀекхаччалц хьадиъна ду и. То же самое же можно применить, они же всегда упрекают. Мичахь ду шу дӀаязйина? Цхьа книжка юй шу, цхьа хӀума а дуй шу, а то, что у нас из уста в уста, от матери к ребёнку, от дедушки к внуку переходило, это вроде бы они никак уловить не могут, но для оправдания чужого какого-то Ибн Маймун сказал, ещё кому-то, и вот так отец этого сказал отцу тому, того-то бохуш, из уста в уста передать дина. Царна и хууш дара бохуш, и дуьйцуш, у меня аж появилась надежда, всё-таки они понимают шаьш хӀун юьйцу. Они умышленно говорят, шуьниг мичахь ду, то есть нохчийн мотт буьйцуш, они разделяют, что шуьниг где-то там за кордоном, а церниг, которая бакъала за кордоном, может передаваться из уста в уста, а наша не может. Заметили вы вот этот вот абзац, я захватила? Хезирий шуна и дуьйцуш? Хеза. Гарза волуш, марша вал, Заз, бехк ма била, вахар, бистал. Вай иштта свои ца хета боху дуй хьан иза, иштта вай кхин нах Вай ца хета, свои ца хета, такой резюме сделаем коротко. Свои, вай, нохчий, свои ца хета, нохчий Ӏедалш, который передаётся, это наш быт, из уста в уста, доказательством ца хета, а нехниг как бы встали в чужой строй и говорят, что у них так можно, если не записано, а у вас, у чеченцев, нельзя, и боху ас. Шаьш действительно нохчий долуш санна, вай, вайгахь нохчалла хӀумма а доцуш санна, вай шай доцуш санна, иштта цхьа иштта ю-кх церан и тактика, яц, и цхьа настолько противная ю иза, да, как будто мы какие-то там, да, другие, а они такие настоящие чеченцы, мусульмане такие, короче, а мы такие, короче, да, европейские, там, эти, ЛГБТ, тогда, короче, там, Я бы, Бахархо, секундочку. Я бы сказала точнее, как будто бы пришёл какой-то посол Саудовской Аравии и выучивший наш язык, и нам пытается на нашем языке, как бы, конечно, нас это восхищает, что он выучил наш язык. Ну, как бы, если уж ты выучил наш язык и на нём говоришь, как бы наши предки тебя приняли, дали возможность выучить язык, традиции, не используй это против нас, бохург санна хуьлу цхьа, мы восхищены твоим этим, твоей хорошей памятью, цхьа хуьлу, умением вытащить ненужное из рукава. Цхьа послыш болуш санна бу-кх уьш, цхьа тамашийна хета, вот со стороны слушаешь и думаешь, как же это так получилось, олий хета-кх. Да, иштта не гӀуллакх, когда тебя обучают твоей культуре. Хьан культура яц хьуна, иштта, хьалха, я, Ӏамош, хьо Ӏамош ву-кх цара хьан культурица. Они сами не знают её, вообще они вообще понятия не имеют, и тебя учат, какая она должна быть, сколько там аятов должно быть, сколько там это должно быть, сколько это должно быть. Но факт, хьан культура ца йовза царна, и тебя ещё сверху и чеченом не считают. Неприятно. Ну, даже как бы они сравнили эти две культуры, потому что их светописание — это ихняя культура. Там нету ничего. Мы то же самое можем сказать про нашу культуру, что это наше светописание. Кодекс къонахалла дуй, это наше светописание, это наш, как у вас Коран, как у христиан Библия, у нас кодекс къонахалла, который невозможно ни скопировать, если внутри в тебе этого нету. Цхьа хала ма ду и дӀалело, хьо эцу хӀуманна юкъахь кхиъна вацахь. Даже хӀинца вай чохь кхиош долу цицкаш дуй, даже кошки, которые выросли в нашей, ну вот, живут, питаются в нашей культуре, они даже перенимают. Цхьа гӀиллакх долуш хуьлу-кх вай цицкаш, жӀаьлеш, заметили вы? А тут какое-то инородное тело, говорящее на чеченском языке, нам говорит, что нет, я вот умнее вас, я сравнил, ваша не очень-то хорошая, хӀара ду шуна Дала даийтина. Очень такое крутое, блестящее, золотое, безупречное, олий. И вот представь, если я цицкашна буду говорить, хьажа, хӀинца хьо Ӏемарг вуй за 15 лет жизни со мной, и нийса дац хьуна. Нийса хӀара ду хьуна, цицка не поймёт, он вырос в этом. Он уже понимает, цхьа гӀиллакх ду цунна, вай нохчийн гӀиллакх ду, вай маттах кхета, дов деш хенахь иштта корта вахьа а таӀбой. Сан хуьлий дӀа а ца доцуш, букъ ца тухуш, сан такой прям вот, прям нохчийн гӀиллакх. И вот если я ему скажу: «Ты знаешь, что это не так, иштта дац хьуна», аьлла. Даже цицка невозможно переучить. А как человека, который в этом вырос, можно переучить? Хаза ма дац и. Это можно и дукха хаза долуш, со стороны глядящий, он может это перенять у тебя, но это будет на добровольной основе. ХӀинца дукха бу-кх американцаш, цхьа хӀума хаза а хетий, цхьа, хьажахь, и ма хаза ду шу, олий, иштта цхьа, и как-то пытаются под это, но им это не тяжело, потому что они без упрёков, без вот этого копания, без, в твоих внутренностях, в твоей душе. Цхьа хаза даггара хьаэццаргий бай, хаза ма дац. Навязывание — это уже совсем другое. Заза, хӀинца хӀокху чохь и TikTok яц, и гучуяьлчахьана, чу девлчахьана, дуккха хӀумаш гучудевлла вайна, гучуду вайна иза, цхьа муха эр ду иза, хӀинца хӀокху чохь цхьа дика хьекъал долуш нах бу вай, ответить дан, иштта цу хӀуманна тӀехӀуьтту, хӀинца шай, тхо нохчий къемат де олий, хьан чу а бовлий дац, и ша дерг а, хьан дуьйцуш дерг а цара дац, догӀу цхьа Ӏарбошийн хӀума ду церан, нохчийн хӀуманна тӀехӀуьттуш а бац, иштта цхьа нохчийн хӀума уццул чӀогӀа утверждать ца до цара, но тем не менее бусулба хӀума чӀогӀа защищать до цара, буьйцуш нохчийн мотт бу церан, тӀаккха хӀокхахь цхьа дика, иштта цхьа дуьхьал хӀума ала нах нисло вай, и довза а девзаш дац. ХӀинца и нохчийн культура вообще хӀума йоцуш санна дац представлять деш бу-кх и нах. ХӀинца цхьа, муха эр ду, цхьа вай цхьа колхозникаш долуш санна, я муха цхьа дикарийш йолуш санна, таханлерчу дийнахь, ну, факт, шайн хӀуманна тӀехь чекхбовла а ца хаьа царна, и шайн хӀума дийца а ца хаьа. Ну, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн хӀуманна тӀехӀиттина а бац уьш, а хӀокху чохь берш нохчийн мотт а хууш, и нохчийн хӀума, культура еза а езаш, и защитить дан гӀерташ болу, наоборот, дац, приходится, дац, массарна а хӀокху чохь болчарна а дац, и аяташ Ӏамо деза, и бусулба дин Ӏамо деза, хӀунда деза иза? Чтоб защититься от них, от этих людей, дац, хӀара аят дуй, хӀара суннат дуй, хӀара сура дуй, хӀара дуй, Мухьаммада эцу хенахь иштта аьллера бохуш дац, цхьа защита лаха еза-кх вай, дац, нам приходится не про свою культуру говорить, нам приходится защищаться от этих людей церан хӀума Ӏамош дукха вай дац, хотя и чубохуш берш нохчийн мотт буьйцуш бу уьш, нохчий дезаш бу уьш, ну шайн нохчийн хӀума лоруш а бац уьш, и нам приходится вешан нохчийн хӀума дезаш, вешан нохчийн культури тӀехь лаьтташ долу, нам приходится им объяснять, что действительно вот Мухьаммад пайхамарера хьадогӀуш долу хӀума хӀара ду, хӀара ду бохуш дац, церан хӀума Ӏамо дийзи-кх вай, когда нам надо было сегодня учить свою культуру, своих детей учить в этой культуре, вай моттийца вешан нах Ӏамо дезаш дара вай, берийн бераш Ӏамо дезаш дара вай, и мотт дӀабала дезаш дара вай, нам некогда было бы заниматься ихней культурой, вешан культурой заниматься дан дезаш дара, а сегодня нам приходится, хочешь, не хочешь, защищаться от своих. Хьая, вай нохчийн мотт буьйцуш чубохуш бу уьш, и царна доказывать дан деза-кх вай, вешан нохчийн хӀума иштта долун дела, цундела долун дела. И церан аяташ Ӏамо дийзи вай, пхьармаца муха Ӏамадо и, дац? ХӀокху цхьа дика ИбрахӀим ву, Тесла ву, кхин верг ву, хӀокху чохь шорта кӀентий бу, и хӀума довзуш дац, царна и объяснять до, селхана царна иштта ца хаьара иза, ну, тахана уже Ӏамо дийзи-кх церан, чтоб как-то противостоять, царна дуьхьало я, чӀогӀа страшный хӀума ма ду и, дац хӀинца, вай йиш ма яцара, и вешан культура поднять ян дезаш ма дара вай. А нам приходится даже своим людям, нохчий бу бохучарна, доказывать ихними, дац, вот этими аятами, ихними сунна, кхидерг, доказывать, что мы действительно правы, хотя нам не надо было это делать, но приходится. Бахар маьрша хуьлу, заза маьрша хуьлу. До диа вар, ам веанера со шуьшинна хабар чекхдала Ӏаш вара со. Со цхьа примерно кхийтара иштта ИбрахӀим пайхамар хьехош, цуьнан кӀант ИсмаӀал хьехош, иштта идолаш муха нисдала чохь бохуш, иштта кхийтара со, иштта дарий ахь хаттар? Со дехьа чохь вацара со. Суал, примерно хӀинца муха эр ду иза, дац, и цара шайн Къуръан тӀехь иштта дуй, массанхьа доказывать деш ду цара, и тӀаккха единственный цхьаъ бай Дела ца хилла, ИбрахӀим пайхамар тӀера хьадоладелла ду вара вай, шадерг а бохуш дац, и бусулба дин АллахӀ цхьаъ вина ву бохуш, иштта хьадогӀуш ду иза, тӀаккха цаьргара ду иза хьаьжцӀа, цаьргара бохуш, иштта дуьйцуш ду цара иза массанхьа меттехь. ТӀаккха и Мухьаммад пайхамарна тӀекхаьччу хенахь, и церан и уьццул идолаш хӀунда хилла церан, и цхьаъ бай хила а ца хилча, дац, Ӏийса пайхамар хилла цигахь, Муса пайхамар хилла, ИбрахӀим пайхамар тӀера хьадоладелла, Дела цхьаъ ву бохуш хьабаьхкина нах бу уьш, ша берш пайхамарш бу уьш, и хӀунда нисделла, и иштта так, как получилось так, уьццул идолаш хӀунда нисбелла церан, Мухьаммад пайхамар тӀекхаччалц хӀунда нисбелла церан уьш? Цигахь сразу шиъ дӀаваккхар вай, Ӏийса пайхамар ца хилла цигахь, Муса пайхамар ца хилла цигахь дуй, юьйцучу меттехь кара ма дай ахь хьехош. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамара, вайн кегий долуш даже хаза вара цхьа иштта баккхийчара дуьйцуш, АллахӀ доттагӀа вай бохуш, цара иштта хеташ лоруш накъост ву. Но цигахь цхьа хӀума ду, цхьа ИсмаӀал хьахаво, цуьнан кӀант, ну, цуьнан Исаакъ бохуш кӀант хилла. Исаакъ бохуш волу кӀант вуй, цо до жуьгтийн дин дуй, иудейзм. Эс тӀехь хилла иза, еврейшениг Исаакъ ву. ХӀара ИсмаӀила хьогӀийна ву ИбрахӀиме. Ахь ма-аллара, цара и Кааба дина, динчу хенахь, и хан дӀа а яьлла, и веллачул тӀаьхьа дац, юха цигахь цхьа племенаш юй, цхьа разные племенаш хуьлу хӀинца, масал далош, хӀинца вай тайпанаш муха эр дара вай тайпанаш, дац? Иштта, ну, уьш цхьа племеш хилла, иза племеш веллачул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, единобожие, монотеизм олу хӀинца, единобожие олу. И Ӏадда а йитина, каждый племенаш шай-шай цхьа хуьлуш санна, чохь около 360 хьагулйина. Ген-генара хьа а бохуша, цхьа поклоняться а деш царна. Эц именно эц КаӀбехь хьаболчу нахьа, КаӀбехь болчарна тахана санна цхьа бизнес олур ду-кх и хьалха, иштта хӀумаш йохьуш, яамаш йохьуш бохуш хилла, тӀаккха царна цхьа выгоднее дирзина иза, хӀинца ИбрахӀим-пайхамара эц тӀулгаш тӀехула, до поклоняться деш ду шу, да, са, они вам ничем не поможет бохуш, цхьа цӀер юкъа а кхоссуьйтуш, эццахь аьлла ду и, цара, Далла дукха веза ву и, Делан доттагӀа ву и олуш санна дац и, ша цӀер юкъа а кхоссийтина, цо шен эца тӀера дӀа ца волуш аьлла. Ну, иштта хьаязош ду-кх цара вайна. Цундела цо и хӀуманаш дина, уьш бохо а бина хӀума дина цо. Ну, цигахь цо КаӀба воздвигнуть дина, и динчул тӀаьхьа просто и КаӀба бай ца хилла боху цара. Но и веллачул тӀаьхьа дикка хан ма яьлли, и веллачул тӀаьхьа юха наха шайгара и Ӏададитана, иштта шайна цхьа гагуш хила лууш санна, суна церан коьртачо эцу хенахь валлур вац. Уьш придумать бина дина, ну, мекканский болу нах буй, царна выгода хилла-кх оцу тӀехула. ХӀунда аьлча царна чу хӀума дохьуш хилла цара. Хетий хьо? Ахь цара уьш латтийна иштта. Иштта латтийначу хенахь, кхано тӀаьххьара Мухьаммад веанчу хенахь дац, Мухаммед веанчу хенахь дац, иза эс тӀеваьлла, иза единобожие тӀе. Но цуьнан эццера доцу наха иштта чу дохьуш дохуш долу и хӀумаш дуй, уьш уже цуьнан оьшуш ца хуьлу-кх цигахь дуй. Цо тӀаккха ша единобожник ву, олу цо. ИбрахӀим иштта хилла, олий, ша юха эс тӀе вогӀу дац а, олий, цо юха-юха боху эс тӀехь иштта яздина ду церан. Кинош а яьхна, яздина а ду цигахь дуй. Цо иштта тӀе гӀажмаш Ӏиттара боху царна, оха наха бохийра уьш ваха дала. Явилась истина, и сгинула ложь, олий, эс тӀе дерзош ду цара и Къуръан тӀера аят дуй, и КаӀба чохь болу и уьш бохабар дац. Иштта нисделла церан и ИбрахӀим вала а велла, юха наха, юха эца единобожие тӀе дӀа а баьлла, эца идолаш тӀе бовлар дуй, иштта нисделла ду-кх церан. Эцу кепара суна ца хаьа, но ИсмаӀил ву хьуна цигахь, и бусулба санна лоруш хьуна цара, ислам дӀакхоьхьуш. Исхьакъ вуй, и еврейши хуьлуш ву-кх, кхетий хьо со боху? Цо и цхьана деха хьадогӀуш ма дай ши хӀума, цхьаъ и ду иза тӀехь бу, важа ву, вукхун тӀехь бу. Кхета со, просто со ца кхеташ верг хӀун ду хьуна аьлча, дац иза, Къуръан тӀехь яздина ду иза, мел йолу агӀо кегош ду цара, ИбрахӀим-пайхамар тӀера дӀа дуьйна дан, иштта деана ду вай, иштта ду, иштта ду, тӀаккха гӀазкхий иштта ду иза, дац, всё равно ца кхета со, дац, уьш Къуръан тӀехь яздина хилча, и дац, и хӀума дуй иза, цул тӀаьхьа дац, и многобожество хӀунда дина цара, и хӀунда лелийна, эцу хӀуманна ца кхета со, дац, и цхьа агӀо хила езаш яра цигахь, дац, цхьа лишний хӀумаш кего дезаш дацара, тӀаккха хӀокху Мухьаммад-пайхамарна тӀе ма кхаьчнехь, раз аьлла, хийца а делла, всё, и цхьаъ бен вац аьлла, дац, эцу тӀехь дӀадоладелла иза, тӀаккха и сравнивать до ас и хӀума. Ас и сравнивать муха до хьуна аьлчи, хӀинца вай нохчий хӀума сравнивать до ас эцу хӀуманна тӀехь. Хьажахь, вай цхьа Дела ву. Цуьнан накъостий бу вай, хиннаний, там, пхьарматий, дукха иштта накъостий бу, ну, главный верг Дела ву вай. Цу тӀехь изменениш вай йина ма яций, вай кега а ма ца диний и хӀумаш. А цара оццул эс кепара муха кегор ду иза дац, церан Къуръан тӀехь иштта а хилча дац, ю идолаш бахкийтина а хилча дац, цхьа сопоставить деш и хӀума, цхьа тӀехь ца кхуьу со, скорее всего, оццул хьекъал хир дац, ну, лаам лаьара суна тӀехь кхиа дац, ну, тӀехь а ца кхуьу со эцу хӀуманна. Деш стаг вуй шуна юха, деш стаг вуй, деш стаг яхар. Идолаш, и тӀулгаш бу уьш, дуй цара слепить бина болу цхьа хӀуманах. ИбрахӀим волчу хенахь дина цара, да, дина, цара боху-кх, дина аьлча нийса хир дац, цара дуьйцуш дуй. Дина цара, ну, цуьнан ши кӀант хилла, Исхьакъ хилла цуьнан, ИсмаӀил хилла цуьнан. ТӀаккха ИсмаӀил хӀо бусалба дин тӀехь хилла, тӀаккха цуьнах теша а теша, кхано дукха хан ма яьлла, иза юккъе дуккха а дона, суна ца хаьа, моццал столетиш яьлла, наха хийцина и хӀума дуй цигахь. Хийца иза Къуръан тӀехь бу-кх, Узза, Лат, Манат аьлла, базина бу и статуяш церан. Уьш дӀабойла-кх иза тӀера. Но вай ца дойла цхьаьна хӀуманна тӀера дӀа, вай цхьа иштта дӀа а дойла, иштта цара санна цхьа идолопоклонникаш хилла вай лелла дац. И бахьана дац, хӀинца вай язычник считать до цара дац, а вай вешан хӀуманна тӀера ца доьгӀна, а гӀурш каждый раз дац, каждый сотни лет дац, Исмаили, Исхьакъи, Мусаи, Ӏийсаи бохуш дац, хийцалуш ду хӀокхерниг дац, а вайниг хийцалуш ма дац, и вайниг хийцаделла дац. ТӀаккха вайниг наоборот, иштта цхьа цӀена ца хуьлу, намного иштта цхьа прозрачный дац вайниг, дац иштта цхьа насквозь ган а гуш иштта цхьа вайниг иштта дац. Полностью ара мукъа ма вала чу, полностью ара мукъа ма вала, Захар. Хьажим чохь саца. Да? Всё. Бахархо, вай бизнес йина яц цунах, вай бизнес ца йина цунах, кхетий хьо? Цара цунах бизнес йина. Кхетий хьо, бизнес ма йина цара. Тахана церковш чохь бизнес ю, Нохчийчохь яц и, только ю арабскийнаг. Яц чеченский бизнес, амма иза религи тӀехь, кхетий хьо? Цара йина и дош стаге ца хаьттича хуур долуш дац и, хӀора дош 12 миллиард смысл йолуш, 12 миллиард хӀума а долуш, иштта разные, иштта мотт бу и, и мотт Ӏамийна, иштта генавала 30 лет деша деза, хӀора деша 12 миллиардо маьӀна ду. Хьо цо тӀехкхиийта кхоьллина хӀума дац и. Цундела шайн лулахо лаьа иштта деш стаг вуй хьажий, цу хӀумах хьажа, шен коьрташ ойла ма е. Маситтаза аьлла шен. Халифе кхаьччи хуур дац вара, халифина хуур дац иза. Хуур ду, цундела дешча кхаьчча, дешча, и ма бац. Цуьнга хатта, шайн ца вуг, и цхьа вогӀур ву шуна. Хьажал, вахархо, цхьа меттиг алахь вай религи тӀехь бизнес йина ахча доккхуш вай хилар, иза Деле тӀехула. Цара йоккхуш ю. Жан доккхуш примерно, ахча доккху. Иза арабский идеологи тӀехула чухула дӀадоьдуш ма ду, ну, чисто вай чеченский бахьа да ма дац и. Церан ду, христианший ду церковш, ду буддизм, церан ду. Шун хьовзош ахча доккху примерно. Шун хьовзош хезний хьуна? Хазам хеза, гам ца гина суна. Иштта аьлча, ницкъ доккху, шун хьовзош та разный хӀумаш ду. Дола дуьсташ, дола дуьсташ гиний хьуна цол? Суна сайн дуьстина и дола хьалха жима волчу хенахь. Ахча доккху. Иза тахана дуьсташ ду вайн. Ой, дац иштта, хӀара мегар дуй, хӀара мегар даций, дац иштта, суьйрин кхин дӀакхосса мегар дуй, даций, вешан язычный хӀума ду вай иза. И цхьа язычный ду аьлча дац, хӀокхара, оха бусулба наха и цхьа боьха хӀума долуш санна ду иза преподнести деш. Но факт цӀена ма дай вай иза, дац, вай цхьа лицемерие яц вайгахь, тӀаккха иштта и Делан агӀо хьа а лаьцна а дац, и Делан накъостий бина вай, факт ю иза а дац, тайп-тайпана бес-бесара. Ну, моттанаш лелош дац вай, эс тӀехь ахьа ма-аллара, солта копейка яккха гӀерташ дац вай, бизнес йина дохкуш дац вай, хӀокхерниг оцу кепара хийцалуш долу, и оццул чам боцуш долуш долу, и хӀинца ИбрахӀим пайхамар шаьш оццул чӀогӀа ву бохуш болу, бохкуш болуш дац, и мел йолу агӀо, ну, всё равно и язычность бохуш долу хӀума дац, шаьш вайх ца безаш долу хӀума дац, цаьргахь алсам нислуш дац иза. И шаьш бац тӀаккха шайн хӀумах ца безаш берш. Хотя ахьа ма-аллара, солта дац, копейка дуьхьа бохкуш а бу уьш, ну, вайна преподнести деш хенахь, всё равно вай эс тӀехь бух нисло вай, ала хӀума нисло вай, цхьа дика доккха хӀума ду иза, а церан ца нисло-кх, вайна доказать дан и хӀума ду иза. Бахархо, бахархо. И язычник бохуш долу дош дац, и цара юкъадаьккхина, ну, и шайн санна дин дац, доцург вац, любойниг цуьнан олуш хилла ду язычник. Это шайн санна дин доцург. Всё время боху ас, хӀинца боху ас, церан массеран бизнес ю. Хьалха яра церан бизнес. ХӀинца ю церан бизнес. Ну, вай тӀе хилла яц и бизнес, дуй? Абсолютно. Иштта цара санна еш, дуй? И ю вайна юкъахь башхалла. Вай Делах тешаш ду, тешаш ду, хӀунда аьлча цхьа иштта адамигара дац цара, вукхара доказательства доцу дера. Иштта тӀедуьллу Ӏад Ӏа адам, иштта Делегара ду кхара ша дерриге а олий. Муха хила ца хаьа, иза иштта олу-кх вай, дуй, ма-дарра аьлча дац. ДӀайоьдучуьнга цигахь дуй. Бизнес ю-кх церан чисто вахар боху. Вайгахь и моттаргӀанаш, шалхонаш яц-кх вайгахь, яций, тӀаккха вешан хӀуманна тӀехь, юьхькӀам болуш, тысячелетиями хьадогӀуш ду-кх вай, цхьа а хийцамаш ца бо вай эцу хӀуманна тӀехь, тӀаккха вешан хӀуманах даккхий деш ду вай, цхьа шалхонаш яц вайгахь, даккхий до вай, цаьрга хӀинца вай нохчийн мотт буьйцуш окху чу а богӀий, и бусулба дин защищать деш болу, царна а бух ца карабо, гуттар а цхьа отмазкаш ец цара, цхьа шалхонаш лелайо цара, юьхькӀам ца хуьлу-кх царна, хӀинца вай вешан нохчийн хӀуманна тӀехь дохкуш долу, вайна намного юьхькӀам хуьлу-кх эцу хӀуманна тӀехь, цхьа юьхьӀаьржа ца хуьлу-кх вай. Иштта багӀий ахь, Слава? Конечно, иштта ду-кх, нийса боху-кх ахь. Бусулба нах ца деза-кх шуна, и ду-кх ша дерг. Цундела ма дуй, шина вешех хьадаьлла дац, вуй, цхьа да волу шина вешех хьадаьлла, шен религи, цхьа гергара нах ма бу уьш. Цхьа вовшах шайн переписать дина, шайн дино ма дай, шайн цхьа хӀума дина цара дуй, шайн цхьа бизнес йина цара цунах. Яц баьхча, Кабардин тӀехь догӀа пластина бу, кху Кааба ду, ахча доцучун мийра а бечу, юкъа мел ду, яц бизнес боху. Дера юкъа догӀу. Нехан огород тӀе ваьлла санна ду кхин. Ахча огород тӀехь витар ма дӀавала эр ду кхин. Иза деш ду-кх цара дуй. Бизнесе ахча делча воуьйту цара эцна. Ахча ца делча ца воуьйту цара эцна. ТӀаккха цунна хӀун ала деза, кхечу кепара муха ала деза? Бизнес ю-кх, хьалха яра, хӀинца ю-кх. Амма хийцаделла дац цигахь. Суал таса, и кегадар хӀун дара хьуна аьлча дац, иштта цхьа, муха эр ду хьуна, сайн къоман тӀехь даьлла долу хӀума дац, иштта цхьа, и къаьсташ сайна хилча дац, воккхавийра, эр дара ас, дан ма-дарра дуьйцур дара ас, вай массара а дуьйцу иза, галдаьлларг, и галдер дерг, иштта цхьа дан ма-дарра ду-кх вай. ТӀаккха сайн къоман тӀехь и хӀума галдаьлла ца карош хилчи, бух болуш карош хилчи, тӀаккха воккха вара лаьа суна, тӀаккха иштта сайна иштта определение еш, цундела тахана целый день иштта волуш ву со эцу хӀуманна тӀехь, факт выходит, конечный итог, сан нохчий цӀена бу, нийса бу, юьхьӀаьржа бац-кх уьш, я бусулба динехь бац уьш, я керста динехь бац уьш, юьхьӀаьржа бац-кх уьш, дан ма-дарра ду-кх сан нохчийн хӀума. Цаьргахь дац-кх иза, цаьргахь и шадерг а цхьа лилбазалла ду, моттаргӀанаш ю, шалхонаш ю. Ткъа иштта юха тӀаккха убедиться дала лаьара суна эцу хӀуманна тӀехь. Иза тӀаьхьакхиий со, воккха а ву со. Дела реза хуьлийла массарна. Тахана вайна юкъахь лелаш болу нах бац, и даимна дукха болчара замечать дой, Дала боху аьлча, пуч буч ву и сразу. Амма ца боху Дала. 124 тысячи вайтанчана, иза цхьа нохчий пайхамар хьал-хьалха дуьйна хьадогӀуш ма дай, хилла вац, вайна тӀе кхаччалц. Дахар ву моьттуш вац. И хӀумаш вайгахь дац, амма аларе моттаргӀаш, пуч боттар, Делан цӀе ялийча нах Ӏехош, нахагара ахчанаш гӀертар, и вай хӀумаш дац уьш. Адам хьан нохчий хилла ма бац, нохчийчуьра дӀабоьхкина кешнаш ма ду, тӀаккха хӀун до вай? Вайш. Ичер ватир вац. ТӀаккха долу меттигаш ю, вахархо. ТӀаккха долу меттигаш ю. ТӀаккха хӀун до? Оха Дела вуьту цара, и адам бан кхолла а ца луш. Миллиардами, миллионами малайкаш кхоллуш, ши адам бан кхолла а ца луш. Шайн дагадеанарг аьлла, дӀаяздина хир доккху цара дуй. Вай, ас чохь телевизор чохь, ютуб чохь, ролик юкъа хьагойтуш, да, цунах, дӀадаккханга адам хьала каш ду бу. Халифас ма аллара, дац, ондун дукха и дац, бутта а бекъабелла цуьнга, и цхьа гӀу ца йоккхуш, цхьа хьаштон ца йоккхуш, дац. И дукха тамашийна. И ХӀинца истори тӀехь дац, с первого, и муха хуьлий, короче, Хазар Исмаил цигахь хилла, ИбрахӀим пайхамар шу охьабаьхкина дӀавахана, короче, цхьа коротко дуьйцур ду шуна, подробно ца дуьйцуш. ТӀаккха дӀайоьдуш караван хилла юха, хьозарчаш тӀехула лелаш гина царна, цигахь цхьа хӀума да ма дацара, хьозарчаш муха нисдаьлчинехь, цара разведка яхийтина, цхьа кхо-виъ стаг хьовсуш хӀун ду цигахь аьлла. Ца кхетта кхуьш тахана. Хьозарчий хила дезаш дацара цигахь аьлла. Ва дӀабахча и зуда бериг карийна, эццахь зудчо аьлла-кх цуьнга, шу цхьаьллиг цхьа бакъо яц шуна, хӀокху хин аьлла. И Замзам олург, переводе, стоп, саца бохург ду боху. Кхин цхьа истори тӀекхоьллина цара, цо и хи хьа ца эццехьара боху цара, дуьйцуш ду. Хи хьа ца эццехьара, эца хазарш цхьана хӀуманна чохь. И река ца олу охьадогӀуш, шовда охьадогӀуш хир дара церан боху дац. Иштта, юха тӀаккха вукху наха дика ду, шайн бакъо яц оккха, но шайга оккха иштта совцийта, ла юха палаткаш тоха сойцан боху. И хи чӀогӀа проблема хилла-кх церан. Эцу хенахь дуьйна да дуй. Бакъ ду, цуьнга хи даккха ца делла. То ли маликаш даьккхина боху цара, то ли Исмаилс когаш хьаькхна даьккхина боху. Ай Хажар дӀасаделлаш хилла боху вай Сафа аль-Марва олуш йолу меттиг, вай Нохчийчохь юкъа Ӏочу берг хила хир бара, кхин наха буьйцург шилан бу юкъа охьа ди дон, къаьхьа де хуьлу бохуш. Эцу гӀо дӀасаделлача, то ли малико хьаькхна боху цара, царна шайна ца хаьа, цара яздинарг ду-кх. Ле Исмаилс когаш хьаькхна даьлла боху, и хи дац иштта. АллахӀа далийтина боху. Но Мухьаммадана ца далийтина цо цхьа хӀума, и хаьа суна. Даже цуьнан деваша вац, до жужа чу ваханарг. ХӀара Мухьаммад дуьнен чу ваьлла аьлла кхаъ баьккхинчу хенахь, Абу ЛахӀаб вуй, цуьнан пӀелгаш юкъахула хи догӀу боху. И хӀунда догӀуш ду? ХӀара дуьнен чу ваьлла аьлла кхаъ баьккхинчу хенахь, хӀокхо шен лай яц, шена кхаъ баьккхина йолу. Цуьнга аьлла боху, тахана дуьйна дахьа понедельник хилла боху. Тахана дуьйна дахьа, ас маьрша яккхий хьо аьлла, ши пӀелг дӀахьажийна-кх цо, кхетий хьо. Ши пӀелг дӀахьажбар бахьана долуша, оцу, хӀун яра, жужа чохь, эцу пӀелгашхула понедельникехь, эцу Абу ЛахӀабин цхьа сура ду-кх эцу тӀехь. Цуьнан хи догӀу боху иштта. Иштта дуьйцуш, цхьа сказка шу, суьйгам, суна сказка ю, дела. Ду цхьа, ну, дийца дуьйцу. Цхьа муха эр ду иза, дац, цара иштта деш хилла, оцо иштта деш хилла, там, оккха, ког баьккхичи, там, Ӏаса оьцучи, хи доккхучи, там, дац, движенеш хилла. И всё равно и хьагал, нехан дӀайолуш ца хилла, оццул беза нах хилла, уьш дац. И цаьргахь иза, и тахана, и вуйш йохуш дац вай, Африке дӀа а дахана дац вай, нохчий дац, и копейкаш вовшах хьерча, цигахь вуйш йохуш дац вай. Уьш, бусулба нах дац, АллахӀ тӀехӀоьттина а хилча, маликаш цаьрца а хилча, цара давно и вуйш ех, ша дегдина, тӀаккха и хотя бы хьаштагӀанаш мукъане хила ма езара церан, цӀене а хилча дац, иштта цхьа, серьёзный хилча дац, хила ца езара и, хӀума хила ца дезара и дац, цхьа бух бац-кх иза хӀуманна дац, неприятно это дац, всё это слушать даже. Тахана дац хӀара сасатлинскер, масатлинскер, нохчашкара ахчанаш дехьош, Африке дӀа а оьхуш, и гӀуш йохуш бац уьш. Дера бу. Несерьёзно это, дац, дӀо бутт бекъалуш, бохуш, дац, уццул маликаш ду вакхайн гонахьа йиш, дац, уццул ша дерг ду, цхьа, чё они не могли, что ли, цхьа, уццул развиться, дац? Ахча болу нохчий вархо, пророк елча оха ца хуьлуш, царна хи даккхалуш. ХӀинца Маккера Замзам дуй, вукху Медине 460, ну, 500 хилийта, тахана по сегодняшний день машинаш тӀехь цига дӀакхоьхьуш ду-кх цара, именно эти маьждиге, эти Мадине дуй, и иштта болх беш бу-кх суна ца хаьа, кхидӀа цига Мединехь кхин гена дӀавахча хӀун ю, но факт цига гуллуш меттиг. Эр и Замзама до бачокаш чохь, канистраш яккхий. Цига по сегодняшний день иштта болуш. ХӀинца цхьа обидно дац иза, дац. Ну, обидно в каком смысле ду иза? Цхьа, вай, иза тахана вай нохчий бу-кх, хӀокху чу лелхаш, дехьа лелхаш, дац, и чӀогӀа цӀендарий, термер дацарий, вай зикр деш берш иштта буй, ар деш берш иштта буй, хуже буй, вара дайх баш ца безий, руйз, цергаш йоьхкина лаца дезий, цхьа ца башхалш ду-кх церан, дац, та и сравнить дича дац, и вай хӀуманца, церан сравнить дича дац, цхьа превосходить деш, и гуш хилчий дац, и нагахь санна цхьа хаза хӀума, дика хӀума далахьарий дац, иштта лоцур дара иза, иза, хӀун эр ду, цхьа вай дайша, цхьа нохчашкахь дохуш ду шуна, хаза ду шуна аьлла. Иштта тӀелаьцна хаьа вайна иза, ну, царна девзаш ца хилла иза, ну, иза тахана кего даьхча, цаьргара хьалаца хӀара ду аьлла хӀума дац вайна, вешан культура, церан культурица сравнить йичи, вайгара дуккха а хӀума дара-кх царна дала. Дарий? Соьга хаьттича бахара сан. Тхуна хӀинца эцу вай зукар юкъахь хӀун го хаьий хьуна? Хьалхалера зукар гена ву со, зукар муха дора, муха богӀура, муха дӀабоьдура. Тахана эцу юкъе жима хан яьлла, тахана цхьа жима хийцаделла санна хета суна, и цхьа хӀуманна тӀе далош ду те олий, ойланаш кхолла со. Хьалха нах кхайкхар, нах багӀа а богӀий, зукар дой, царна шен хӀума а кхоллий, дӀабодар. Тахана цхьа хӀума юкъадуьллуш санна хета суна, лема суна хеташ хила мега, хӀинца цхьа совгӀаташ дирзина дац. Больницехь вара соьца цхьа зукар юкъахь вара иза, ткъа шо хьалха догӀун хӀинца ас дуьйцург, цо соьга дийцинарг. Цо бахара, иштта, шен цӀа вахча гӀоле хилла, цӀа вода. Дина висарий те, веллара моьтту суна цига. Короче, цхьа бархӀ велларг тхуна юкъара дац. Цо бахара соьга, ша цӀа вахча кхин гӀур вац ша цига, дӀаса, шайна дагара дуьйцуш ду тхо чохь дуккха хан, дуккха хан яхьа. ЦӀа волуш дӀаса, делахь иштта хабарш хилар шайна юкъахь баха. Цаьргахь и яй, цара и ца лой, дӀаса бохуш дац. Суна вайна и Удогина чу йохьуш йолу ярий ваххабизм, цуьнан царний чу деана дара аьлла хета боху хьуна ас. Иштта хетара иза, цара нах совгӀаташ тӀе бохуш, ахчанаш тӀе бохуш дац, до Маккехь санна дац, потихоньку иштта далош. И хӀумаш да дацара. Нах багӀа а богӀий, шайн зукар а дой, шайн Деле хьахой, царна яам лора, чохь чай доттар, чорпа ялар, мерза ма кхоллуьйтур, иштта дӀабодар и нах дац, Дала беркате дойла шуна олий дуй иштта. ХӀинца цхьа совгӀаташка тамашийна дирзина, дӀадоьдуш дарий, эцу кӀанта бохург соьга ша гӀур вац, ша юкъахь вара баха, хӀинца цӀа вахча гӀур вац, шен дика ца хета и хӀума, цара лелош дерг, цара дуьйцу хабарш а дуй, уже хийцалуш дара кхин догӀун. Деш-м ду тахана, уьш-м реза хир бац хӀинца ас аьллачунна, иштта хила дезаш дацара кхин, дацара кхин, то есть хьалха иштта дацара кхин. ХӀинца совгӀаташ тӀедирзина боху дац, цара и лой, и лур яй, цунна шорта ахча ду цигахь дика хир дай бохуш. Хьалха дацара кхин хӀума чохь ваха. Суна ца хаьа, может, не прав, шуьга дуьйцуш, но сайн мысли чохь-м нийса ду со. Хийцаделла кхин цхьа жимма. Хийцина, муха хийцалуш ду-м ца хаьа. Сан йиша элира соьга, хӀинца муха ду хаьий бохуш, дагадеара суна. Оцу шекарш дала деза, цхьа хӀун а динарш яла еза бохуш. Ткъа шена хабар дуьйцуш ас боху, иштта хьалха дан ма дацара вайгахь дуккха зукар дина, дан ма дацара боху, хьан юкъа даьккхина ца хаьа шена боху дона. И хӀумаш лело дезаш ду-кх баха хӀинца. Обязательно долуш санна, дӀадуьгуш ду-кх и. И да дальше больше хир ду-кх и, ца хаьа. Хьуна луш ду, дан дацара иштта. Вот, тахана иштта тайп-тайпана бес-бесара ду иза, каждый куьпехь шен-шен агӀо хир ю иза, может, одинаково получается, носкиш ло, йовлакхаш ло, зуькар де баьхкинчарна цхьа совгӀаташ ду, моллийна цхьа совгӀат ду, дукха хӀумаш ду цигахь, дац, но факт, Цхьа бусулба динехь дуьйцуш долу хӀума цхьа а хӀума дац цигахь. Шайга язычность юкъа цигахь юьйцуш дац. И бусулба дин хьалха ма деш цара, баха а боху цара, ну, факт, и цхьа дац вайгахь, и всё равно, хӀинца тахана 99% нохчий бусулба бу олу цара, ну, лелош дерг, шайн дерг цхьа язычество ду, иза тахана, и дац-кх иштта, иштта дац-кх царна, ахьа ма-баххара дац, цхьа шадерг ахчанна тӀехь ду-кх и бусулба дин, вай цӀахь пихать деш долу иза бусулба дин ду бохуш дерг, шадерг ахчанна тӀехь ду иза, всё там деньги идёт, там нету такого. Но факт, суна мелла а вай нохчалла бохуш долу хӀума дац, привилеги йолуш хета цигахь, действительно, адамалла йолуш а хета суна иза, цхьа лицемерие ца го-кх суна цигахь. Так, и всё равно цара лелош долу язычество бохуш долу хӀума дуй, вайх ца безаш болу. Цаьргахь алсам хета суна иза, дац, алсам го-кх суна. Шуьга хоьттуш, аша дуьйцуш, да, иштта хӀуманна тӀаьхьакхиа волавелча, дац, алсам го-кх суна, цаьргахь го-кх суна, дац, язычество бохуш долу хӀума дуй, уьш ца безаш болу хӀума дуй, вайгахь ду бохуш дерг. Цаьргахь алсам го-кх суна иза, дац. А вайгахь, наоборот, Делах тешарий, адамаллий, иза алсам го суна. Цхьа естественный го суна иза, цхьа двухсторонний ца го-кх суна иза, цхьа моттаргӀаш доцуш, иштта цхьа натуральный ду-кх вайгахь дерг соьга хаьттича. Суна иштта го-кх иза. Хьоьгара суна шорта ответ хилла хьуна, баркалла, Дела реза хуьлийла хьуна, Солта. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Нацист, нацист. Да. Бухаш. ИбрахӀим, и цхьа последний ступени ялсамане дуьтур долуш дац тхо нохчий, дац и цхьа последний ступень? Национализм, нацизм, нацизм, аша дӀа ца яккхахь, шу ялсамане бӀаьрг гур дац. И последний ступени дуьтур дац и цхьа, последний ца хуьлу церан, цхьа дуккха яц церан, этап яц. Бесполезно. Нацист ду шу нохчий. Да. Вообще дипломатия яц хьайгахь. Вообще. И чархо, дикариш ю тхо, да? ХӀума тӀаьхьа ца кхуьу тхо, да? ТӀаьхьа кхуьу тхо, нацизм, нацизм, нацизм ю, хьай бусулба нах ца бийр. Просто шаьш дагестанец ду аьлла, россиянец ду аьлла, умма ду аьлла. Почему иштта дёргаться хӀунда до аша, нохчи, нохчи бохуш? Будьте как все дагестанцами, россиянами, уммой. Национализм. Эцу агӀо леста, хӀокху агӀо леста Ӏари тхо, дехьа-сехьа дӀай-схьай леш хир дара тхо, видать, ца хууш тера ду-кх тхан, хьекъал ца кхочуш тера ду-кх тхан, дехьа волу, сехьа волу. Итт цхьа ши де хьалха. Накъост вовшахкхетта. Дуй а, разные маьждиге их ву-кх тхо дуй. Ткъа и дуьйцуш ду тхо цигахь долу хьал, иштта муха ду, религи юкъа хьехош ду иза. Ну, юха цара са оха дуьйцург цхьаьна тӀедогӀуш ду. Молла цхьаъ хуьлуш ву, и ведарш а оьций, цхьа разный материал цхьа хьаоьций, короче, хӀун хьалха олу бойда елаш болу нах, раз-разный нах хуьлуш бу. Молла всё время тот же самый. И 200 тысяч ахча догӀуш хилларг вуй гучуваьлла, хӀинца дӀадиллина а дац и маьждиг, дӀакъевлина ду тхуна, иштта дойуш ду. Цундела хьехош ду тхо. Оха боху, хьажахьа боху, иштта ведар эцна лелаш цхьаъ вара боху, дӀа а ваьлла, юха кхинарг вара, но молла всё же тот же молла вара боху. Молла бизнес хуьлуш ю цуьнан цигахь дӀакъевлина. Сома эцу ахчан гонда хуьлу церан, и ю церан интерес. Ша Денахьа рузбанахь волуш бакъ ма ду шуна. Молло боху, иза а сага дийцар нисделира сан, даьлча царна чара подтвердить де долу дерриг. Ша рузба дӀа ца доладо бахара цо. Делира массара, лучо пхи сом луш, туьма луш дац. 10 000 дуй, евро ца лахьа, ша ца доладо аьлча, бакъ ма ду шуна. И рузба дӀа ца долало, дуьхьал ваьллера, тӀаккха юкъахь хиъ лор вара. Хир вацан, эца луьйро боху, ша лахьона аьлла, чек тӀе язйо-кх цо, доладен и рузба олий. Иштта система цигахь ерг дац и. 10 000. ХӀунда дуьйцу, со и хьаста цхьа ролик ца гира хьуна, Москва ламаз дан чу ца вуьйчу маьждиган 500 рублей вац ца делла. Не, 10 тысяч евро, 10 тысяч евро дай иза. 10 тысяч евро дуй, и ца лахь. Долдош аьлла. Луьйро шегара 10 тысяч евро чек дӀаяздина дӀаелира цунна сан баьрчу хьалха. Рузба дӀадолийра тӀаккха вукху. Астагфируллах. И лор хилал законно бусулба стаг. И Ӏийса Ӏийса ваша вацар, интересно. Ӏийса ду кефир хилла, шен паччахь мила ву ала ца хӀуттуш дац, и гучувала. И чаро князем ги вахнери, вахнери, а? А паччахь ала ца лаьара, ца лаьара, а князем ги ХӀара князь ши, вархо. ХӀара князь ши, хӀара король ши, паччахь ши, гӀад тӀамал дайна кхара дац. Ӏад ца Ӏаш, хуй. Паччахь лаьцнарг сайна хетарг ала ас. Туркаш бац. ГӀуллакх-паша. Бира хьадохуш дуй. Ама вай цхьа главный в своём роде паша вуй, цхьа лакха. Вай цигара хьадохуш хила тарло. Чердер дум цхьа аз. ТикТокерш буй кху чохь? Бу, бу. Дела, ма шайх тарина гӀаьсхиша Телеграм. И микрофон тӀе таӀа йогӀуьстича, кхуза диус кху чу волуш, ара волуш долу цхьа хьахӀуттуш бухара цхьа ерунда яц, цу тӀе пӀелг тӀе тӀеяш. Оццул Ӏовдал муха йийр ю аьлла иштта просто. Не, йичи цхьа ша и лелош, цхьа обратная связь хилла, цхьа пользовательш бац церан иштта, дела, хӀара иштта хӀунда ю аьлла. Я ша просто цхьа уз хьала а латина хӀара иштта, цхьа лелочун уже ган дезаш ма ду, хӀара нийса яц, хӀара кнопка, короче, хьалегӀитна, и бухара хьалайогӀуш ерг, короче, дехьа царна дӀатеттина дан деза кхунна аьлла. Абсолютно. Цхьа тупняк ю-кх. Telegram кнопка багӀа, вообще цхьа жимина сайн. И жимма хилар сов, кху чу цхьаъ чу ваьлча, иштта бухара раз вале цхьа сообщение санна хьахӀутту-кх, нийса кнопкаш къайлайохуш. ХӀинца цхьаъ чу ваьлла-кх как раз, раз яьлла оцу кнопкашна дуьхьал иштта дӀахӀутту. Ибрахим, ма дика заметить дина, чӀогӀа проблемна хуьлу-кх и дац, и хьай, и дӀаяйа дац, хӀинца дӀаяйа гӀоьрчи эцци и хӀумаш хуьттуш дац, и хӀумаш хуьттуш дац, дӀа ца яйа хьо иза, и раз олий, эцу кнопкаш хьалха дӀахӀутту-кх. ЧӀогӀа. Да, юха, да, Ибрахим, еш хен вай до на массовое пользование йина ма яцара. ХӀара Владимир Владимирович Путин цуьнан любовницей связь хилла цхьаннена хаа ца хууш йина Телеграм юьхьар. Постепенно он стал такой общественный. Не, не, кхета со, но он раньше хӀара тӀетовжуш йолу кнопка ю, синий, зелёный йолуш йолу кнопка ю, нийса юкъа йоккха кнопка ма яра цуьнан. ТӀаккха и буха сообщение хьалаьцча, он не мешал, эту кнопку доставал нормально, тӀетаӀа хьалата. ХӀинца после обновления, хӀинца аьлча уже дика хан ю цара, хӀинца просто старый чунца пользоваться деш дара хӀинцалц. ХӀара, короче, шайх теринакх цара, гӀаьсаш. Всё через одно место. Что? Вахархой, религия, бизнес йон, хӀаллакьцӀа сантиметр шеко йоцуш. Илла йон, хир йолуш йон, болчохь бизнес йоккха. Суал, и баккъал дийш дац, и церан бизнес юй, кхидерг, хаа вайна, тахана вайн нахера копейк йоккхуш, Ӏаш а бу уьш, мел ю, Россия мел ю, цаьргара доккхуш бу уьш, дац. ХӀинца данный момент путёвкаш выписывать яхь, всё равно эс Ӏедалера ахча хьаюьйш ма бай уьш. Суна эс тӀехь гуш дерг муха гон аьлча, цхьа дика ду-кх церан, вайна ала доцуш, вайн нохчашна ала хӀума доцуш, иштта цхьа, хӀокху Ичерхос ИбрахӀимса националист ду олу. Ну, самое главное, суна сайн нохчийн къоман ала хӀума дац, эс хӀуманна тӀехь дика ду-кх тхо, и Дела вухкуш доцуш, эс Дела бахьана долуш ахча оьцуш доцуш, воккхийна ца волу-кх эс хӀуманна тӀехь дац, воккха ву-кх со. Самое главное, и хаьа-кх суна, дац, они и копейка дуьхьа арабевлла бу-кх и нах. Это факт, хьан хьалха дийца йиш йолуш ду-кх и. Иза тахана иза КАБ хьалха беш, бегги мигранташ бу-кх цигахь. Бегги тӀе баьхка тӀебахкаш болу нах мигранташ. Нах беза ма беза иштта. Дурманина нах буй. Царна ахча хуьлуш ду, хьо церан донор волу. Цундела царна иштта дукха мел гӀоло дика хета. Ложить дийр ду цара Тайсониг, луьтур ду, тӀаккха цхьа вегга цуьнан поклонник вац, хьажа, Тайсонс ийце къоле. Мухаммед Али ца хаьа, Пугачёва цунна. Бойнаг хьалоций дуй, иштта хӀума деш, тахана нах шайн коьрта царна болх ца байтахь, молуьйтур вац дуй, иштта хьо, хьан тӀаьхьа бераш, шайн донаш а хуьлуш, шиковать луьйлуьйтур ду-кх дуй, царна хьо оьшуш вац. Хьуна гӀуллакх дан уьш бабац, иза дуьйна ца эр. Религия духовно хила еза аьлла хета суна. Хьуна Далла юкъахь дац. Шайхаш бу, кхиберш бу, уьш а берш а дац, бусулба бу уьш. Катар, арабский мир, богато Ӏаш бу и шайхаш балахь, кхиберш балахь. А тӀаккха хӀинца и мискан бац, царна иштта цхьа мушит ду хир ду-кх цара, иштта Аллахье деха, Аллахье деха, Аллахь къобалдийр ду шу иза, тӀаккха шу всё равно делла дӀадевлчи, шу бух дуьсуш хӀума а дац, аша переживать дан оьшуш хӀума а дац, эццахь ялсамане хир ю шуна бохуш, иштта цхьа, может быть, такое, иштта цхьа цара пихать деш и хӀума. Эца пекъарш буй царна, иштта цхьа мискан нахана. Хабар яц аса. Суна беш, со веш, гӀийла нах лаьтта бахана аса. Цара цигара цхьа а ма ца боху соьга, дуй. Уггар хьалха цара эр дара-кх соьга, дуй. Хабар яц. Дела гуш воцуш санна, гуш доцуш, доцуш долу хӀума ду. Тава. Ялсамани йийца гӀотта. Хечу хьуна, лес дала хечу хьуна. Ашо гӀийла со, дехьаваьлла вара аса. Ну, иштта, шен дайа хӀума а доцуш, хӀинца мел болу шайхаш бала ахча диш деш бац хӀинца, царна, короче, бала а белла ялсамане баха ца лаьа-кх царна, шайн бухахь дуьсуш хӀума ду церан, тӀаккха и миска пекъарш бац, церан хӀумма а дац, тӀаккха царна иштта цхьа жихӀад хир ду хьуна, хьан всё равно бухахь хӀума ма дац и хьан да, тӀаккха и, иштта, и пекъарш тӀелоцу хир ду-кх и жихӀад дерг, иштта цхьа ялсамане хир ю олий дац, иштта цхьа тӀелоций дӀабоьлху хир бу-кх уьш, примерно иштта го-кх суна и, хӀунда аьлча и ахчанаш долу и шайхаш балахь, мехаш балахь, вай цӀахь беш балахь, дац, Царна ца лаьа, и бала белла дац, ялсамане баха ца лаьа царна, ай пекъаре хӀумма ма дац, цхьа дац и дац, а хьакхер ду, а хьакхарна ца лаьа иза, тӀаккха они как-то, короче, и миска нах иштта поднять бохур бу. Бахархо, вай нохчи хилахь, вайх пайда цхьанна адаман гондахь болчарна хир бац. Мы будем приносить пайда только для нашего народа. Цундела царна ца лаьа вай нохчи хилийта. Кхетий хьо? Вай нохчи хилахь, мы будем всё вкладывать в себя, в свою культуру, в свои традиции, в свой язык, в своё государство. И от этого будет хорошо только нам. А они уже будут, вай гена кхочур ма ду вай нохчи хилахь, понимаешь ты? И мы будем уже, вот, все будут стремиться быть нашими братьями, вот столько привилегий вайна дӀаялийта ела йиш ма яц. Вот беспрекословно вай хӀума вай лела а деш вай Ӏай, мы будем как показатель, как пример человечности, как пример нации, какими бывают мужчины пример, какими бывают женщины пример. А гондахь болчарна ма ца лаьа, чтобы нохчи хилийта пример. Во все времена нохчи бай ма бацара пример на этом Кавказе. Царна кӀорда ма дина, гуттар вай бай кхин дуьйцуш хӀума а дац, а эти же тоже хотят, переселенцы, цхьа хӀума хила. Иранерий, Курдистанерий вайн хьаяхкина на тачках, прикатиттина, вахьа йоссинарш. Им хочется быть нами. А если мы будем сами всё делать для себя, от этого им пользы нету. Им придётся равняться на нас, потому что не напрягаясь, цхьа экстра хӀума лело ца дезаш. Хьо хьайн зуда нохчи хуьлий, стаг нохчи хуьлий, до него не дотянуться. Мы-то это не считаем, как мы, что мы выше всего. Просто то, как ты себя ведёшь, это пощёчина для вот этих вот, для остальных. Это же не наша вина. Мы же не ходим, нос задрав, мы просто хотим быть собою. А для тех, кто сам по себе, он так считает, что он уровнем ниже, цунна и хаза ца хета, ему хочется быть нами, нас опустить, ваша не так красиво. Смотрите, вот эта грязь, она красивее. Вот это ваше золото, оно не золото. Вот эта глина, это золото, боху цаьрга вайга. Суна муха го и картина? Делахь, скорее всего, вешан хӀуманна тӀехь вай дича, хӀокху дуьненна иштта цхьа накъостий хир дара аьлла хета суна, дац вай, иштта массарна накъостий хир дара вай, юьхькӀам бийр бара вай, вайгахь и адамалла а ю, вай цхьанне теш-бехк бийр бацара, цхьа лишний хӀумаш лелор дацара, наоборот, хазал гойтур яра вай, дикал гойтур яра вай, вешан культурный хӀуманна тӀехь вай дича, наоборот, цхьа накъостий хир дара аьлла хета суна хӀокху дуьненна а вай. Царна ма ца лаьа и вайгара даьлла хилийта. Царна ма лаьа вайгара и хьа а даьккхина, и дан а доцуш, чтобы мы уравнялись с ними. Это обычная человеческая зависть. Кхин хӀумма а дац. Из-за этой зависти, такой персональной, мы должны быть как они, как бы вот весь мир надо сравнять. Вот эта леваческая политика, это не демократия, это то, что использовали в демократии против человечества. Демократия направлена на то, чтобы сделать человекообразными, уважение, как бы, почёт, ца хуьлу это. А вот эти вот лазейки находят эти леваки в демократии и используют против демократии и против человечества. Ты боишься сказать, что чёрное — это чёрное, белое — это белое. Когда ненормальное тебе преподносят как нормальное, на Западе марха ма даьлла и нахана мел долу хӀума. Люди уже всё, эти, им уже плевать, что там их поведут в суд, там за права этих хуер и человека, который себя преподносит собакой. Уже всё, уже хецабелла нах везде, по всему миру. Когда стыдно быть белым. А у нас свои, Нохчийчохь свои, вот у каждого народа ещё во всём мире сейчас вот начинают, вот всполохнулись, а враг только один против человечества. И цхьаъ бай враг яц, который бескультурье преподносит как культуру и навязывает культурным людям. Зуб мудрости, марша йогӀийла. Дела маршалла хуьлда, Заза. Буьйсанна йоьду, буьйсанна йоьду. Марша. Держись, сестру. Знаешь, Заз, я тебя слушала сейчас, да, вот что насчёт зависти к нашей культуре, всему этому. Я думаю, намного проще всё. Им нужны просто рабы, и всё. Они не хотят отпускать. Мы поняли, что вот как-то это уже трещина пошла в дамбе, видела, когда маленькая трещина, и потом идёт цепная реакция. Мне кажется, больше даже вот так вот. Куда это вы, рабы, надумали? Есть такие люди, у которых нету предрасположенности к рабству, там, к бродяжничеству. Не-не, и знаешь, не, и знаешь, Заза, они наши сильные стороны, наше достоинство поворачивают против нас. Понимаешь, как-то вот мы, ну, не можем мы преодолеть какие-то вещи, говорить открыто там или что-то обсуждать. Они с лёгкостью это делают. Ладно, как у тебя дела? Всё отлично, шик, блеск. Ты, кстати, я слушала, как ты анализировала вчерашний эфир. Как ты права была. Я даже не заметила. Вот. Ага, то есть нам нельзя ссылаться на наши устные какие-то образцы в нашей стране, на нашей земле. А им можно. Как ты это правильно заметила? Бывает устное, когда передают. Да, да. Я просто думала, что они не способны это как бы, ну вот, царна ца хаьа и хӀума хуьлу, что вот устное можно быть передано как бы из поколения в... Не-не-не, они всё отлично. Не-не-не, они всё отлично знают. Я вот вчера поняла, что, оказывается, так можно. Но они считают... Нет, просто когда, понимаешь, мы этого не совсем понимаем, вот как-то в спорах, когда вот это всё. А они всё отлично понимают. И они играют, как, понимаешь, когда они ведут диалог, монолог или спор, полемику, они совершенно, у них нету никаких, вот бывает, ориентиров, нравственных, ненравственных, они знают. И даже когда просто вот, когда диалог ведут, тут как-то выслушать, ответить и не переходить на... Они вообще этого как хотят, так и крутят. Да, круто. Тесла, марша вогӀийла. Марша вогӀийла, марша. О, маршал. You welcome. Да, да, ты права. Wisdom tooth. Кстати, у кого есть эти зубы мудрости? Кто их удалил, у кого они выпали, кто их сохранил? Ну, я удалила один, но у меня там мини-операция была даже, не столько вырвать там. Сколько тебе лет было, когда они выросли у тебя, эти Зубы мудрости. Не, ну, к 20 годам они у меня уже были, но они по-разному бывают. Они, знаешь, они бывают, как бы, не все просто вырастают. Иногда горизонтально лежат, иногда подпирают семёрку, иногда вообще в другую сторону наклон идёт. Ретинер называется. Поэтому по-разному. У некоторых нормально, но у большинства там проблемы бывают. Там чистить тяжело бывает позади семёрки. И постоянно скапливается. В зависимости от характера человека они растут. Хьан даге хьаьжжина. Ну, не, не сказала бы, не сказала бы. Наоборот, знаешь, хорошим людям больше прилетает. Это неправда, это заблуждение 20 века. Это вот эти навязывания. Один в поле не воин, бохург, что Я в каком смысле? Я не поняла, Заз. Хорошие люди не страдают. Это всё ерунда. Это тоже придуманное такое, хули? Не-не, это всё, это хорошие страдают, плохие страдают. Карма и есть, и нету. Кому-то прилетает, кому-то не прилетает. Не, это кому как повезёт. У кого какая лотерея, Заза. Заз, а ты вот веришь вот так вот как-то? Скажи мне, вот что, допустим, если человек плохое сделал, ему обязательно, вот он будет наказан жизнью. Я в наказание не верю. Я верю в то, что ты сам делаешь выбор, а потом получаешь из-за своих же неправильных выборов по башке от самого себя. Не туда повернул, на голову упал кирпич из-за того, что плохо думал. Наверное. Тойзан, марша вогӀийла. Армагеддон, марша вогӀийла. Люцифер, сан дуй биъна доттагӀа, марша вогӀийла. Что-то они или вообще не дают говорить, или замирают, хули как зависшие. В общем, замерли и нас с тобой слушают. Марша йогӀийла, Заза, марша йогӀийла. ХӀун деш ду? Философствуем. Включайся к нашей философии. Айболит, марша вогӀийла, Рамстерна, маршалла ду хьоьга. Заза пока говорит, не могу, я на работе. Тхан йижарий, хӀун деш ду, могуш дуй? Ду, ду, по-моему, она вышла. ХӀокху чохь юй хьо? Wisdom Tooth. Ариэль, мы потеряли её. Герой, марша вогӀийла. Магнус, хьо а ма ву багасатим Ӏаш. Марша вогӀийла, Магнус. Да, зудчо нийса бахара хьуна. Цо нийса элира цо, им нужны рабы аьлла дац. Действительно, вай рабыш деш бу иша, полезный идиот, например, корта баьккхинарг ву, а вай донорш не просто рабы, мы им деньги несём, ещё человеческий ресурс Сирия балан дац, как не рабы церан идеологи тӀехь царна хезча, рабыш мо цхьа вай, дера хӀокху вайн. Рабство кӀелара дӀадовла дезаш ду-кх вай, Джохарас ма-аллара. Мы думали, цхьа гӀазкхий бу, шара идеологи тӀе а кхоьссина вайна, и рабство юкъа вай хила езаш ерг, гӀазкхашна царна, маьрша нохчий хила везаш ву. Нийса бахара иза. Шолта, Шолта, и нийса бах дера, конечно, нийса бах. Но рабство — это результат того, что мы перестанем быть, вай нохчий ца хуьлий, вай рабыш хир ду, это результат. А вайн пайда боккхур бу вай, вай нохчий хахь. А эцунах цхьанний пайда ма бац. Наша смелость, вай тегри чӀогӀа, это, смелые в бою, чукхийса атта ма ду. Сразу два удовольствия. Уничтожить их и ещё и их руками уничтожить какого-то своего врага. Мы могли защищать своё, представляешь? Мел дукха пайда бер бара вай. Зударий бу яхь йолуш. От самих себя. Зуб мудрости, ты выходила, да? Мы тут тебя звали, звали. Ха, сейчас, да, меня почему-то выкинуло из эфира. Сейчас я зашла. А чё вы меня звали? Что такое? Но ты была права, твоё высказывание о том, что мы нужны им как рабы. Да, нет, Заз, смотри, там нет таких высоких материй. Зависть есть, не только у них, у многих, согласна. Но там не столько это, там столько, понимаешь, ну, идеальное пушечное мясо, рабы. И вдруг начали что-то думать, мыслить, голос подавать, вопросы задавать. Алло, куда? Давайте назад все в стойло. Вот так вот. Заз, я не знаю, ты на днях тут, на днях девочка одна была, ну, молодая, по-моему, нохчалла. Она с кем? С Тоузаном, по-моему, она разговаривала. Ты слушала, нет? Я не слушала. Не слушала, нет? Да. Ты знаешь, Заз, вот на таких мелочах они, как сказать, проявляют себя, вот, не понимая этого. В общем, там, ну, этот ислам, вот это всё, нохчалла, ну, спорить начали, и она говорит, я не помню точно, к кому она обращалась, она говорит: «Хьажа, говорит, иштта, говорит, хьан йоӀ хьуна диъ, пап, со русский Иван чу, говорит, цунга маре яха яллар, муха хийтар дара хьуна?» Заз, хьуна маца хезна? Нохчий йоӀ, я не то что отец, даже к матери не подходила, к старшей сестре, там, к снохе, через них. Бывает не то что про русского Ивана, про нашего Магу, бывает, ну, вот соседского. Ты когда-нибудь такое слышала? Хезний хьуна? Не слышала. Но это, видишь, вот это выращенное, культивированное поколение. Или, знаешь, или она вот, нет у неё вот это вот, то, что ты вот с детства впитала, вот не чувствуют они это. И вот для неё вот она вот говорит: «Вот если бы там за русского, так не то что за русского Ивана, за нашего не говорила папе». Хорошо, что я это не слышала. Это вот это поколение. Субханки, намазники, вот эти, я? Ха, салам алейкум старикам, да. Салам алейкумки, субханки, сюлгниш, которые рекламируют. Не, знаешь, и самое главное, знаешь, мне напомнило немножечко такое, вот почему-то у меня такая вот ассоциация была. Хаза нохчийн мотт буьйцурцу, вот бывает, так сладко говорит, так мягко стелет, это вот что-то. Молодой, знаешь, молодой, красивый такой, приятный женский голос. Бывает, вот, приятно слушать было вот её само звучание, если не слушать содержание. Ах, и вот вспомнила я, Заз, кхуза ма ю хьо, юй, тӀе ма ца яхана. Ю, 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 я ж не ты. И знаешь, ага, и вот, знаешь, вспомнила я, бывает, у разных народов есть такие легенды, сказки. Вот, допустим, решили там захватить какой-то народ или там, ну, крепость, послали, допустим, одну армию или богатыря, крепость отбилась, в общем, богатыря отправила куда надо, второго посылает, его туда же. И подумали, подумали и решили послать девицу-красавицу. Бывает, вот, чтобы она сумела вот как бы пробить оборону и уничтожить врага. Вот она мне напомнила, вот такой, знаешь, такой голос юной пионерки, вот этот звонкий такой, красиво говорит, и вот она, вот я не знаю, как она вот говорила, и я, знаешь, думаю, я надеялась, что она, вот бывает, что из её зуби, вот что как-то не будут с ней спорить, говорить то, о чём, ну, что есть. Понимаешь меня? Да, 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 со ладугӀуш. Да, вот бывает вот в сказке, вот, ага, так, хорошо, армия не получилась, грубая сила, то есть страх, запугивание, это не получилось. Вот бывает, хорошо, так следующий, вот кто там у них работает, вот ихний, в женском обличии. Как-то вот не напомнило это сильно. И потом, знаешь, она вот, она пыталась как-то теологически, да, на религиозную тему, вот, защищалась, отбивалась. И вот за минут 10, что я слушала, раз пять, когда ей приводили, допустим, аяты, хадисы, вот это вот номера, все как полагается. Она отвечает, она молчит, молчит, говорит: «Я не знаю, я не знаю». Если ты не знаешь, так закрой рот и сиди тихо, слушай умных людей. Ну, а ты не учла то, что ей же надо выходить замуж, и надо показать, какая порядочная мусульманка. Потому что легче быть мусульманкой, чем чеченкой. Не, ну, нет, нет, знаешь, да, это было скорее, здесь, в этой группе же ей не обязательно это делать. Бывает, когда засланный казачок, вот, ну, очередной вот, как их назвать, агенты, что ли, Уолсона, вот, решили вот так вот. Ну да, и это возможно. Ну, а с другой стороны, хӀокху чохь гуллуш болу кӀентий, настоящий нохчий кӀентий ма бу. Ей же хочется сидеть с субханками, с намазниками, но ей не хочется в халатах каких-то. Не, ну тогда она не в ту группу как-то. И ты знаешь, там речь зашла же, ну, о детских браках, да, вот это все. Это тоже нравится? И вот когда вот она начала... Не, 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 она говорит, как всегда, неправда, да, если там, понимаешь, да? А я вот здесь, я сталкивалась с этими женщинами, я знаю этих женщин с Ирака, Сирии. Ну, в общем, я не буду углубляться. И потом она начала, в общем, говорить, что они типа плохо знают, не знают, как не знания. Ну, я влезла, я говорю: «А ты скажи мне, я говорю, ты хочешь сказать, что народы, которые сотни лет исповедовали, откуда эта религия пришла, носители этого языка, ты хочешь сказать, что они знают хуже тебя?» Молчала. Вот. Заза. Как бы для этих народов это нормально, они не... Со хезаш яц? ХӀинца хезаш ю, Заза. ХӀинца хезаш ю. Для этих народов и нормально ма ду, они, мама сама была выдана в 9 лет, её мама тоже была, может быть, выдана. Поэтому для них это нормально, это ихний быт. А так как для нас это ненормально, приходится находить способы, как это оправдать, что мы не так поняли. Да. Ты знаешь, Заза, я один раз меня попросили поработать в одной клинике, где персонала не хватало, и сказали: «Ну, помоги так, поработай». Эта клиника была, где большинство были иммигранты. Ну, братья по вере. Заз, ладугӀуш ма ю хьо? Хезаш ма ю хьо? Ю, ю. Ну, и вот я там, ну, несколько месяцев работала. Ну, 95%, ну, были вот эти вот. Вот атлас всех диагнозов там был, атлас всех болезней, всех отклонений. Всё, что можно и нельзя там. Вот дети, вот особенно дети, ну и взрослые, и дети, которые приходили. Вот, ну, вот из-за межродственных браков вот есть. Я вот смотрела, думала, и вот это нам несут, и вот это говорят нам принимать. Да, под видом тӀедиллина дац бохуш. Но тут же, с другой стороны, нет, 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 Заза, Заза, нет, нет, Заза, так в том-то и дело. В исламе какой принцип? Всё, что не запрещено, разрешено. Вот, всё. Хорошо. Ну, они же понимают, это вымывается. Это я щас помню, 20 лет назад, когда это всё в моду входило, вот эти все, ну, вот эти ихние поведение, как разговаривать, заговаривать, как вести себя, всё вот это вот. Я на них сидела, думала тогда. Вы что думаете, если вы один кирпич из-под фундамента или снизу уберёте, допустим, вот одну вещь уберём, это нам нельзя, весь дом, что ли, будет продолжать стоять? Не будет, не будет. Он же рухнет, он же... Но он же не сразу рухнет от одного кирпича. Там же будет Ага, нет, и вот, нет, и знаешь, и особенно, знаешь, эти молодые вот эти дамочки есть, которые, типа, по сунне, по исламу, это всё, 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 нохчийн гӀиллакхаш, ай, вот это всё, да-да, дизи, из дизи, вож дизи. Я сижу, думаю, нах, время быстро пролетит. Завтра ваши сыновья вырастут и скажут, что я не скажу, ну, за матерью, отцом смотреть я не обязана. До свидания, всё, иди свободно. Вот об этом они не думают, не понимают. Цигахь хӀун ду хаьий шуна? Я вмешаюсь в ваш разговор девичий. Бек ма биллаш. Правильно делаешь, вмешайся. Маш, маш вара товзан, маш вара. Со-м воккха стаг а дӀаваьккхира цо, Заза, вообще, аса дег баа нервничаю. Ты что, какой воккха? Ас воча кхоьхкуш иштта, кара, как гош, йохош, халсийти ас вай. Там цигахь хӀун ду хаьий шуна, речь не о том, что тӀедиллина ду иштта, они подменяют понятие, тӀедиллина ма дац бохуш, и таким образом пытаются протолкнуть такое, да, и хӀума. Там речь совсем о качестве идёт, то, что вай нохчалла тӀедаьккхича, с моральной точки чеченской морали это неприемлемо. А то, что там обязанность, это не обязанность, нас это не касается. Мы делаем оценку такого обычая, что в чеченском обществе такой обычай, он от принципа совсем неприемлем, аморален. Всё. Иштта чекх ма долий. Видишь, то есть всегда пытаются вот этими понятиями подменить это понятие и втолкнуть к нам. ТӀедиллина ма дац иза. То есть тӀедиллина дац, а мы должны это посчитать якобы нормой. Но нет, так это не работает. 90-е со дагадогӀу суна, в начале 90-е ваххабисташ бохуш хенаш, суна дуьххьара хезна хӀумаш дуй, ваххабист дуй, вуй, ваций. Вот у них та же самая была риторика. ТӀедиллина ма дац иза. И суннат ду алара цара. Суннат бохург ду, хьайла ахь леладе, хьайла ахь ма леладе. Ахь леладахь мела хила бакъонан, вот и всё. Вот таким образом, иштта вайна юкъабаьхкира и нах вот таким, ну, это, таким мягким, ну и мягкими вот этими такими мерами, вот, и чу боху уьш вайна. Тахана тӀедиллина дац аьлла, мы закроем на это глаза, якобы тӀедиллина дац, окей, олу чекхдолуьйту вай, пройдёт время, там, суна ас чекхдолуьйтур дац, суна ас, меня не перевоспитаешь. Но моим детям они уже его вталкивают как обязанность. Для моих детей это будет нормой в обществе. Уже через внука это будет как бы норма, потом это переходит в стадию ты можешь это сделать. Там уже речь не идёт, обязан ты, не обязан. В обществе появляется какая-то норма, все так поступают, всё. И никто не задумывается о принципе моральной, аморальной ду или дац. Вот таким вот, вот такой политикой ислам среди нас всегда вот работал и до сих пор работает, кстати. Цундела цунна ша жима сема хила веза аьлла бахара аса, когда вот говорят тебе, тӀедиллина дац иза. ЭгӀа ма ло. ТӀедиллина дац бохург ду. Вот и ду-кх и тойзан, вот именно, потому что хӀинца, там даже не надо расклад, как он жил, увидеть, шича ялийна, бер далийна, кӀантигара шича хьаяьккхина, там вообще негде лепить ярлыки. Это одно и то же, пойти к парикмахеру и не посмотреть, в каком состоянии его волосы. Если у него такой жжённый, с сечёными корнями, какие-то лохматый парикмахер сидит, хьо вахуур ма вац на его кресло. Потому что ты пришёл к специалисту. Нет, Заза, не, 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 Заза, ну уже щас до такой степени всё доведено. Что ты что, собираешься собирать рекомендации специалиста? Ты что, собираешься осуждать? Там уже это все уже в такой степени. Что бы он ни делал, что бы ни говорил, все это, ну, культ личности. Это как культ личности. Что бы ни делал, как бы Ким Чен Ир или где там, в Северной Корее, что бы ни делал, это все уже, это автоматически все можно и нужно. Кто ты такой, чтобы осуждать? Маршалла ду шуьга дуккха. ХӀинца иштта аьлларг дац, ас бохучу хӀинца цхьаьнга. Иштта вайшин дас, и цо лелийнарг лелийча юьртахь. ХӀун эр дара иштта долу бер даьлла аьлча? Стаг яц иштта, и цуьнан йолу цӀе определение болезни, педофил ю эр дарий? Эр дара. Хьайна хӀокхо дича, хӀокхунна олий аьлча, цунна ца олу боху. Шен да ю олу хӀо, стаг яц а олу шен да. Ну, хӀара цхьа яхкелла Ӏарбо яц, шарлатан грёбаный, ша пайхамар ю бохуш лаьа. Цунна ала ца ваьккхара. Иштта чӀогӀа кӀентий бу кхуьш. Ду, ду, бу, марш вогӀу, бу то. Ну, те же такие. Есть вот задурманенные, вот ослепшие, а есть же нормальные, которые анализируют. Тойзан бехк ма билла. Бехк ма билла, да. Там хьалха олуш ду иза, ас цунна ойла йича ду, вот всегда отталкивался от мысли, что ислам — это религия, отталкиваться ду ас. Когда я вот с такой позиции отталкиваюсь, да, и когда рассматриваешь, что такое, с такой позиции беру религию ислам, у меня не получалось. То есть и пазл дӀа ца хӀутту аса шен-шен метта. То есть я приходил каждый раз к мнению, что да, религию ислам надо рассматривать не как религию, а как идеологию. ХӀунда аьлча религия боху хӀума ду, это вера, а вера для чего? Для духовности, ма дай вера. Вера — это духовность, то, что ты во что-то веришь. Но когда эта вера переходит в твою вот личную жизнь, образ твоего мышления, образ твоей жизни, тем более, а социум юкъадогӀуш хилча и религии, он переходит и начинает тебе подсказывать, советовать, учить, как ты должен ходить, думать, говорить и вообще не думать в данном случае. Видишь, то есть это уже переходит в ранг идеологии. Идеология только так работает. Религия так не работает. И не должна она по своей сути, по своей природе так работать. Но если ислам говорит: «Я религия», но вмешивается в твою социальную жизнь, в взятом отдельном обществе, народа, он уже переходит в ранг идеологии. Идеология боху ду, это совсем другая система. Цундела тахана вай тӀом буй вайн юкъахь боху, идёт вокруг, крутится вокруг морали и аморального. То есть, что для нас морально, что для нас не морально, то есть аморально. Вай нохчийн халкъана тӀедаьхкаш боху ас. ХӀун деш ду исламо? То, что для чеченцев морально, этот ислам, то, что для чеченцев аморально, ислам делает нормой, а то, что всегда у чеченцев было нормой и моралью, они делают аморальной. На примере того же самого Шичаля. Вай деши аморальный хилла иза. Чем бы там ни руководствовались, но они это считали аморальным поступком личности субъекта. ХӀунда ду иза иштта? ХӀунда аьлча иза поступко хьан нохчо а лелаш долу гергарло дохадо цо. Вот в чём проблема. И вот на что ислам пытается бить. Ислам, религия понимает, если у чеченцев сохраняются свои традиционные, национальные, моральные качества, то никогда этот ислам у чеченцев не будет. Ведь ислам дика хууш ду, и поэтому ислам бьёт по нашим традициям. В первую очередь надо убрать традиции народа, потом ислам свободно приходит к тебе в народ и начинает уже диктовать с своей точки зрения, что такое мораль и что такое аморально. Кхетий шу? Вай нохчий тахана, нохчий хӀунда дисина дуьнен тӀехь? Почему мы до сих пор считаем себя чеченцем? Потому что у нас есть свои традиционные устои, традиции, культура, обычаи, институт семьи ю вай цӀа далахь. На чём держится семья? Отец, мать, там, сын, дочь, там, братья, сёстры. Потом идёт институт родства. Вай тахана нохчий хӀунда дисина? Потому что у нас сохранился этот институт родственных узы. И родственные узы вайн юкъара дӀайолий, всё, ислам там будет себя чувствовать вольно. ХӀунда аьлча юкъе хийро йолу гергарло дӀадаьлча. Ши чош юкъана хийро яьлча, царна юкъара гергарло дӀадаьлча, уже оьгӀазло йогӀу иза юкъе. То есть это потихоньку, этапом за этапом у тебя убивают родственный, семейный, родственный институт, и дӀаяьллачул тӀаьхьа шича яло магош тӀедаьллачул тӀаьхьа, она переходит, это уже семейный институт юкъа богӀу шуна. Они не остановятся на родственных связях, аьлла боху шуна ас. Они потом перейдут на семейный институт. Кхетий шу? Потом твою семью будут разрушать. И ма де уггар хазнарг, вот к чему всё это идёт. Хьо и де ца лелаш, хьо до Дела Аллах ваьлларг ву, хьо боьханарг ву, атеист ву, вац, я нормальный человек. То есть суна сайн нохчий национальность есть, и я держусь за эти национальные свои устои. И ду шуна, кхин хӀума дац шуна, то есть. Цхьа иштта олийча, и религия ислам, оказывается, для меня оказалась, в конце концов, я пришёл к выводу, что религия ислам — это не вера, а идеология, которая пытается из тебя сделать не религиозного человека, а пытается тебя ассимилировать и сделать из тебя национальность мусульманин. Мусульманин — это не вера. Я это там утверждать держусь. Мусульманин — это национальность. Иштта веана со, аьлла боху шуна ас. Но хӀун яра, то есть, аьллачун тӀе поддержать дийр дара ас, но насчёт вай семейный традиции юкъа баьлла уьш уже. ХӀинца цара дуьйцург гой хьуна, хӀинца бусалба динахь вацахь, зуда муха ялор ю ахь, стаг муха дӀавуллур ву ахь бохуш, хьан семейный хӀуманна юкъа вайхаш бу-кх уьш. Да, вот таким пугать веш, хьо дӀа муха вуллуьйтур ву ахь, да, дешах дала. Вот таким семейным хӀума, семейным уьш хӀинца болуш бац, они просто сейчас бьют по нашим родственным семейным институтам, родственным институтам, давайте на. Вай нохчашца Астан доцца хаьттича, дона цара зуда муха ялор ю аьлча, хьан пайхамаран дас нанас санна ялор ю, хьан ден дакъа дахьар го, ага, иштта ялор ю. Цу хьал кхиънарг муха ву аьлча, хӀинца цу хьал муха кхиъна, хӀинца хьан шича гергарло ца леладахь, хӀинца шу иштта кхиъна хир ду, хьан шичиг телефон толахь, хӀокхуьнга телефон толахь, ненашиг телефон толахь, дешиг телефон толахь, цаьрца гергарло ма хадийлахь бо, иштта хьал кхиъна ву со. И хӀунда деш ду, и хӀунда аьлла соьга? Тхуна юкъахь марзо хилийта. И марзо юкъахь хилча, оьгӀазалла ца хуьлу иза юкъахь. Иза юкъахь марзо хуьлу. Хьо шичица цхьана чохь висча, хьан цуьнца марзо бе, оьгӀазалла хьуна, оьгӀаз хӀумаш хьуна дагадогӀу дац, хӀунда аьлча ты её как свою сестру воспринимаешь, как свою сестру любишь, гӀазкхина а де олуш хаза дац, кхетий шу? А вот когда тебе сразу резко говорят, что твоя двоюродная сестра — это якобы не родственный человек, а человек, который ты можешь там в будущем жениться, вот там уже появляются вот такие мысли у детей будут появляться, боху. И вай дайша лаъ лелош ма дац, сан дайша соьга лаъ ма ца дини, и суна и чудиллина гергарло дӀа ма хадалахь, нахана нах стаг хетар вац со, олуш. Соьга хила аьлла хӀума ду, я нахана юкъахь хьо йишичи, шиччи хьо хилча, нахана хьалха шиччан оза безам белахь, йишин ма белахь, нахана стаг хетар вац со бохуш. Кхетий шу, вот на таких основах меня воспитывали. Хьан шиччан оза безам, хьан шиччан оза безам ца беш, хьан йишин оза безам бича, эхь дара, вай нохчий эхь хилла, нахана хьалха и хӀума леладан. ГӀиллакх ца хилла иза, кхетий шу? ГӀиллакх долуш стаг волуш хилла цунах. И ду иза исламца догӀуш дерг. Они вайх бусулба нах деш бац уьш, вайх нохчийга дӀадоккхуш бу уьш. А я не считаю, что религия должна убивать твою национальность или твои национальные традиционные устои. Религия для чего предназначена? Для духовности, для твоей души, там, велчу, там, майлсманих, цигара. То есть религия должна работать ради спасения твоей души. А тут ислам, получается, работает ради спасения или ради убийства твоих национальных, традиционных устоев. И это что за религия, босс, ё, там? Это просто вот этих традиций, чужие традиции убирать, свои внедрять. И ца гина шуна, цхьа видео яра тойзан, как если ты вышла замуж, родственники мужа, ты не должна с ними поддерживать родство. А представь, если мать не поддерживает родство со своими марзхо, то её дети уже не будут поддерживать. Дехо для него будут никто. Уже отдаляется ребёнок от своих Да, да, иду. ДӀаелла он вар. Хеш яц. Настолько мы были выше нравственно. То есть, Заз, хьо хезаш яц хьуна. То есть, иза ислам вайга и гергал дӀа а доккхий, иза гергал вай хийре а догӀий, мы в остатке с кем остаёмся, когда от нас уходят наши двоюродные братья, двоюродные сёстры, отделяются от нас. Мы в сухом остатке остаёмся внутри своей семьи, там, с отцом, с матерью, с братом, с сестрой. Всё. Кхин гергало ца хуьлу вай. Кхетий шу? Тут уже дальше родственников у нас нету, получается. Брат, сестра, всё, приехали. Потому что двоюродные братья уже для тебя чужие рассматриваются. Вот что они у нас сегодня уничтожают. И вай хаза, вай дайша лелийна гергало духош бу и нах просто наглую приходит и наглую уничтожают наши родственные узы. На чём, кстати, чеченский народ стоял и до сих пор сохранился, потому что у нас были родственные узы сильные. Поэтому до сих пор сегодня сохранились как народ чеченцы. Масал ду шуна, аренца, советское время хилла сан бехкачара дуьйцуш хеза суна, аренца хьо вогӀуш воьдуш, нохчи гича, уже хьайнаг санна лоруш хилла эцу наха. А хӀунда хилла иштта? ХӀунда аьлча у них уже была с детства закалка такая. Родственные узы, двоюродный брат, маьхчо юкъахь шен гергало лелош болу нехан, шен уже с детства закалка, уже чужого где-то на чужбине ты воспринимаешь как свою родственную душу, своего родственника. Кхетий шу? Да, дома у тебя он чужой, может быть, будет, потому что у тебя родственные братья, двоюродные братья, сестры есть. Но где-то на чужбине он заменяет тебе твоих двоюродных братьев и сестер. Иштта болх беш хилла вай нохчийн система. Цундела дисина вай нохчийн тахана къам. А тахана и духуш бу уьш. Духийна царна иштта. Тахана ара нохчо вогӀуш гича, я стараюсь или обойти его, или присмотреться, посмотреть, хӀун нохчо вуй те олий. Гой шуна, и хийра уже чуйиллина цара вайн юкъахь. Это только начало, кстати. А долуш бу шуна и вай духаран. Цундела боху, если религию ша боху исламу, окей, принимаю. Но не вмешивается, пускай этот ислам не вмешивается ни в мою личную жизнь, ни моих родственников, то, что я с ними, как я с ними договариваюсь. Не твоё дело, ислам. Вот ты духовную часть неси в наш народ, призывай какой-то духовной части. Сама собой, но не пытайся нас ассимилировать. ГӀазкхий ма бу уже почти 300 лет, вайх гӀазкхий а ца балбелла, къарбелла, къурд аьлла иза гӀазкхаша, потому что не смогли уничтожить наши родственные узы. Систему родословную не смогли. Со своей идеологией пришли, но не работает у них эта идеология. А что работает? О, чеченцы очень набожные люди, религиозные люди, а у меня это ислам, давай, ахиллесова пята чеченцев. А мы с исламом их и между собой поссорим. Также и турки свои, турки хӀун до. Из Турции баханарш ассимилировать во царна, любой царна юкъа веана, так ассимилировать во из туркаш. Они из него турка делают. Также работает и русский хила идеология. Ассимиляция, прежде очередь. Та же самая система работает и в исламе. Ассимилируют сначала, потом из себя делают этого пластилина мусульманина, раба, одним словом, и гоняют на тебе. ДӀа джихаде хьажа хьо, хӀокху чу кхуссу, кхучу, а мясо ву, кхин хӀума а дац. ХӀокху Европе Ӏаш волу 20 шо сов хан ю соьга. Никогда в жизни цхьа европеец гӀолара кхинарг гӀо тӀе а вина, со хьо европеец хила веза хьо ца аьлла соьга цхьамма дас. Наоборот, цхьа тӀе вохуш волу дела, сан традицеш интересоваться а деш, ас дӀаэца йолуш, хаза а хеташ уьш, любопытно а хуьлуш. Уьш ма хаза Ӏедал гӀиллакхаш ду шу боху, иштта цхьа инзаре а боьлуш. Но никогда таким людям не приходило: «А, ты должен быть как мы», ца аьлла соьга цара. Никогда. И дац доккху. Керста нах бу шу. Вот, вот. Тойзан, нисъеллара хьуна. Цаьрца боху, ты должен быть как мы, ца аьлла. Я тоже больше. Никогда ца аьлла соьга, никогда. Наоборот, вот я хочу, соьга: «О, ты не будешь как мы, ты должен быть таким, как ты». Но интегрироваться ты должен, да, потому что живёшь среди нас. Интеграция бохург ду. Ассимиляция ма яц, интеграция это ты просто. ХӀинца вай нохчашкахь гӀиллакхе даьхча, вайн чу стаг веача, хьовша веача. Ша шен чохь дерг лела ма ца до аса хьовшало. Хьо чохь санна шен гӀиллакх лело цо, хьо чохь вуй хууш. И бохург ду цара хьоьга интегрироваться. Хьо тхо доцчу чу веана ву, тхан чохь долу законаш, кхинаг муьтӀахь хила боху цара. Кхин хӀума а ца боху хьоьга. Хьоьга европейц хила а ца боху, я хьоьга мини-юбка йохь лела а ца боху, я шорташ йохь лела а ца боху хьоьга цхьаммо. Это не обязанность, но лелийча хаза ду а ца боху цхьаммо а хьоьга хӀокхахь. Хьан лаахь лелае, хьан лаахь ма лелае. Всё. Противоположность исламу аьлла боху аса. Ислам со хьуна тӀедиллина ду иза. Ца леладахь, хьо бусалба вац, хьо боьха стаг ву бохуш, и кхерамаш туьйсуш. Цундела Леха, цундела соьга хаьттича, христианство яц, намного человечнее ю, намного моральнее ю цигахь йолу церан религиозный догмаш ю, намного исламигахь сравнение йича. Этот христианство тебе никто не навязывает, опять же. То есть, хӀара начало бан яц хьуна, эц ислам чуьра хӀумаш дуй, цигахь, хӀинца вай до берашка хабарш дуьйцучу хенахь, вайга цара ца дуьйцу, но царна хӀун хаьа хаьий хьуна, хӀинца царна дафкаша муха ю хаьий хьуна, морально. ХӀинца пророко динарг, тӀаккха хӀинца Ӏумар, уьш цхьа беза нах лоруш ма бай, дуьнен чохь болуш ялсамане гӀур бу аьлла, хьо мила ву царна хьалха бохуш, даже вайга ма олий цара. Хьо мила ву пророкца сравнивать ван бохуш. Хотя вайн цхьа а гина вац, вайга дийцина дуй. Со хӀун ала гӀерташ ву? Шича, ещё одна беда. Цигахь ойхьаз хилар дуй, свободно, дас йоӀе хеттар, цхьа интимный хӀумаш дуй, уьш, да йоӀ, ци ноьцци муха ву, цигахь кхийда хӀумаш ма ду. ТӀаккха уьш вайга цара ца алахь, царна ле дуьйцуш ду хьуна уьш, ле цара доьшуш ду хьуна уьш цхьанхьара дац, муха хила веза. ХӀинца масала до, и ца олу со, марненега хьажа ца еза, мардега хьажа ца веза бохуш. Цигара хьадохуш долу хӀумаш царна дуьйцуш ма дай цара уьш. ТӀаккха хӀокхахь юкъара эхь дӀадоккхуш ду, Къуръан тӀехь ма боху дона, 33-й сури чохь, 37-й аят чохь шуна эхь дӀадоккхуш аьлла. ТӀаккха цара и морально дафкаш ю эца Ӏамош долу бераш дуй царна, тӀаккха цаьргара эхь дӀадоккхуш ду цара дуй, и интимный хӀумаш хьехадар даса. Даже дена йоӀана юкъахь ду цара дуьйцург. Кхетий хьо тӀаккха, хьо мила яра, хьо мила вара дона, и ву ялсамане гӀур ву, дуьнен чохь кхаъ баьккхина, хӀара мила ву, пайхамар ма ву, хьо мила вара, хьо мила яра бохуш дац. Цигахь кхин дӀадоьдуш хӀумаш ду шуна, это мы, иштта цара хӀинца хьехош дац просто. Они умалчивают насчёт этого, дуй? И дац, и ца илана, вай и зуман тӀехь ма кхайни, лет до этого существует аналитический склад ума йолу нах буй, цара и ца дийча кега ма дой, ас кегин, кегин, цу тӀехь кхайнамаш дуй уьш. ХӀинца ахьа ма боху, ислама недостаточно, чтоб ты только верил в Аллаха. И дуй, галдаьлла хӀун ду аьлча доцца ислам чохь. Для ислама недостаточно, чтоб ты верил в Аллаха. Для ислама нужно быть, чтоб ты был, как они тебе говорят. То есть, да, ислам хьуна чу диъча, хьо тешаш ву со Аллаха, Мухьаммад пайхамар тешаш ву со аьлла, тешам бича, и ца тоьу цунна. Цо хӀун олу хьоьга тӀаккха? Хьан ши чоьчу гергарло ма леладе, олу хьоьга. Хьан чохь болу, хьан чохь йолу и гергарло дӀадоккху цо. То есть вот он уже начинает вмешиваться, вот, хьан составляющая часть, и дӀайоккху цунна юкъара. Сайн чу веъча марда хуьлура, не знаю, тунда хуьлура, туннана хуьлура, мара а оьхуш, гӀиллакх лелош, могуш-паргӀат хьоьхуш, лелкъам ма де вай хӀинццалц. Иза дӀадоккхуш ду вайн юкъара, хийра нах беш бу царах. И ду, и цунна дуьхьал ву со, ма даккхийта боху ас вайга и дӀа, и хаза гӀиллакхаш дӀадаьхча вай нохчий дӀадолу шуна. Вай национальность дӀайолу хӀокху дуьнен тӀера. Цундела и соьга хаьттича, и ислам — это идеология фашизма. После, только по одной причине, и цхьа хадис тоьар ду цара дуьйцуш дерг. Самые лучшие на этом земле арабы. Кхетий шу цуьнан маьӀна? Самые лучшие в отношении всех, лучшие и выше всех — это арабы. А это уже фашизм ю иза, шу дукха дахарш. Где сказано, Добровольно принять одежду. Добровольно принять дан дезаш ду иза. Ду. Как это назвать, если не нацизмом или фашизмом? Кхин терминология йогӀуш, сейчас по-другому ты этот лозунг не можешь квалифицировать. Это подпадает под фашизм и нацизм, этот хадис, сразу же. И цхьаммо ца олу. ХӀунда ца олу? ХӀунда аьлча они тоже это понимают. Лачкъадо цара цундела и хӀума. Бото. Чохь вуй? Бото. Кафирский кху чохь кхаьрга. Кафирским шун дийца тӀаккха. Кафирским ца, суна и семитский къаьмнаш дац, вот возьмём вот этот иудаизм. Церан ду иза. Иудеи самые лучшие. ХӀара двоюродные братья арабы, то же самое. Арабы самые лучшие. И цхьатера хӀума тидам бинера, цхьатера бу, и цума дац. И цума тӀе Да, да. Родные братья. Ой, цо и цума хила ойла ма иза, ну почему так? А вовша ца безаш леш бу и нах, шайн дин бакъ дуй, вукхара шайн дин бакъ дуй бохуш, вовш байа бохуш, вовш непримиримые врагиш бу. Ну, составляющая у всех, у обоих народов, часть это одна и та же, одни и те же лозунги. Цундела религия яц, идеология ю. Гергарлонаш хийра деш ду. Вай хьалха бу ас тахана и дуьйцуш хен дац вай чохь. И хьеший комнат яра вай хьалха. Мел вай гӀийла волуш валахь, всё равно для гостя отдельный был угол был, там комната была для гостей. Хьабаьхкинчу хенахь. Вайн последнее время яц-кх даже хьо ваханчу хенахь, мел дукха елахь и комнат, цаьрга хьошалгӀа ваханчу хенахь, тебе как гостя, допустим, чу вахана, цига бахана Ӏа ца ло-кх. Получается, и, во-первых, и комнаты нету, получается. Делахь цигахь яц, на тебя будут смотреть как на тебя не так будут смотреть. Хьалха хьаша веанчу хенахь, это его принимали там, как на руках носили его. А хӀинца дан ма дац, иза дӀадаьлла вай уже. ТӀаккха суна лоьхар. Со цецвелла кхин хӀун ду хаьий шуна вай нохчашкахь, хӀа? Настолько цхьацца невежественный бу вай нохчий, цуман ойла ца еш. ХӀинца а любой нохчи дӀахаьча, Ӏарбой я, дӀаяьккхина Ӏарбой нах яцара, пайда боцуш цхьа национальность йолу вай массарна а ца, ца беза уьш нах, и национальность боху ас. Но при этом стоят на арабских традициях, на арабских ценностях, вот так. Аьлча, хӀан, Ӏарбой дин гӀиллакх дац, ислам чуьра ду олу. Ду, ду, окей. ТӀаккха хӀунда йисана иза ислам чохь? ЦӀераш хӀунда йисана? Арабские, которые до ислама у них были. Иза ислам чохь хӀунда йисана арабские традиционные ценности, которые до ислама у них были? И ша ма йисна церан. ТӀаккха и муха хуьлу? Противоречие ма яй. Получается, они свои традиции перенесли в этот ислам, доцца аьлча. Так и получается. Не ислам им принёс, цара тахана дуьйцуш дерг, шича яло ца мегий, важа шай. И ислам дале шай гӀиллакхаш долуш дӀалелла къаьмнаш ма дай, Ӏарбой. Они это ислам придумали, юха шай гӀиллакхаш из ислам чу дӀаяздина цара. Просто в наглую приписали к исламу. А нохчиг дӀахаьча, Ӏарбой беза а ца беза, хӀунда аьлча уьш пайда боцуш хийта вайн, уьш дӀадахьа йоцуш хийта, кхинаг дукха хӀума ду иза юкъахь. Но при этом ценносташ тӀе а лаьцна, духар ценнаг ду вай лелош. Мотт ценнаг бу вай лелош. ГӀиллакхаш ценнаг ду вай лелош. Ой, юха Ӏарбой а ца беза иза тӀехула тӀаьхьа, уггар хазнаг и ду шуна. Нонсенс. Главное, хаджи дезаш ву, ахча эцна вон везаш ву цигахь, отметиться. И деньги там оставить должен. Жиза ю. Лёха, жиза ю луш ерг цига воьдуш волчу. Да, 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 да. И тӀулгаш летахьара, и церан тӀулг Каабан юккъе чохь беттан цхьа тӀулг, это один из этих божковых них оставили его, и цунна чӀобаьккхерча 2500, 3000 человек каждый год жертвоприношение ю цара лелош. И догӀу шайтӀан детташ долу тӀулгаш дац, цхьаъ бара столб, хӀинца кхоъ столб бу цигахь, механизировали это дело, кӀулгаш деш. И идолопоклонничество моё натуральное. И нас ещё называют, нас ещё вай обзывать деш бу цара. Иштта дин церан дагахь деш ду, это язычество ю бохуш. Всё. ДӀадаккха деш ду, цернаш хьаэца деш ду. ТӀедиллина дац хьуна ши чалар, хӀара дац хьуна, тӀедиллина дац хьуна, хуй, грудью кормления тӀедиллина дац, муха дац хьуна тӀедиллина, ну, а ваша волчу чу гӀаш цӀа ваца. Это его жена должна тебя грудью накормить пять раз. И хӀун гӀиллакхаш ду уьш? Вайна цхьана а агӀор догӀуш хӀумаш ма дац, эш бича лелаш, и молланаш бу. А молланаш — это все работники ФСБ. Отдельный отдел там работают, шайн зарплату получают, призы получают, докладчики. Цезарь, Швеция, уггар чӀогӀа ма, Швеция ма буй, уггар беза молланаш шариӀат ма буй Швеция. Цезарь, чу лелхаш шег. 65-й су, четвёртый, да. Ша берш зударий бу уьш, бохуш чохь буьйцуш берш. Мо коьртан дика моний придурок, уже зударий муха боху. Сабадел ас ю хьадис даьллина, 6130-й, пайхамар вац, педофил. И неполовозрелый, бер царна хила, прям чохь язйина ма дуй. Цунна игрушкаш стенна магош яра боху, динехь запретный йолу. И вообще неполовозрелый, бер долу дера, указывать еш ду чохь. 65-й су, четвёртый, чохь юкъе базин бу. Дуьххьара баккхий зударий бу, тӀаьххьара доьзалхочул берш бу, юкъе базин, кегий бераш ду. Ша берш зударий бу, чохь буьйцуш берш боху. Я де докъа йогӀург. Культура дӀайоккхуш ю цара. Культура с культурой уходит и язык, вай цу тӀехь держаться деш яра иза. Оцу лохуш йолу эшар чохь ас ма Ӏамбина мотт бац, чохь бийцарг и телевизор чохь, и цхьа канал, и вай телевизор чохь гӀаьлла тӀе дешна ву со, телевизор чохь эшар лохуш, и дош хӀун ду, и хӀун дош хӀун ду, цхьа кхеташ верг вац, хетта а хоьттуш. Нохчийн мотт Ӏамийна ас. Ну, чохь буьйцар, ишколехь луш ма вац, не преподавали вообще, вала гӀали чохь преподавать деш ма дацара. Нохчийн Лёха, мотт ма дика ду ахь дагадайтан. ХӀинца атрибуташ хьалаьцча хьажуш, хӀинца бусалба зудчунна хиджаб ле паранджа лело йиш ю иза бусалба дин чохь. Ю. И мичара даьлла аьлла хеташ иза бусалба дин чохь, и обычай. Де даьлла ислам из пустыне Омар хьадеана со яьккхина ночной охотник. Омар вуй, цо пайхамар зударий берзан цӀена арахуьйсуш болу хьийза. Это понятно. Ислам пришёл откуда? Из пустынной местности, из Сахары, где пески. Песок, юкъахь хӀун ду, мох баьлчи, кхинаг даьлчи, лела хала ду. Тем более зудчунна, месша, еха месша йолуш зударий хилча, хала ма де иза. Цундела цара хӀун деш хилла, ислам шайн чу далий, дӀакъовлуш хилла уьш. Предохранялись от этих песчаных бур. Ходили в хиджабах и паранже, яг лицо закрывать деш. То есть ислам чу даим деана дац, и боху ду, и Ӏарбой хӀума ду иза шайн цигахь лелар, шайн гӀиллакх ду, шайн традици ю. Боьрша нахана тӀе долу вай, мажош лелош бу. И цигахь болу, Ӏаш болу нах мажош хӀунда лелош ю? И ду, и ду, юха тӀаккха и бахьана ду, песчаный буре хилчи, или мох баьлчи, юьхь эта ма йо песоку. А маж дика хӀума яй, предохранять ма вой цу юьхьан тӀе. Эца эца. Ша мажош лела, дӀа олу лелбо, нах хьакха тоьхна шайн гӀиллакхаш ислам чу даьккхина, обязанность ю инстагӀана. Живя в Европе, комфортных природных условиях, люди ходят в хиджабах и в бородах, мизи хӀума еш. Тевзан, Маша, хорошо. ЦӀено, цӀено йина боху вай. ЦӀено йина боху. Цигара хьайеана ю боху, хьа боху царна. Даже не думаю, хӀун цӀено йеана оцу меттера, тӀулгаш хьоьхуш лелаш болу нах бац, аьрру ваханчу. Бог, это не предписание Аллаха. И цӀеналла яц цара лелош шайга. Шайн иза Ӏарбоша шайн цигахь лелийна духарш ду цара иза хенашкахь лела а деш шайн, иза песокаш юкъахь Ӏаш болу дела. Цара и просто ислам чу дӀа а яздина, Аллахо боху шайгахь ла иштта чу диллина хӀумаш ду уьш. Та же самое. Да ролик яра кху чохь цхьа Ӏарбо вара, и там хьалаоьллина хиджаб бер, цо бахара, этот хиджаб никакого отношения не имеет к исламу вообще, элира. Это арабская одежда, элира цо. Это одежда для того, чтобы защититься от бури. Зударий буй, и песок, буриш хӀу цигахь песчаный. Чтобы защититься от этого, то никакого отношения он к исламу не имеет. И я не знаю, почему все одевают эту одежду, потому что она не исламская, эта одежда. Иштта хьабахар цо. Да, логика и простая логика. Ма хӀинца хьо боьршна хьалоцу бусулба дин чохь. И Ӏарбой духар дац, ехи кучамаш лелая. Хечаш яц уьш, кучамаш ю. ХӀунда ю цара, хӀунда лелийна, ойла йича, хьан тӀе вохьу? Ва ю а тӀаккха шайца природный условиш Ӏаш бу уьш, дуьйцуш хаза дац, хьо цхьа тӀелетта хуьлура, леха цхьа хеча хьо лелаш, йовха ю цигахь цӀа далахь. Хьачалш доьлу, дӀа а доккхий хӀума а дац аса къинтӀера долуш. Цундела и еха хӀумаш лелая, ши проветриваться а деш, вентиляция а хуьлуш, цундела лелийна цара и духар цигахь, шу дукха дагӀаш, и еха хӀумаш, хечаш цундела ца хилла церан. Кхеташ ма ду шу логика. Да. Буто, и яцар, когда ты зашёл к этому, к Тумсу, со хезчий? Когда ты к Тумсу зашёл и про погребение, помнишь, тема вот недавно у вас была? И вот опять-таки они, видишь, где надо, они учитывают вот эти условия климатические, природные, географические. Когда вот вы говорили про выкапывание могилы и каш чохь, и доккхуш долу и выемки яц, куда жӀаьлин санна тӀе ца тасийта и латта. Он это приписывал именно к исламу. Я очень была удивлена, что он не обладает даже элементарными знаниями. Как будто бы нохчийн кешнашкахь хилла воцуш санна, про булыжники какие-то говорил. Ну, я к чему? К тому, что цо и каш доккхуш хенахь, и ты ему говоришь, нет, и вай языческий, вай нохчийн языческий традиции ю, дечкаш выемка йина, вынимают оттуда. Ты очень чётко ему объяснил, выкапывают в могиле такую, как комнату, и барс получается, да, углубление, и барс получается за счёт того, что лишняя земля выкопана вот именно из вот этой хули. Очень чётко ты объясняешь, а он говорит: «Не-не-не-не-не, это ты что, не учитываешь климатические условия, у них был песок, у них там это было». А откуда у них были дечкаш, чтобы туда ложить? Они туда ложили дечкаш, они там это то, учитывая их климатические условия. А зачем нам тогда брать? Всё подходит, все наши традиции, все наши ритуалы, обряды, они подходят под наши климатические условия. Почему мы должны их подгонять под песок, под песчаные бури? Вот опять-таки, они шаьш хӀун дуьйцу хууш, дуьйцу-кх цара. Они учитывают все климатические условия, они учитывают то, что и важа хӀун дара, на чём мы его поймали там, одного, и хӀун дара вай тахана дийцина, что то, что передано из уст в уста, это учитывается, когда это касается арабских традиций. Но почему-то по отношению к нашему это не учитывается, неприродные условия. Мы же таким же образом можем сесть и сказать: «Хьажа, по нашим природным условиям не подходит хиджаб, потому что нохчийн зуда по горам должна была подниматься, и ведарш теха, хи чу да, хӀара да, важа да, дечка чу дахьа ший, вай и хиджабех запутаться а дина, цхьанхьа вахьа а еш, коьртах ведар кхетта». Это вообще наши климатические условия не позволяют ходить. Или представь, вот так вся морда прикрыта, хьо мича йоьду ца хууш, оступилась, и упала, и всё, и нету тебя. И твои дети остались сиротами, без матери. Почему они не учитывают наши климатические условия? Абсолютно. Потому что они не из нас. Подходят. Вот и юкъ Потом они не учитывают это, потому что они не имеют к нашему национальному никакого отношения. Я знаю, но ты должен это тоже им говорить, что по нашим климатическим условиям, почему мы не имеем права предъявлять наши климатические условия? Да, мы вообще имеем право критиковать эту религию. Вайнаг дац иза. Ӏарбошна даийтина ду, цу тӀехь яздина ду иза. Ӏарбошна даийтина, Ӏарбойн маттахь даийтина ду, царна юкъера сагиг даийтина ду, и ца даийтинехь, шайна юкъера саг вацахь, аша тӀелоцур дацара, лаьзна ма ду цигахь. Вайнаг дац иза, цхьанна а агӀор нам оно не подходит. Цхьа дин дац иза. Это фашистская. Чурта, и чурт да, дӀахӀоттош долу. Иза бусалба дине ду бохуш хӀума шу. Целая лекция шу шун церан шайхаш. Иза вообще мегаш дац. Это запрет в исламе. Это вообще нельзя так говорить. Ну, наркоманшал дӀайолу хӀума шу баьхна, шинца бусалба бу боху. И тӀехьа дуьхьал ловчу ма бац уьш царна, буту. ТӀаьхьа ца кхуьу, и тӀехьа дӀаловчуш, яьлча дац и, мой цӀий даьлча дац. Да, шайн гӀуллакх чекхдалалц, власти бахкалц. И цӀий даьлча. Ну, вай, компьютер тӀехь цо воккхачун кечвуьйтур йолуш, цо и олуш, цо вайнаг ду олуш, ас цига ваха, хӀокхун шайхаш, нохчий шайх йикхира ду, Турцехь нохчий мотт бучу суьйли. Иза фулайш, фуфлыжник шайца лекцияш, они прямо описывают, что это запрет. Это прямой запрет так хоронить людей в исламе. Ца ма яккха бар, шей ца войз, шейх я, ца войз боху, представь, деш чохь мел болча. Цхьанний войза шей, а, цхьанний ца войз. Ца ма яккха бар, и боху, хӀун ду, хӀун ду, я масо. Эр цо хьан баьхка, цигахь деша дешна хьан баьхкинчу бохуш ца везалчара, дӀадаха дезаш ду, кхаа дийнахь тезет это дац, Ӏарбой. Даг чохь хилчи, и чу воккхуш, ара воккхуш волу ваша, дӀа а ма ца бахара, и любойниг, даг чохь. Просто и цхьа тӀеоьцуш, цхьа забарен ца сразу чу ара а воккхуш, вацара ваза Мухьаммад бохуш. И цо ма ца бахара, ара ма ца ваьккхира цо, и ваша. Это свой ихний родной брат. А шениг ара воккхуш вац, вац и? Шениг мо воккхуш ара. Помощник ма вуй. Главный ара воккхуш верг. Нисчин минотехь ара кхуш, шен лаца чу воккхуш верг. Просто и даг чохь хилчи, даг чохь далахь сразу ара воккхуш верг ву-кх, так ца Да, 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 да. Чохь ца кхан юхахь чохь ца хилла цигахь. Халкъе чуьра цига эл, дӀаала сразу хӀума долуш, дӀаала йиш ю. Ницкъ хуьлу иза. Не, просто шайн платформе тӀехь болуш яц, иза выносить, просто представь, да, шу шинца. Хьо чу гӀулла ду, цхьана дуьхьал кхетташ, цхьа нахана юкъахь худ-худ бохкуш. Это, он чу ван цигахь дӀавай, и схьавай, дӀаваккхий, ла ду. Ай, дац, Дала дойтуш, ша бусалба бу ботун сус. Иштта, ас хьо бусалба боцуш, хотя бы цхьа а итти, цхьа а дисмуна, ма Дала дийна. Пятигорский, дагам ца йоху, ваха дог долушам вац со Пятигорский, аьлла деш ма хилира. Вы лохи там. Молдер. И вож, ар яц вай, нохчи зуда яле, бусалба дин цхьаъ ду бохуш бараш, аз елеш нохчи дег юхи, но, иштта, короче, да, иза мегом бох, вали, типа, представитель мегаш ву. Представитель ца вохуьйту цунна, тӀе бац, нохча шайн баккха нах, шайн нах тӀе бохуьйтуш, шуьца гергарло дезар волу, бусалба динехь нохчийн бац зуда ялош боху. Ну, видишь, это не один меня. Вот особо де бац, хьо, бусалба дино муха боху, хаьий шуна, тӀаьхьара христианши свадьба лоруш ю боху, потому что это официально. Кхечеран свадьба, жуьгтийн свадьба засчитывать. Типа ислам хӀара хӀун ю зачитывать, церан нехан свадьбаш хуьлу. Вас бо дика ду тӀаккха, официально хилча мегаш дуй. Ахьа до квартира ег официально иштта свадьба дина аьллинера боху. Шен виъ свидетель вара боху. Ас хьо махрам вара йоцун аьллера. Шен зуда яра боху, просто яхца. Вас бо свидетель, виъ свидетель, вот цхьана цӀе яккха боху. Неужели ты думаешь, я тебе буду рассказывать, боху? Представь. Проститутка шаьш ма дара ду. Вукхун мара ву бохуш, тӀехь телефон туьйхира цо, надо на суде, она говорит. Шегара бехаш хьадогӀур ду, элира цо, цига ца яха, чу яха, яха, неӀ хьа ца ела бохуш. Представь, где она на суде там это заявляла, но башотан, башотан, или цунна, потом до 2 лет сократили ей срок. Цунна йохуш яцара и молодых. Это ж одна компания, видишь, получается, организатор ФСБ, там, и сценарий разыграть, и мета, и палбенек бац. Вож, туп типа мар вот, Спецоперация «Позитив». Да, да. Беш хьадогӀур ду, элира, беш гойтур дац аьлла, кхера йина хьайиллара ша бохуш. Я там слушал, цига судья там хилла, да, читал это дело там. Короче говоря, и пал букер. Я Ва, хьан свидетельский показанияшка ам ца боху цо цхьанна меттехь ша зуда ю аьлла. Хьайна, на ты зачитай-ка нам. Йо, и статья, короче, я шайна, ас экран тӀе дӀахӀоттийна, сан цу тӀехь ерг оригинальный статья из Конституции яц, и PDF царна ма йиса. Аса яхьана экран дӀахӀоттий, и цаьрга чохь бина болу гӀурт буй, цу тӀе кховда йиш ца хилар. Цу парламенте хӀума дан йиш ца хилар, дӀаеша. Цуьхьса цу тӀехь иза ма гина хӀун боху, хӀара мила ву хаьа, масийтта чу иккхи уже боху команда ма йи. Масийтта хӀара мила ву хаьа, хӀара вообще вистхилийта мегаш хӀун, хӀара Аллахьан иштта пайхамаран уьш гон хӀара. ХӀа, тӀаккха вистхуьлуьйтуш вац кху чохь, хӀан давай, араваха, араваха, тӀаккха вистхуьлуьйтуш я. 80% атеист чу, а йиш ю, ну, со вистхуьлуьйтуш я. Свидетельш цӀераш яра хьайх, цигахь хилла шаьш, божаш варий тӀаккха. Ницкъ деш дӀабуьйцур боху ша бо. Истерический смех, я? Истерический. Бута сначала хаар, цо хьо мила ву хаар, хӀун ду хаар, просто он рейтинг делал на тебе. ЧӀогӀа хаар, чӀогӀа хаар. Вайн цо мел дийцинарг дуй, именно вай кешнаш йолу лаьцна. И ша дерг хаза суьрташ хӀиттий вай кешнаш дуй. Мичахь хуьлу хӀун аьлла, 4 метра сов тӀехь чардаш дуй, цу хьалха дуй. ХӀокху хьан бусалба вежарий буй гӀазкхи тумсо. Цара нохчий арабаьхча, и чардаш хьа а дохуш, цунда аьлча по этим надгробным плитам память ма йи. ХӀара шу бусалба дин дерьмо йи, цо санна тхо культура хӀаллакъеш ю и русский дерьмо. Это цара уьш хьа а дохуш, лаьттах доьхкуш, некъаш дина. А хьо мудак йи, а дина къамел а догӀу соьгахь. Нохчийчохь куьйгалхо, ахли сунна вал жамаӀа, хьо чисто бусу хьаькхна нохчий зиярташ дӀадаха дезаш ду бохуш, ахь дина къамел догӀу. Шу цхьаъ таг яц, цхьаллиг цхьаъ таг, шуна юкъахь цкъа таг ца йолу, ера яц, шу пайхамар ца хилла таг. Нет, шуна чохь берш а цуьнца помощникаш, уьш массо а там, если выявить, уьш массо а консерваш ю цига хьаяйтар. И дин чу детташ, нохчийн молодёжан, дац? Их даже вот меттачохь берш, если б там фамилии эти есть, там, получается, не фамилия, там, и голоса, и цигахь по голосам определить ты ещё что будешь. Их можно сразу сдать, и мел вег. Дагестане цхьа шнариш хир ю. Вай тӀемалой дӀа муха гинай шуна? ХӀа? ТӀемалой муха бух гинай ваша шуна вай дӀабуьйхкинчул тӀаьхьа? ДӀабуьйхкинчул тӀаьхьа хӀун дан гинай шуна? Эх, турба, эх, да вот, ша говран тӀехь. Турба юьйла. Люгер. Короче, чекхваьлла воин ву аьлла. И хӀун сунна ду? Да ма дац церан, да ма дац. Около 5 метров тӀехь лекха хуьлуш цигахь, гӀазо тӀехь белларш, биргал. Ца вай церниг яц иза. О, нету. Доцаг до тарш дац, тур дац, цунах тера тӀехь кешнаш ма ду вай, нанда. Тур дуй, тур царна силуэт, меча, воина, то тӀехь долу и духар дац, нохчи, и цунах тера тӀехь вуьйсичи тӀе духар тӀехь. Зудчун, зуда еллаг йий, зуда, иштта гӀаро нохчи хӀуманна тӀе а хӀоьттина елла йолу зуда йий. Цунна, иза, цунна гӀо ду, дуьхка тӀехь суна гина кхин чарчо. Чохь я ма иза, ша я гур иза, еш нисъетана иза. Волна дӀачуьйлар ю вай, хӀара мудак дӀайовза. Шай динан шаьш противоречит, доккха шайн выгодно долчохь. Эхь ца хилийта. Ти-ти-ти. И даьвис ил. Цана охьа ховшан дийза дезаш дора шуьга. ХӀинца шу цигахь и дийшар ма яцара шу. ХӀинца котамиг сан къурд олуьйтур дара хьоьга. Тумсо. Котам я, цуьнга сан къурд ваьлла котам хуьлуьйтур яра хьоьга. Нохчи, цхьа нохчи вац шуна иза. Цхьа грамм нохчи. БӀаьрг хьада ца деза цунна нохчи цхьа хӀума. БӀаьрг хьада ца деза цунна. Просто до того отвратительно ненависть там, это мой мел долу хӀуманца. Бусалба вац. Бамба санна гонал иза. 100% даю, и бамба санна гонал, и НКВДшник шу тӀехь ву, я? Ибрахим, сийса Закаев личный охрана вег вац, Закаев Умар бин Хаттаб связи ма ваьлла. Хьо соц во боху, представитель он. Сацо гӀерташ вуй? Иштта хьан бу, хьо сацо, хьо сацо. Ва хӀун динчун сацош ву? ХӀун дуьйцуш ву со? Сайн къоман цхьа а зене хӀума дуьйцуш вуй со, сайн къоман пайдехь доцу хӀума, зе деш хӀума дуьйцуш ву со? ХӀунда сацош ву со? Ас боху, Закаев иштта хьо, Закаевна хууш дуй хьо, иштта лелаш ю террористический призываш еш долу, нехан группаш чу котам, сан дийно сарралц йолийла лелаш ма ю, иштта бай, хӀунда ца бой бохуш. Хьан къамелаш, короче. Ца аьлла, вай соьгахь ду иза, боху, хьо хӀинца а вац хьо, боху, телефон хьатоьхна, личный конфиденциальный номер хьатоьхна. Хьалхара ход муха йина хаьа, бре. Иццал яккха проституткаш йораш. ЦӀахь йолу йоккха стаг яц, цо чу кхоьссина сан номер. Юха хьокхо хьатуху, юха хӀокхеран гӀуллакх чекхдаьлла, юха дӀаяьккхина канал чу. ХӀета? ТӀаккха шу цхьаьна дац кхахьпанаш. Дела воккха лора ду-кх шу шад долу проститутка. Содержательник ю хӀара, ша там вообще, ша просто оцу юкъа лелаш волу цхьа полезный идиоташ бац, уьш кхета а ца кхета, они вообще не в курсе происходящего. Цхьа полностью уже цхьа, как бы, овощи санна дац. Шай цхьа хӀума ала, цундела вай цаьрга дӀабоху. Я цхьа Цундела вай цаьрга дӀабоху. Ца боьхуш дац, уже полностью кхера а бина бахкуш. Цундела вай цаьрга дӀабоху. Шу по терроризму, экстремизму уггар страшный шин статья царна тӀедоьдуш ду шуна шу нах, царна улле хӀуьттуш. Шу и шайн кхузахь токхуш йолу хан текхна дойтучул тӀаьхьа ара кхуьссур ю шу кху чу. Цу хенахь уже чуьра мостагӀа ара а ваьлла нагахь санна нохчий шайн кога хӀиттина хьала, юхане цигахь шайн дополнительно цигара хан токхур ю. Но и хан таккха шу цӀа хьовсалой, цӀа а доху. Кхин запрет вообще навечно въезд в любую цивилизованную страну. ХӀунда аьлча шу цӀа по терроризму, экстремизму шу цӀа догӀуьйтан дан нах ди, шу цхьана пачхьалкхо чу юьтур яц шуна, дӀахаалаш. Это чёрная Ӏаьржа печать ди, жихад эхир ду-кх шу, цу Делан тӀехь тоьхна. Ни одно государство больше вас в свой дом не пустит. Знаете, и шайн запомнить деш, тупой башка йи чу чохь. Цхьана пачхьалкхо шу юха чу юьтур яц шуна. Шуьга дӀабоху шуна. Кхана Ӏуьйранна яла ма яллаш, цхьа мотт бетта, ма мотт беттача тӀаьхьа долу, цхьа мила ву ца олуш, ас со мила ву, ша дӀа а луш, паспорт, ксерокс, массо а хӀума дӀа а луш, дӀа олуш, шу де, эр а ду. Ас шуна дош ло-кх шуна, ас шуна дийр ду, сайга далуш долу зе дийр ду. Цо лаьцна шу. Ши де хьалха и номер эцна табачки чохь. И телефон тӀаьхьара хӀокхунга а тоьхна, саций тоьхна а яц и телефон, цхьаьнгге. Хьо шен номер тӀера хьатоха ваьхьаш воцуш. Шен номер тӀера хьатоха ваьхьаш. Ас боху. Ма да, ас цхьа хьекъал долуш хӀума моьттуш ву ша, лаца ца бу де. И номер, вайн хаа ма хаьа, иштта номер яккха мел, короче, халкъ къахьега дезаш ма ду иза ши. Номер яккха. Любой табачки чу хьаоьцуш бесплатный карточка ду, да, ну, цхьана тӀе, в любом случае, цхьана чу а диллина, дӀатоьхна ю иза, любой табачки чу вахча, да, сигареташ, цу хьалха вадина, луучу хьаэца йиш йолуш ду и карта, да, это. Ну, хӀокхо-м шен цӀарах, шен фамилия цӀерах, ша Закаев царна вега ву бохуш, шен къамел ма дина. Ца яздина, хӀума дац, хӀума дац. Не, не, не забывайте, камера болит. И карташ хьаоьцу меттехь камера. Болх дац, йо, цхьана тӀехь регистрировать дина ду и. Ну, он работает. Сколько-то дней он работает. Ну и карточка хьаоьцу меттехь камера. Ас цуьнга ша мила ву, шега хьадийцитан цу номер тӀера хьатоьхна, и вообще цигахь хьежа оьшуш хӀума дац, хӀокхо ша Закаев ву, ша цӀера, представь, ГРУ. Иза вац, ну, церан начальство ГРУ, и вовзаш шена, шен юьртара ву бохуш, представь. Мо ас боху, шу ша даш. ХӀан, хӀинца ца вовзаш шуна, ша цунна хӀума мийр биттан боху. Ас боху, и дац ас дуьйцу, хӀан, хӀинца вовзаш шу связь а ву ца боху. Шу хӀу, ца ахча хьакхаьчна. Ас боху, просто цо ша цхьа хьекъал долуш хӀума моьттуш, цо ша динарг важа проблема яц, йо, дац. Ша хьекъал ву бац, цо динарг ду ас дуьйцу. Хьекъал мун йолу ца даьлла, хан. Ну, я шо нахана террор йий, террор яц аша нахе латтош. Шуна и бале ца йолий, аша нах хӀокху нахе арахь болу нах буй, аша охьатаьӀош болу, угрозаш еш, нехан конфиденциальный данные, адрес чу кхуьйсуш, хӀара мичахь ву ала раде, Аллаха, враг Аллаха, хӀара е еза. Шуна и бале де ду-кх, чӀогӀа бале де ду-кх, Дала мукъ лахь. Просто шу понятие яц шаьш мича кхаьчна. Шу цӀа кхоччу-кх шуна. Шу йоьлла боху шуна. Шу мел чӀогӀа еттелча, шу доллу-кх хӀинца. Ийсар доцу веана доцу, Европе а вац ша баьхнарг вацар доцу. Лазийна ву ша там, Сирехь лазийна ву бахарца, мичахь лазийна ву ша бахарца, я цӀахь лазийна ву ша бахарца. ЦӀахь лазийна ву бахарца. ЦӀахь лазийна ву бахарца, ши тӀом чекхваьлла ву бахарца. Спартак. Ара муха ваьккхина, ца кхийтара со, ши тӀом лазийна а волуш, ара муха ваьккхина тӀаккха? И цӀелон хилларг ма, кху Европе иштта цхьа ша веана вац, ша кхуза хьавеана, короче. Нуьцкъала. Европе цхьа иштта цхьа ницкъ юьйци, цхьа хӀун а дина, со иштта хьавеари, ас хӀара ца дина, цхьа хӀун а, но и дийга фу дуьйцу, цхьа хӀун а динарг. Ша единственно, ша ву назначить вина, ша президент ву, хӀун а динарг, поручить дина, уполномочить вина, короче, вайтина. Кхузахь цхьа хӀун а динарг болх бе аьлла. Типа, кхидӀа верг, ша верг ведда ву. ХӀинца, ну, ты представь, хӀинца президенто и дийга век ца аьлча, ӀатӀийна валаре ала ца волуш, представь, уже и дийга цигахь ша дегаш цас законно муджахид тасалуш, да, волуш хӀинца, да, Аллаху акбар бохуш. Короче, цхьа вон джихадаш деш, с кувырками, с сальтами там. Цхьа шаьш хӀун юьйцу а ца кхета, да? Со хӀун а дина, президенто ваийтина варий, цхьа хӀун а дина варий. Цундела Масхадовс хьабохуш ду-кх и дийга. И мила ву, мича вайтина ву. Бото дӀахӀоттий? А, ладно, ой. Со ницкъ еш, со компьютер тӀехь еш, со ЖК, телефон тӀехь, чекх ца йолу со. И буьйхал, хьай койнаш хьадиллинарг изий, Яндарбиеви, и дийга юкъ, и шикренди лаьц, и вай пачхьалкх шен демаре яхийтинарш, болабелларш буй? Более того, вот представь, сколько у нас жертв, сколько всего произошло, да, русские у нас государство полностью отобрали. Сегодня вот то, что происходит, это же последствия, дерг оцу хӀуман. И вот и ша долу хӀума, иштта нахала даьккхина, хьажал, хӀара, хӀара дара аьлла. И ша йолу информация полностью обнародовать йина, чу тоеш йолу. Оцу массо а хӀуманна тӀехьа гӀаьскхи хилар гуча а доккхуш дац, масалан, долу дуьненна полный и дӀахьула а дина дац, и цӀорччал, короче. Ага. ХӀун а динарг, никому ничего не скажу. Так, у тебя ещё больше возникает вот этих вот мыслей, что вообще непростые там ребята, то есть они конкретно не случайно как бы облапошены русскими, а вот цхьа ша облапошить вина волу саго признать ма до, цхьа а эхь дац и признать дан, хӀунда аьлча хьо наоборот, хьо искренне хилара, хьайн в каких-то помыслах, в каких-то действиях, и тебя надурили. Не все хитрые, хитрожопые, извиняюсь, там какие-то умные. Но нет, короче. Надо вот это всё скрывать, продолжать как бы держаться. Если скрывать, значит, есть что скрывать, значит, получается. Да, значит, это уже, значит, и работал он на них. Буто, лички чу хьажа, Буто, сообщение еша. Замазанный там, яхча, Буто, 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 хьажа бара сообщение, сайтан. Ас бохуш долу дуккха нуьйза метте, он потом уже подтверждаться деш ма дуй, депутаташ гулла бина, царна до компенсаци еш до, дӀадала деш до, зарплаташ дӀало бохуш. И паллилина ма вуй, цу юкъахь ахча дӀалуш герга хилла ма вуй, а кто ему давал деньги, вайна уже хууш ма дуй, кто выделял, до, с России хьаделла долу ахча. Мила вари до, и в группировке, царна бандитской группировке хилларг мила вари? Хожа. А? Хожа. Мила? Нухаев. Нухаев. А, Нухаев, Нухаев, ух, маца метта там замешан, ух, с Дугиным встречаться динарг иза ву, Он встречался с Дугиным, чу кхоьссина сурт смотрел в этом. Я не думал, что он с ним встречался, с Дугиным встречаться деш. Насколько, насколько может одна личность навредить тоже целому народу, да, вот если она эту личность как бы посредством там шантажа, посредством подкупа полностью сделать своим вот таким шпигуном, да, и внедряя в общество, там, народ, вот насколько ещё садуй, да, и сколько, короче, можно навредить, нагадить там целому народу в нескольких поколениях. Хуже, Нухаев от России брал деньги, эти деньги привозил, раздавали эти депутатам. Цу хенахь мел деш дуй, я мел ду цигахь, 5000 дуй, там. Вот 4 или 3000 или 5000. Ну, список хьан олуш ма вац иза. Там же кворума мел дукха хилча, кворума ма яц цигахь, цхьа депутаташ собрать ма ца бина. Ну, статьяш поменять, кехат. Они саудовцев туда задействовали, там, Абу Умаров, туда-сюда. Как бы церан иза, шаьш, как бы шаьш дац, вот что там какие-то саудиты, короче, вот, они это, оказывается, Катар выделял деньги, аьлла дац? Да, там Катар, Саудовская Аравия, это они всё, вот мы здесь вообще, это нас, Россию пытались здесь развалить, короче, туда-сюда. И после всего этого эти Сауди, это же должно, как бы международный скандал, мы, вот эти представители саудитские, короче, саудитские принцип сасаться деш цхьаьна кхеча, то есть это вся цепочка, её вот так вот раз, я пальцем щёлкнуть, и полностью, с кем он был связан, как это, что, как, кто это финансировал, кто там стоял, понимаешь? Это вот ца кхуза Шмаков муха вайн, шишан тӀе а ца хаьа веш иштта, раз я ла къайлавоьхуш. И сан ситуация ма ю иза, там вообще цхьа проблемный хӀума ма дац иза, то есть. Дубль два юха. Там был, да, это Нухаев был, Катар, там выделили, Россия выделила деньги, Катар никакие деньги не давал правительству. Россия через Катар попросила цигара долуш цунна ахчанаш доуьйтуш дерш дац, цигара доуьйтуш цунна долуш. Ас бохуш дерг, Яндарби вийр дуй, он там уже ахчанаш ца ло шена, ца Ӏедало выделять ца до аьллачу хенахь, ша маьждигехула чекхвер ву, цигахь хьалхатийр бу, шу ду кхузахь къам, шу ду, аша, шу правительство ю. И дешнаш ма аьллинехь, а кхара цара вызвать вина ГРУшник, цара подорвать йина, мо хьан волу, шайн саг дӀавига, я дӀаваккха аьлла кхузахь, шайн новкъа ваьлла. Цара дайтина ма дуй иза. И видишь, и по большому счёту, вот русня, гебня, короче, они должны были, ненависть у них с саудитами, с катарцами должна быть, понимаешь, лютая ненависть за то, что они им подкосили, короче, завоевание, там, пол Европы, всего, то есть там они через нас якобы, короче, влияли и зажали, короче, задницу русских. А нет, тут абсолютно они целуются, сосутся, в дёсны встречаются, вообще как ни с кем чух-чу куьг а дохуш, понимаешь? То есть там чётко тебе видно, что это как бы такая проявление признательности, благодарности за совместные какие-то действия, да, которые вот нас поставили под русский, короче, там, ну, русские, посредством которых нас поставили в строй. То есть и с вот этими своими братвой, вежарий бац ближневосточный. Иза бен цигахь хьагуш картинка, дам, да, цинца дуьйцуран ду, вай, цхьа хӀун дина, иштта дери, цхьа заговорш юьйцу, суна иштта хета. Ва хьагуш долу картинка сегодня, раз русня везде рулит, раз у них там и в Саудии, и в Катаре своя братва, эту всю цепочку полностью накрыть, кто их вверх тормашками ставил всё это время, да, не давая им величия, ходу величия их русне. Они должны были кровь с носу, вот как они достают Яндарбиева, так же достать, кто за Яндарбиевым, да, стоит, катарцев всех. А нет, не происходит такого. То есть уже цхьа кхета ма веза оцу ситуацих, цхьа жимма хотя бы. 29-чуьнга цхьа хьекъал деха. Алло. 29-й цхьа жима хьекъал тӀе даита хьо, ва, сесса. Суна депортировать веш, хӀу хьо мел ву муджахид ма кхе. Алло, со виц, со бусалба ма вац, шу ду кхуза, цӀа дӀадовла деш. Ялх аят пайхамар хьадис ду. Первый вега апостол вац, 13 апостол, вон, цигара дон, дерг дуй, цига хьадохуш дерг дуй. Араваккхийти, дӀаваккхийти бохуш, да, оттуда идёт это. Эцун муджахид ма педиг аьлла, Закаев ша зевал ца ваьхьа шу пискарикаш ца ваьхьача. Стаг яц боху, цхьана йистхилехь яц. ХӀун дина, ша ву, короче. Ша се боху дӀахьур бу, а шайн гӀуллакх де ма бара цо. Вот, ас элира, ас боху, Швеция вовшах кхеттача, хӀо чохь бистхила безаш болу нах бай безий, соцо безий бохуш, цу юкъахь вуй гучуваьккхина шу халиф боху. Хьан боху? Муха хьан боху? Ибрагим Бугаев вайза Швеция, террорист тоже, комнатный. Цо ваьккхина база, но шу Басхан сутенёр вац боху. Хьо Францера хьаетташ вара я, ву Франция ву, вот, и шу сутенёр и Басхан. Мезом нисдила несун база Музмагомадов аьлла, извинись. И цо, короче, деш къамел тӀехь, юкъа а иккхина, шу, хӀо, Абуш Валид, Малид аьлла, цӀе тиллина, Ибрагим Бугаев, иштта, Закаев вара цигахь аьлла, иштта, юкъа, шу 13 апостол вовшах кхетта, нохчийн къоман гӀуллакхана ца кхета шу вовшах, къоман гӀуллакх дуьйцуш берш бай а безий, совцо цӀернаш, шу цӀерачаьрга совцабайта безий бохуш. ЦӀахь мила ву шу боху? Шу ша иштта цхьаъ вуьту, тӀаьхьакхиъна хӀинца. Контора одна, этажи разные просто. ХӀинца Дала мукъ лахь, и ша дерг цара дуьйцуш дерг, кхара Ӏайетташ йолу телефон шо кхара нахе бохуш дерг доцу чу кхуьссу, и антиатеисти группа кхеран йогӀун чу кхуьссу типа вай нах буй, вайх дӀакъахка вай, и ша ванаьдин, Делах боллий, атеисташ буй бо, цӀера шайн пайхамар педофил санна нахана йоцу цӀераш тохуш юьйлалла лелаш. Цхьаъ таг яц шу, кхетий шу? Шу хӀара ша йолу цепочка яц, иштта хьагуллина, в одну кучу дерьма руссо-бедуинского. Вай хӀокху мел йолу спецслужбашна шу кхузахь хӀун лелош ду? На каких основаниях вы даёте вот этим, продвигающим русский международный исламский терроризм жить на своих демократических государствах своих, то есть? И вай полностью шуьга спрос йохуьйтур ю, Дела воккхур йойтур ю, массаьргара. Ахча хьакхаьчний шу аьлча, ши скорость аьлла, везар олу. Копейка хьакхаьчний шу боху. ХӀун копейка, хӀун копейка боху, хӀун къамел ду, бац. По миллионеру лардеш мила вара боху. Ахча хьадаийтиний шуна цӀера? Хьан боху и? Ну, хьан боху, аса хьан боху, хӀо это ду, ма шу, ма чӀогӀа Ӏовдох яц. Аша лечко деш долу къамелаш тӀехь догӀун тхойгахь боху, шу цӀа кхечи дебилок. Хьо телефон тоьхна со кхийро гӀерташ ву. Сан чоьш ца дезаш шух, шу Аллахах, шу динах, аша лелочух ма аьлла шуьга, шу мила кхоьру ма, шу Аллахах ца кхоьру со. Ткъа шух какого хрена кхийро ле со? Цхьа и мила ву, Абдуллах варе мила, и санна цхьаъ лохуш бу уьш. Ищут клиент, цхьа. Цхьа дойту, лохуш бу. Такие я ж, да, особо, ала, серьёзно, видно. Ас бо. ХӀан, шу ахча хьакхаьчча, дика ду со, соццахь 200 тысяч евро хьадаийтиш боху. ХӀан, боху. 200 тысяч евро ахча де суна, уьш шу, сацо шу нах яц боху, ахча хьадой хьо я. Ас адрес дӀаолу, ас адресе 200 тысяч доллар ахча, 200 тысяч евро ахча вадилла боху. Цхьана шаран, короче, сайн гӀуллакхаш луьйш, канал ма дӀа а яьккхина, пенси вуьйдунс цхьана шаран. И муха хуьлу боху. Представь, ди бакъалан со шег. Серьёзно, дӀаяьлла, бля, дебилок, блядь. А 200 миллион евро делчи со чмоц. Вообще дебилион нахрен боху. Шу вообще ларта задуматься дин, а шух. Шу а луьйш кхин цхьа а вукхун шабаш. Ас дӀакховде Закаев боху, петух. Центр доложить да ма деза со. Да, Закаев гӀуллакх вуй суна хаьа боху. ДӀакховде цу петух грёбаный. Хьаэца ца яла цуьнга телефон боху. Суна уллехь вац цхьа а боху. Айолиш Дела деш, цхьаъ те со, пискарикаш ца ваьлча, Закаев шега связи валала, бац, гӀад амаленаш. ХӀума решать деш дац, аьлла, дац, главного давайте, хозяина давайте. Ну, Дела, задуматься дина, 200 тысяч евро хьадаийтахь со, со цунна аьлча, представь, ди? ХӀа, боху. Ва 200 тысяч евро ахча охьадилла боху шу, ахча хьакхаьчча по миллион евро. Суна а деза ахча. Сан жима сайн гӀуллакхаш луьйста дараш. Цхьана шаран со цунна ца боху. И муха хуьлу боху? Да, я нам бы дебил грёбаный. А 200 миллион евро ахча делла со чу вац, со теша йо. Сан головка хьа а баьккхина, шайн цхьа метте болх беза со, сацо аьлла, иштта да. Не, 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 тебе надо было иштта ца деш, надо было ца. Кхоъ хьадаийтина шуна, полтора хьадаийта аьлла дац. Со соцур ву шуна, подтянуть службы хьадахьа шайн дац. Привезут хьа, всех взять. Цхьа боккха эшкал туйта дешале ба? Да, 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 да. Прямой, о, надо немножко трасса, да, обдумать, и надо было так делать, действовать. Тумсонца 1 300 000 деза вуна аьлла дешале. Не, не, надо было полтора сказать. Ах, шайн дуьтур ду аш, ах, суна хьало, со соцуш ву шуна аьлла дац. И обговорить, когда встречаемся, где там, чего, аьлла дац. С чемоданом деньги, когда придёте, аьлла дац, цигахь там взять их всех там. Цара уьш хьабуьйцур ма барий, хьадаийтина, выяснилось, вот мичара даийтина аьлча, аш цига Россияра хьадаийтина ма дуй иза ахча, хир ма дуй иза. Хьан мича даьна, хьан деана, хьан связи бина, вайн уже хууш ду, цхьа проблема яц вайга. Вайн кӀант Ӏедало шен конфиденциально стороны тичан ша Ӏайойтур ю аьлла. Ас пока, короче, атта яьлла цуьнга чохь вистхуьлуш. Личку хьайойтуш, чохь ладугӀуш Ӏаш вуй. Цара личку дина къамелаш тӀехь ду-кх вайгахь. Всей группой, всю группу сразу накрыть. Так, нормально, Федор. Долго бой обороны. Воккхар вуй. Кубу, ала лоьг. Сан сурт хьакхваьссан. Сабарни, айн сан девра закали баттина. Ву со Аллахан тӀе болх беш, вукъ ладугӀу. Ну, короче, соьга кубу, ала. Сурт хьакхваьссан сан. ХӀинца хьуна депорт еш ши хаам бо, хьо Ӏедал балахь хилла вуй, ахь ала ма ца аьлли цаьрга. Ас бо хьо дебилан сан Дела гина. Высокопоставленный, вайш, цхьаъ ву шайн боху цигара информаци луш, цо шен хьал. Во, вот это уже интересно было. Но немецкий Ӏедал ю, ахь шуна мотт тухуш стаг ву боху я. Со нийса кхетти, мотт тухуш ву ца баша. Ас бо, аьлчо со нийса кхетти, сан Дела хьуна хьайн лаахь иштта. Бундесамтехь долу Дела, доккха Ӏедалехь долу сан гӀуллакх хьайн гала а хьайн хуур ду боху я, со нийса кхетти боху. Хуур ду шен боху, всё, со кхетта хьуна боху. ТӀаккха хӀинца со цу Ӏедал балахь хилла, со цӀа хьажавойтур ву боху я. Нийса кхетти со, хӀа, хьуна депорт ю. ТӀаккха ас хӀун дан йойтуш ю суна боху. Да кхета йо, цӀерачаьрга со насиловать дина, дӀакъажавайта, и деш ма ду, ди, шу цхьаьна дац боху. Дебилокаш, а? Со цӀа хьажавайта веш ма вац цхьаъ боху. Яккхий дебилаш ю-кх. ДӀаязйина хир ма ду хьайн. Как раз нужно будет отдать. Маликаш ду-кх беллаш, беллаш тӀехь, ши малик ду-кх дӀаяздеш постоянно. Бамба вина шуна кхузахь в гости. О, старый педофил Бамба, сколько лет, сколько зим. Йитний а педофилия, Бамба? Лечить виний олу вирш. Бамба, психиатраш, психологаш боху, болезнь дона, педофилия, классификация группа V, психическое расстройство сексуального характера. Да, такие люди любят маленьких девочек, мальчиков или тех и этих сразу. Лазар дона, Бам, лечиться де, я да, чу пайхамар ма хилла лечить веш. Больной ублюдок, пайхамар йохе. КӀант вахийтина цо цига, дешаш дац, Европе хьавахийтина цо, кхано яшали вылечить. Ой, и новкъа а мел дукха хан ю, а? Почти кхо шо ду кхин. Текхаш во, суна тӀара детта вохуш во, кхо шо ду. Да, ма дешёвое положение ю ши, я. Представь, де, Лёг, миллиардами ахчанаш, агенташ, мотт бетташ, сливаш, цӀерачаьргара хьан ахчанаш. Короче, шайла усо Европехь, представь, де, делаш кечйина, хьаба цӀера уже полный хан кеду, медицинский, а сюда пыткаш йина аьлла. Хьан кхоччехь сразу убежищеш луш, хедел кехаташ луш. ХӀорш Европе хехкалуш лелаш ю, со вац оккха дӀасавала йиш йолуш, цхьана метта вогӀу йиш йолуш. Это, иштта дукха болу нохчий бу-кх халпа. ХӀорш иццал рицкъ, просто бакъдерг дац. Ицо нир яьккхина кхе полностью. Кхера дини, кхера спецслужбаши, кхера массера. 1 миллиард, 2 миллиард ю уьш, мел ю уьш. Юха 150 миллионов кхе бусалба вежарий, гӀазкхий. Короче, кхера ахчана Бен Салмани, Аллахи, Путини, массера нир яьлла кхера. Тесла марш волу. Теслага салам дала деза. Ассаламу алайкум ва рахматуллах ва баракатуху. Вассалату, оливьету, винегрету, тиайту, кабачку, икра. Амма баъду. Тесла, има Ӏайеза мегар ду, къом къарг тӀехь лаза яьккхина сон. БӀаьрга хи дӀахи, шорта бехк ма бил. Дукха ахь, короче, за душу взять бин. Ну, дугӀий шей, велча стагана дукха даха, иштта гуй хӀу чохь. Ца хезар сон ламанхо. ХӀу хеттара? Маш вот, Тесла, велча стагана дукха даха, иштта везар срочно. Со ву-кх, веллаг дӀавезар. Дехьа, Крис Риа дӀаваьлла боху тахана, Аллахе дӀа дехьа суна. اللهم اغفر له وارحمه. Доцца дерг цу тӀаккха. Кхин цхьаъ ду цигахь. Кхин цхьаъ ду цигахь. إنا لله وإنا إليه راجعون. Иза тезета деш дац, иза саг велла аьлча, олуш. Оцо саг велла аьлча, сразу дӀаволуш дерг бу, марш волу. Кригслан раунд цхьаъ хила боху, иза бараш боху. А, Кригслан вац, Крис Риа боху, цхьа эшо локху, Крис Риа. Певец вуьйцу? Певец, там, наверное, Смоки. А, Смоки чуьра вацара иза, Driving Home for Christmas яра цуьнан эшар. ТӀаккха This is the Road to Hell бохуш, цхьа знаменитый эшар ю, шун нохчашна чӀогӀа лур ду. Чо, цуьнан эшарш вай цӀахь лелаш ца хилла. Let's Dance With Me яра, цхьа эшар Крис Норман, Крис Норман яра, Смоки чуьра. Крис Риа, а, Крис Норман, ну, Крис Норман яра, Смоки чуьра вара иза. Иза Сьюзи Кватро, эшар цхьаьна локхуш яра. ХӀинца хӀун де вай, дӀа ма ваьллера тӀаккха. ХӀинца дӀа дан дерг везар, хӀинца кадам хьажуьйтуш, да, вай хаза дӀа хӀун деш хӀума дай вай, да, нормально, Аллахьан да, дӀахьажийла вай, да, вай. Сино къа дац, хаза ши дуьне де дӀаваханера иза, къа вай ду. Муха дара? Иза дӀаваьлла, яра дӀаваьлла, самокшал дика яц боху. Безман. Цхьа эшар яхийтича хӀун деш ву? Road to Hell, This is the Road to Hell, латийна, Ибрахим, Крис Риа, безман цхьа яхийти вай. Юха кхин цхьаъ ваьлла тахана Ӏуьйранна дӀа. Цхьа генерал Москва, да? Цхьа генерал яхийтина цигахь. О, как раз из генералан йохуш ю эшар, This is the road to hell, это дорога в ад. Масса дара, и алеш дерг, да? 74 доккхуца. Вот, цхьа 30 лет хьалха ламанхо дина. ЛадиГӀа, а вуьш вац, 92-й осетинский, ингушский тӀам юкъахь хилла. Шинне Нохчийчохь тӀом хилла. Сирия тӀемехь хилла, генерал, тахана Москва тӀекӀел яккхийтина. Цунна хӀун до вай да? Цунна хӀун до вай? Цунна хӀара хьажал, хӀара хӀоца эшар цӀе хӀун ю хаьий шуна? This is the road to hell. Это дорога в ад бохуш эшар ю иза. Как раз и эшар иза накъостана йохуш ю. И цхьа дӀахьажа кхо, я и цунна тӀаккха, и цунна. Да, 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 и цунна йохуш ю эшар как раз. Генерал-полковник. Да, да. Существует очень распространённая Дина, Дина, хьагича мегаш вац со уже. Ему свои соболезнования и утешение в его горе. Также существует очень распространённая ситуация, когда близкие умершего сидят перед домом, а когда кто-либо заходит к ним, чтобы принести соболезнования, они встают и читают суру Аль-Фатиха. Подобные действия — это ошибка, и они не из сунны. Напротив, это нововведение. Это действие, когда близкие умершего собираются в определённом месте, затем, когда к ним заходит человек, который хочет высказать свои соболезнования, они все встают, поднимают руки и читают суру Аль-Фатиха. На это мы скажем, что это порицаемо, и несомненно, что всё благо и руководство заключено в следовании Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям. Посланник приносил соболезнования относительно его дочерей, но он не совершал подобного. Он не читал в таких случаях суру Аль-Фатиха, а также не завещал своим сподвижникам читать её. Умирали лучшие люди этой общины, из числа сподвижников пророка, и сподвижники не делали что-либо из этих порицаемых дел. Приходил человек, приносящий соболезнования, и обращался с мольбой за живых, прося для них стойкости, награды и лучшего утешения, а также призывал их к терпению и довольству и просил для мёртвого прощения и милости. Никто из них не обременял себя или других прочтением суры Аль-Фатиха или Аль-Бакара или чем-то из Корана, чтобы потом направить награду за это мёртвому. Это дело придумано и порицаемо, и оно является нововведением. Хас бу бу, самулар. Наглую мел яц ца хеташ подавать вопрос. Сидят во дворе, приходят, ну, типа, кадам бан нах боху, и сразу читают суру Фатиха. Вай Кавказе Нохчийчохь лелаш дерг ма дуй цара, дуьйцург. Вайн дуй, нохчий, гӀалгӀай. Иштта ма ца до, кадам беш олий, цхьаммо иштта тӀевеанчу, и дог, я ахь бе тӀевеанчуьнга байти, я бухахь хьаоьцучо бой, и кадам беш хенахь, и Аллахумма гӀфир лаху вархьамху боьрша стаг велахь, и олий, кхин а дегӀо доьшахь, кхин а дегӀа доьшуш, и доца доьшахь, Ӏарбойн маттахь, и ши-кхо дош олий, цул тӀаьхьа вай маттахь, Дала, зуда елахь, стаг велахь, шен хьаьжжина, Да, языческий дӀайохуьйту бая, Дала гечдойла. Иманца, бух бисинчарна Дала иман, собар лойла, юха Аллахумма салли ала Мухьаммад ва ала али Мухьаммад ва саллим, би хьурмати сурати сиратил Фатиха олий, просто тӀехь и Фатиха, любой хӀуманна тӀехь вай тӀедоьшуш, как бы уже цхьа Ӏадат санна, иштта тӀедисина ду вайна. А это же язычество, языческий ду вай те. Ас тумсоги ду аьлча, бусалба дина, полностью бусалба дин ду бах, тумсос. Ду, ду, хӀинца ду, хӀинца ду. Хьалха дацара, хӀинца ду. ХӀинца петушатник ю Гебнюков, Шмайковский. Цо уже полностью под корягу назад заполз. Вынудили. И хӀу яр, и Вассерман вац, Вассерман депутат ву кхин Госдума, и Алаудинов, и ЛДПР ву, а вычислить вини хаьий шуна? Да, да, да. Ша обед безбрачия елла, короче. И ма чо обед, и хӀу обед, это елла, безбрачие. И цхьа монархи ю цхьа, короче, это зуда ялор яц аьлла дуй бууш. ЧӀагӀо, чӀагӀо дуй бен, да? Да, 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 да. И уьш а елла, короче, и масала. Хучу хетар ма вац, дуй бен, ну, хуй, Вассерман. Атта бу дуй, атта некъ бу. Да, да, да. Легально, да, зуда яц а хета некъ бу, короче. И помощник чӀогӀа ларвора цо, и дон тӀа дацара, он ламан хӀо. Дела, и чо, и осторожно вара, и ши хабарца вара. Вадер гучу вал ген ма дац. И Госдуме чу цхьаьна кхаьчча, и боьхалла яц, и до Украина дуьхьал тӀом беш волуш я, доккха хӀума дац и. Дела, и тахана, и дӀаваьллачун, аьлла, дара суна, и украинцаш, АллахӀ реза хуьлда царна. Хаза нехан санна нохчий меттан чӀир уьш бу, бахара суна уьш гӀазкхаш тӀехь. Къамел дац, чӀир чӀогӀа оьцуш ю. ЧӀир чӀогӀа оьцуш ю. ХӀета, шинне тӀам чохь, Нохчийчохь, 92-й год, осетинский, ингушский, хьавагар еш, цуьнан заслуга. Шинне Нохчийчохь тӀом, Сири, Украин, короче, та, яркъ цуьне, ас, регалиш. Короче, и накъост, иза шина концерте дӀавоьдуш ву тахана, Крис Риа концерте, Кобзоне концерте. Кобзоне болх баьлла ма хьара суна. Хьеший тӀеэца лалуш вац, вац и бу? Наверное, вац. Круглые сутки. Ара йолуш. Ца хӀунда кхера Ӏе. Я там падаю. терроризм. Я шайн дӀабаха безар бу цераш. И Шмакови, и дика гира шуна къонах аьлла. И бо гу ду. Абу Садам Шишани къонах муха хуьлу? Шмаков вац и, ша волу Шмаков вуй, грушный ФСБшник, электросвязь. Цуьнан ник ю-кх соцсеть чохь, къонах аьлла, муха хета? Хьуна ца гина? Астагфирулла. Хьуна ца гина, ца гини? Ага, суна хӀума хууш ца. Собар де, дӀаяхьийта хьуна, собар де. Да, Шмаков къонах хилла, ему понравилось. Дац. Кхин цхьа хӀума ду, соьга хӀун боху хаьа, Закаев, жӀаьла дац цо, пёсик ву. Хьан юьхь гойтуш хӀунда ца дуьйцу ахь боху. Ас боху, хӀунда бо, вай шу, со ма вац, со политик вац, ба, со политик, юьхь гойтуш берш чохь бу, со политик вац, со царна гӀо деш хӀу боху, нохчийн хӀума дӀакхоьхьуш, хьо жӀаьла ду боху ас, цхьа личку наха связи дуьйцуш, Закаев суна тӀехӀуттур вуй. Ас боху, а лелош ву, по экстремизму, по терроризму, тӀе эшкал бохучул Закаевга гӀо далур ду, далур ду боху, Закаев связь шу боху. Цо кӀелара воккхур ву ша. Представь, де? Соьга юьхь гойтуш, хӀинца хьаллатехьа. Ва ас боху, вегахь сан сурт дац, ба, хӀун ду ахь соьга? Хьуна хьажа а ма ца мега соьга, боху. ХӀинца ахь сурт дӀадахьийча, муджахӀид хьажийша йолуш безбородый ма ву со. Бусалба динехь нельзя смотреть на безбородого. Кхета, мегаш ма дац шу, хьарам ду шуна соьга хьажа. Шу дуьхьа Ӏаш ву со аьлла хьо. Хали, ва хьан яйтинарг еша ца дац? Давай еша. Вац, даг чуьра доккхур дац. Милла ваьккхича, хӀома ваккхур вац шу чуьра цхьаьна дерг. Ахмат Кадыров даг чуьра дӀаваккхур вац, ваций? Сан даг чуьра бусалба дин дӀадоккхур ма дац аша. Не, самое интересное цигахь аса хӀун могӀанаш кхета хаьа суна. Шаьш нохчийн къам цӀарах цӀийла Ӏанийна, юха яздинарг хьажа хьо. Здравствуйте. Меня зовут Игорь Шмаков, я мусульманин, иншаллах. 7 декабря 2011 года я взял жену и полуторамесячного ребёнка и уехал сюда жить из Москвы. Многие мои друзья мне говорили, что я с ума сошёл. Когда я ещё в 2006 году впервые приезжал сюда, то есть Нохчийчу, шарипат дӀахӀотто, думал, что не вернусь из Чечни. Ой. Думал, что убьют или посадят. Нах байъенаг вац, иза муд прикидывается, шланга муд еш волуш. Да, террорист прикидывается жертвой. Убьют или посадят в яму. Ями чу вулар мотташ шалаккхун ша веч. ХӀорш бу нах ями чу кхуьйсуш, байа а бойуш Ӏаш. Одно, директор электросвязи. Однако не удержался и приехал. Уф, ой, не удержаться, дин шарӀ хӀотто деза нохчашна, а вена. Приехав сюда, я, конечно, поразился. В итоге я здесь живу. Нохчашна тӀе полный дечка даьккхина, хӀинца Ӏаш вара. Ями чу кхуссур ву моттар шен боху Шмаковс, представь, де шен террорист вац, нохчий байа веана. Цуьнан ник хьажа, ник хьажа, ник хьажа. Представь, де ас и заметить ца дино. Представь. ХӀун ю? Хьайийцинаш? Къонах, ю, къонах, ник ю. Шмакови. Къонах, представь, де. Ник къонах ю-кх Шмакови. А, хӀокху вайтанчун Шишани хӀунда тиллина кхо? Муха хуьлу? Кхуза хьавайтанчун Шишани тиллина кхо, шена цига дӀавахана къонах тиллина. Йоккха приход вари. Къаьда дукх. Дела, им тумсога ала деза, со вист хуьлуьйтур вац. Болх бе, болх бе бохуш, вукхо дехарш деш бай хьуна? Болх бе бохуш. Бутылку отправили. Хаза чу даьлла шуна. Шмаков къонах валахь, боккха гӀурт бу хӀара. ИбрахӀим, дӀаяйтина хьуна, ИбрахӀим. Вай, вай, шарижа аьлла шу аьлла дӀахеца тӀе хала аьлча ван аш. Айрах вона, предлагает Никиш. Сулейманов представлять еш мо бацас. Кавалер. И Сулейманови, Музаеви, да, ван, Литва. Черкеш представлять деш, мо ву иши, ла ву хӀинца. И черкеш бу уьш, дӀахуьйш ма вац. Черкеши, Ингушети освободить боху бу-кх Сейме литовский. Черкеш представлять еш ву-кх Жамбулатти, важа Музаеви. Не, представь, де, нохчи бу шаьш аьлла боху болу нах геноцид черкесов юьйцуш бу. Просто ойла еш. Геноцид черкесов, аша хӀун ду, черкеш бац цара, шаьш луьстур ду шуна шо. Шу нохчи бу аьлла боху бу шу, хӀара ша аьлла суьйли, це хлеборезчикаш хьовсийша просто. Просто хӀара вац до, Грузия спецслужбаш тӀе Ӏакхена артес волу. Безбородый, неги, безбородый, безбородый. Цо цхьа объяснить деш дукха дагӀаш, хьовсийша, и КӀелбаков вара, короче, цхьа ши де хьалха, и Сеймера, английский матарахь, целый дон, речь толкать еш. Цхьа комната ю цара гойтуш, хӀинца хӀара шиъ ван, и чохь селфиш еш ву. И нах вовшийн шариатский суде кхойкхуш лелаш ма бара, хӀинца ши-кхо кӀира хьалха, и цу чохь муха тарло церан гӀуллакх, и чохь шариатский суд ю церан дӀайоьдуш. А Тумсо кхайкхина бах шарӀ суде, эфир яра-кх, хьаста, ша шарӀ, Мейсонов бах цхьамна шарӀ кхай, прихочи яц бара-кх, чохь шарӀ кхай, кхайкхина боху. Не, свои вызвали, своих отбелить им дӀахӀетта дац, политик вай цунах. Нанила кхердела, йала мелла. Хьажа, и нах цхьа го бу бохуш, цхьа спектакль лелош ма бой уьш. Уьш муха лела, цхьа йоккха комната яц, и жим чу ю, схьагӀуш ду сурт, да, цхьа актовый зал йолуш санна. И чохь уьш муха тарло берриш, вовшийн го болу нах, цхьана чу вай, уьш чохь селфиш еш, и хьаьжча цхьа вуй. Юкъа судьяш хир бу царна ламан вай цара. Вовш салтий. Цхьа жӀаьлеш дажош, цхьа нах хуьлу ара а болу, и жӀаьлеш юххе тӀехдолчарна дӀа вовшийн кечъеш яц, бохуш, да. Цхьа и санна, короче, уьш сецош цхьа нах хила беза царна, постоянно. Нахана хьалха беш, барт бац бохуш, иштта хӀумаш лелош, шайн болх хьабеш ма бай уьш, да, схетий, гӀарччалла, нохчий полностью, гӀуллакх бехк. Иштта ца хилча, кхечу кепара хуьлийла ма дац, хӀара уьш, чу бу уьш YouTube чохь, и TikTok чохь, вовшийн шариатский суде кхойкхуш, и ас, хьуна къаьхьа де ду бохуш, хӀумаш ю цунах, юха хӀинца хьахаьчча, юкъахь цхьа ши де бан разница йоцуш, суьрташ, видеош чу кхуьйсуш, цхьана чохь бу ша берриш, там ши бу. Аса Хусейнов, шахӀид ма печа лоьш, да хиджабаш, да гуттар къобал, хиджабаш шу кхаьчча, знатоки ислама есть, вот, иштта хиджаб юкъа хьаяьккхина хаьа, хетташ дина, ю хьадис глава чу туху аса, чу яхьа. Нах иза паника яьлла, чу вай ара ваккхий, хӀунда аьлла, мила ву хаьий шуна? Вайзин, Аллах, вай. Йоккха паника юхчу чу дӀайоьдуш. Йо, жира ара ваьлча, дуьйцуш аш беган, кхинаг вац чу, массанхьа ма снимать дина Ӏайта. Рамштайн, но, хӀун боху, ша хьадис далош, волу хӀу йоху би боху. Шаьш и хьадис дӀадоьду бацарш, и хиджаб юьйцуш борш, и, короче, обязательно лело еза шу бохуш, зударий бойнца, хӀета йоккха хиджаб. Заза, заза дика хир чу йогӀуьйту. И хӀоттий, мила, Рамштайн, ламаз тӀехь вац. Просто хьадис номер хӀума дӀааьлча, уже буьйху хӀума хуьлу шу. ГӀуллакх дац и дин довзийта ма дара вообще. Да, Тумсо, цхьа хьадис, кху чохь доьшуш дац, тхуна оьшуш дац, хьан аьлча хьадис ба. Бусулба дин ца даржа дойтуш, дуьхьал ваьлла-кх иза, значит. Мунафика ву-кх и. Хьо переселенец еш ду Швециехь велча, бусалба дино, бусалба лоруш ву аьлча, ву ша бусалба ву хьуна бу. Ма де Аллахо, пайхамаро ма ца боху, боху аса. Ялх аят я пайхамар Ӏаби. Цхьаъ мон Дала дайтиш, цхьа аят, цхьа хьадис, хьо бусалба ца хуьлу ас гойту. А, ца оьшу ма. Кху чохь оьшуш дац цунна тхуна хьан хьадис, хьан аят. Скоро хьуна дузар ду, моьтту. И Коран, и хьадис хьуна дузар ду. Ибрахим, хьо маза ламаз да, хьуна яйт новнас. Сайниг таца я шум хьала а ван. Всё дохкаш ма дуй. Дин дӀа а яха йиш йоцуш виснах сайца канал шу куьг хад.